frétta? Líman að þetta líma með sko. Bara í boss, hægri minni. Fyrir darbi! En til ekki snjóbolti! Look, I am a robot. And now Windrunner attack. Witchstalker er að slátra þetta Ultrakill. Það er að prófa sopp upp í okkur hann sko. Já, verið velkomin á þennan fallega sunnudag. Loksins komið gott viður. Ég heiti Breki og ég er með mér hérna. Ég heiti Steinars. Og við erum að fara að lýsa, þetta er þriðja seinasta serían sem verður spiluð í Kraftverkdeildinni 4. Nákvæmlega. Og þetta er þá TDR á móti RAF Íþróttafélag Arena. Nákvæmlega. Þetta eru tvö, myndi ég segja, mjög góð lið. Já, ég meina þetta eru bara drullu góði leikmenn í báðum þessu liðum, sko. Þannig að þetta verður spennandi. Ég efast ekki það, þetta verður skemmtileg sería. Nákvæmlega. Hún er ekki spiluð live, það er búið að spila þetta. Akkurat. Og þeir hérna sem eru inn í productioninu, þeir voru að spila og þeir voru bara, þetta er svo geðveik sería. Þannig að ég er mjög spenntur að lýsa henni. Ég hef meira gaman að taka einhverja seríu sem eru episkar. Þannig að við erum komin hérna og við vonandi bara geggja Dota og ég er allir til í að þetta verður fallegt. Að horfa á þetta. Þetta verður Dota cinema, sko. Þannig að, en hvað finnst þér svona individual leikmenn í þessum liðum? Þetta er Hrannar, náttúrulega mjög standout middspilari og svo náttúrulega Brummi. Spurning hver verður svona MVP player í þessari seríu, sko? Já, ég er með svona smá tölfræði, þannig að við getum svolítið fengið innsinn í hver verður mögulega MVP í seríunni. Þannig að ég er búinn að skrifa hérna næstu ræðu. Bara til gamans þá skrifaði ég average win rate í pubs. Ok, það er þetta geggju tölfræði sem fólk verður að heyra, sko. Svo að TDR er með 52,05% win rate í pubs. Ok. Þannig að yfir 50%, þannig að það er ákvæmt. Nema Arena er með 55,8%. Ok, þannig það er meira unity í því liði, sko. Já, þannig að það kannski segir sterklega til hver vinnur. En svo er náttúrulega bara spurning hvað Flying Sama gerir. Hann er þekktur fyrir unconventional picks og unconventional playstyle. Þannig ég hlakka mjög til að sjá hvað hann pickar, sko. Sem virkar alltaf líka. Æflitt virkar það, sko. Við erum komið hérna upp á skjá bracketin og þetta er lower bracket, round 3. Þannig að það er verið að keppa upp á hverjir komast í að keppa upp á 3. Þetta er bara lower bracket, akkurat. En svo er bara þeir sem að komast áfram eru í lower bracket final á móti Venus Bodyfuel eða sem er gamla fylgisliðið, ekki? Jú. Episka meistaraliði í íslensku kraftverkdeildinni. En það verður spennandi að sjá hvað gerist það. Þetta er nú meira svona lower bracket, svona run sem er í gangi hérna, sko. En já, svo náttúrulega verður að segjast að þeir eru NLG, þeir eru búin að fara svolítið bara hratt í gegnum þetta upper bracket. Þeir eru bara búin að vera, en það er líka bara Mammoth team sem er í gangi. Það er náttúrulega Chromium og Hope og Harry saminast í eitt liði, sko. Ég veit, það er rosalegt. Er það ekki tveir hæstu? Tveir hæstu rankuð? Jú, ég svo má ekki gleyma náttúrulega Vúa líka, hann er fokkin hrikalegur. Hann er meistari, sko. Þannig að, já, hann er algjör kongur. En það verður bara, ég held að þetta shapeist upp í bara mjög skemmtileg úrslit verði hérna, sko. Jú, ætli það ekki. Held það, sko. En það er spurning, nú förum við að vinda okkur í draftið vantarlega og bara förum að gera okkur klára og sjá bara hvernig pickinn leggjast upp. Einmitt. Ég er til í það. Það er svona TDR og Arena hafa mikið af svona sömu hitjunum sem er að pikka og banna. Skrifa með þess að niður. TDR er mikið að pikka ringmester. Þeir eru, sem hérna... Hann er orðinn svolítið meira pikkað núna í prósinu og bara í mörgum leikjum, sérstaklega út á töfaldafið, þannig að displacement, hann notaði mjög mikið upp á það og þú veist, últin er bara þrjusu góður líka, sko. Það er mikið set-up potential í honum, sko. Einmitt.
Já, það þessi Ringmaster, síðan Dark Willow og Putz sem svona 3 efstu sem eru mikið að pikka. Dark Willow og Putz. Já. Ég fíla það í Putz Blighty, sko. Þetta skemmtileg hitta, sko. Já, þeir greinlega eru með eitthvað strat sem virkar með honum. Já. Það ekki oft það sem Putz pikka, það mjög svona, oft svona situational hitja þannig séð, sko. Já, en hann pikka þá í eins og fjarkaróli eða hann midd eða offlane, hvernig hann búinn að vera pikkar? Ég glemdi ekki, ég held að það var support. Hann búinn að vera support? Já. Ok. Og síðan Arena, þeir eru mikið að pikka Earthshaker, Jakiro og síðan Undying, það eru svona 3 efstu. Shaker, sjáum hérna Lifesteal bann og Shaman bann. Á móti Medusa og Tusk. Já, Tusk náttúrulega Snorri það Medusa offlane náttúrulega bara einhvers konar heilabilun hjá fólki en það greinilega örugglega búið að finna út úr því stratti hefði ég haldið svona innan íslensku sinna hvernig átt að díla við þetta offlane Medusa. Já, það? Já, það svona ég hefði haldið það en það já. Ég hef ekki séð áður. Nei. Kannski eru menn bara já, það er hundur, við erum að fá hérna, það er hundurinn sem að spila Putz offlane. Já, þá þetta bara svona scalability, hann verður alltaf stóru tanki og greinilega pikkar inn í svona matchup þar sem að þeir eru ekki með mikið til þess að díla við Putzin, sko. Já. Night Stalker, bann, já. Já, Arena er líka búin að spila Medusa svolítið. Já. Er ég kannski overcookað þetta kast að halda að hann sé mikið spilar í offlane, kannski bara spilar í hann carry. Já, ég held að þetta sé aðalega boring facet og eitthvað. Ég er alltaf að sjá fyrir að allir pikki bara Meteor Hammer og hlaupi offlane og... Já, við þurfum líka átt okkur á það, veist, þetta er, hvað segir, 3. síðasta serían. Ég held að fólk svona farið að hætta að mýma og aðeins meira að spila svona fyrir alvörinni. Þeir eru bara fann að svitna eitthvað, nú ætlum við bara að pikka Ember og eitthvað þetta. Já, það er bara on cue. Já. En 3. spelning á Ringmaster er enda alveg vannmyndin. Hann var ekki nerfað það mikið. Það var Kui sem var nerfað mest. Hann var nerfaðar í byrjun þegar hann kom út. Svipaðan. Af því að þetta sama var alveg fálegt damage. Ég mani þegar hann kom út í byrjun. En ég held að þeir hafi aðeins tekið og rescala nerfið á eð, sko. Því að það er alveg svakalegt damage sem hann getur, ef þú ert að hitta þessum daggarum, sko. Já, það er bæði slow og alveg fínt damage over time, þannig að það er svona Nú er King of Teamfight pikkar, Darkseer. Hann er alltaf jafn skemmtilegur, sko. Stendur bara í offlane í 20 mínútur og síðan mætir hann með Shiva, Smack. Já, akkurat. Sitt vangar þetta fengi að farma bara og svo allt í hennu bara gerur allt teamfightið og... Já, blinkaði ekki nefnst, 20 mínútum. Það er, já, þetta er spurning hvort að það sé eitthvað gameplan hjá Arena, rafheiturfélagar Arena, hvað þeir vilja leggja upp með Darkseer á offlane. Já, ég held að þeir séu mikið að pikka bara svona core hitjur, það er náttúrulega Ember með hrannar. Já. Nature's Prophet, það er bæði Yngvi og Bergur. Þeir flexa það, já. Nú var ég svona, Silly Strats Enjoyer, ég var að spila með öðrum vinum út í heimi sem að pikkuðu Darkseer 5, hann fór í Forest og farmaði bara svona eins og Venn og hann Jungle áður en Venn og Jungle var til. Það actually virkaði. Alltaf því ég sé Darkseer þá var ég alltaf að hugsa eitthvað leið til þess að overcooka drafti. Þetta er bara basic. Þannig að bannaði Ember, ég veit. Já. Það er respekt. Já. Það er respekt. Með core, bæði liðin spila Gyro líka. Gyro er líka bara svo stabíl carry. Hann virkar svo vel í flest öllum svona, þú veist, matchupum og leikjum. Góður líka á móti mörgu carry matchupi, sko. Já. Svipið og Medusa líka. Já. Er eitthvað sérstakt bann fyrir Oracle? Er það einhver sem er hjá Arena sem er að spila það? Er þetta eitthvað targeted? Svo er náttúrulega með Silence líka. Ég er ekki alveg viss. Kannski er þetta bara hitja sem þið vilja alls ekki... Yes! Ég sagði áður en þetta byrjaði að ég vildi fá Rikki og það var svara mínu ósku. Þannig að núna er draftið byrjað, sko. Þetta lítur að vera Rikki fjarski. Já, ég held að sé ekki að spila hann mid eða carry. En þetta er innviss fjarka meta eins og þú veist,
Rikki, Bounty Hunter, jafnvel Slark. Það sem fjarskinn bara til þess að reyna að veita vision, vera óþolandi og svo getur hann fæta sinna í midgemi. Það ennþá mjög sterkt meta sem að virðist verið spilað ennþá sko. Já, það bara einmitt upp á sérstaklega skáta með upplýsingar. Nákvæmlega sko, mappið ennþá svo stórt og það ennþá svo lítið af vinnusvörtum að einhverju tímpóti þá ertu bara að dreina svo mikið, þú veist, af resources bara með að vera til sem eitthvað svona fjarskinn. Dark Willow, það líka önnur hitja sem að pikka mikið. Þannig að þeir komið topp 2 hitjunum sína til Þetta bara comfort pick, út og þetta líka svona frekar control heavy supportar finnst Dark Willow. Já, alltaf hjá TTR, sem með burst potential líka. Nákvæmlega. Ég ætlaði einmitt að segja það. En þeir bönnuðu Morphling, rafhittafélag Arena. Já. Kannski að fara í hérna Earthshaker. Já, hvernig var það? Bara að gefa Hrannar einhverja hitju sem að scalar, gott stun, mikið damage. Líka fyrst að Morphling bannaður. Það frekar pirrandi að keppa á móti Morphling til Earthshaker. En það spurning hvað Karri, og Jakiro líka. Jakiro í pólunu. Templar Assassin, önnur svona carry hitter sem mikið pikkað í prósunni. Hún mjög fljót online, laning stage mjög fínt, þannig að þú ert með góðan support með þér. Og hún því sterk, svona alveg fram í late game, alveg upp að vissu marki sko. Já. Þetta að líta vel úr til sko. Line-upið á TTR smá squishy, það gætu pikkað eitthvað eins og Slardar eða aðra hitju sem getur góða en Pudge líka ennþá til. Pudge ennþá í púlunum líka. Svo, þeir mikið að Sand King, Pudge og Wraith King sem offlane líka. Wraith King offlane önnur svona hitju sem byrjuð aftur. Fær bara Axe með Raddi og eitthvað fleiri og þú bara situr á offlaneinu eða eitthvað. Þar bara í ár. Já, svolítið, en þeir eru kannski ekki að fara að pikka Wraith King TTR út að þeir með Templar Assassin. Nei. Ég myndi ímynda að passi ekki vel saman svona Synergy kannski ekki alveg ekki að besta, já. Nei. Arena að taka sinn tíma Já, þeir eru aðeins að pæla í ég held að Arena þurfi einhverja hitju sem að sko þeir eru með teamfightið, þeir eru með Póki aðeins hjá Rikki. Þurfa þeir einhverja hitju á mid og carry sem að geta burst og gert damage í svona mid-gameinu. Þeir vilja fara þegar Darkseid koma online að þá hlaupa þeir saman. Þeir pikka Sniper. Okay. Sniper outrangear TA og getur virkað mjög vel. Shrapnel líka á móti konu. Mjög gott. Talandi Sniper líka, TTR banna Sniper mjög oft. Ég held að það var alveg 50% af leikjum sem TTR spilu. Kæmið er óvart bara hvað Sniper getur unni marga leiki. Það fólk annarkvort veit ekki hvernig það á að díla við hann eða þú ert með það góðan gæja að hann einhvern veginn nær alltaf outrangeaði og fá meira farm og hann orðin svona halv unstoppable sko. Já, hann mjög mikið upp á hvar Sniper í teamfights. Það engin náinn til hans. Þetta svo fyndið hvað þetta allt vík sauce hetjur en það bara svo fyndið við að einhvern veginn að þeir eru ekkert endilega að hugsa það, þú veist, eins og Sniper og Rikki að þeir verði eitthvað góðaðir, þeir eru bara pikkum þetta bara. Við getum bara staðið í þeim og verið outrangeað á lamið og Grimstrók getur líka virkað mjög vel hérna. Það spurning hvað ultíinn hans linkar með. Þeir eru náttúrulega með Sniper ultíinn. Já, offlane í búði líka. Spurning hvað pikkið. Kunga. Þetta var það sem ég var að bíða eftir, eitthvað svona gæi sem hoppar inn, óþolandi, getur haldið niðri, getur báta Sniperinn. Þú veist, þeir þurfa eitthvað sem kemur góða Sniperinn, þannig að hann fá ekki bara vera hann eitthvað úti, bara buska, lemja, bakka hans út, lemja. Já. Þú veist, hann 10 og Kunga þurfa einhvern veginn að ná að hoppa ofan á Sniper, drepa hann og svo taka fætin eða eitthvað hannig, eða ná einhvern veginn að taka góða teamfighta hérna. En það spurning hvaða roles eru eftir. Hvernig sér þið fyrir? Þetta 10 carry, Kunga offlane mid. Spurning sko. Ekki Kunga carry? Það gæti líka verið. Kunga carry og 10 mid sko. Maður alveg sé Kunga carry líka sko.
Við segjum að vantar carry hjá Arena líka. Já, mér sýnst það. Sniper mid, supporta Darkseer offlane. Banna tight, já þeir eru að banna offlane'a og TT eru að banna carry'a. Já. Þannig við erum svona höfum svolítið nokkur við það sem við vorum að hugsa. Er Sand King ennþá í púlinu? Já, ég er að fá hérna aðra uppastungu hérna í hausinn að ég var að fatta að Helgi, hann er búinn að spila 70 kunkaleiki í ranked seinasta mánuð. Ok, það er eins og unhinged. Já, og reynda mid. Það er svona doomsday territory, sko. Þannig að, ok, við erum komið það. Helgi er að kunka. Þeir segja að spila það á mid. Þannig að það geti verið EA carry þá. Það var það sem ég hélt, sko. Já, EA spilum miklu meira carry heldur en mid, nema þú segir eitthvað svona mid specialist á TA. Já, ok. En þú ert svolítið lengi í gang og midið miklu meira upp á rotations og þú veist, kunka sem er mjög stabíl, bara fer og fætar, fæ sín timings. Hann gerir miklu meira fyrir liðið sem mid, sko. Já, ég fara að lítast mjög vel á þetta line-up hjá TTR, ég held að þetta verði einhver Dota Cinema leikur, sko. Já, Þú veist, með Sanking út með kunka. Mjög mikið svona control í gangi hjá TTR. Já. Þetta, ég fæ goosebumps á leiksíði tókum daginn, þá farmaði ég ax fyrir Sanking mitt á 14. mínútu og svo fekk hann sér crit og bara draf allt liðið aftur og aftur. Mikið veit ég að það væri, en menn eru svolítið bara svona play it safe, vilja komast í úrslit. Þú ert svolítið svona mýmer, sko. Já, ég held að kannski er það bara dópmennum, maður fæði dópmenn úr að gera eitthvað vitleysu, stundum óvikúka maður hluti, en þegar það virkar, þá er það gaman. Sæll, þá er það gaman, sko. 10 sekundur eftir hjá Arena. Já, þeir pikka ykkur carry. Já, þetta er ringjumyndu Dawnbreaker. Ok. Wow. Ok. Ég átti ekki von á því, sko. Sæll. Ég hef ekki séð þetta í langa. Dawn carry. Það getur svona að virka, sko. Hann er alveg með gott scalability inn í mitt, svona inn í middgame. Þetta er líka svona önnur global hitja. Ég sá að TTR bönnu Profitin, sem er líka, veist svona, nákvæmlega. Global hitja, þannig að þau tökja bara Dawnbreaker í staðinn. Já, en þú veist, hann getur farið bara í, þú veist, Harpoon, jafnvel DS og Sangi, Yasa, BKB og svo Satanic og eitthvað önnur item og hann er alveg actually mjög sturdy, gerir mikið damage. Allavega svona þangt að hann verður outscalaður af 10, sko. Já. En hvaða liði svona heldur að sé með betri dröftin, sko? Það er erfitt að segja með Arena hvernig það myndi ganga og ég sjálfur sé ekki alveg synergy á milli þessar hetja, kannski er þetta bara mikið af comfort picks og þeir náttúrulega góðir að spila saman og það geti virkað. En ég held bara út frá draftinu þá líst mér betur á TTR. Ég er sammála, ég finnst TTR vera með svakalegt mammoth teamfight, sko, þetta er á móti Darkseer en hann þarf að landa upp á dótinu og ef að, segjum það að Sniper deyr eitthvað aðeins í byrjun, þá er þetta draft aðeins að fara að falla sundu hjá þeim held ég. Já. Leið og TF í blink líka, þá er Sniper alltaf í hættu, sko. En þá kynnum við hérna leikmenn TTR, það er Hundur á Sanking, Brummi er á Temple Assassin, Libron Helgi er á Kunka og Young Puddler er á Dark Willow og svo er það Slöngin á Hringja líka meistarunum. Það er mæting. Það er mæting. Nei. Herru, þá erum við Matti á Rikki, Fjarka. Sér með Flying, Darkseer, Offlane, Hrannar á Sniper mid, síðan ertu með Yngvi, Dawnbreaker carry og Crazy Leopard Snorri á Grimstone. Ég var búinn að gleyma minn mann Matti. Shout out á Matti, besti coach sem allra tíma hefur verið, sko. Það verður gaman að sjá hvernig hann kúkar þetta á Rikkirum, sko. Hann er alltaf í því að kúka fjarka hetjur. Hann er fjarka kúkari, sko. Já. Hann er búinn að vera í eldhúsinu marga daga, slow cooking og nú bara spurning hvað gerist. Þeir eru bæðilegin svolítið að hugsa Þeir eru hvorum með gott level 1 fyrst með þessu. Bæðilegin, reyndar. Og Matti dottið Löftudrengur. Rétt svo liður þetta
Ok, já, hann fór svolítið djúpt Þetta samt verri en dauði, sko. Hlaupa heim í base, walk of shame, sko. Right. Já, segi svona, gefur hinn first bot, en það er aldrei gaman að þurfa að hlaupa heim í base og TB að sýnda eftir. Ég held að það sé samt allt í lagi. Darkseer fær þá bara smá levels Já, og farma með hann, reyndar. sko. Þannig að þetta er ekki alls slæmt. Flying sama. Já, ég held að hann átti að bara sitja í offlaneinu bara næstu korteri eins og ég sagði áðan, sko. Hann er bara að reyna að ná level 2 eins hratt og hann getur og reyna að lasta þetta creepin eins og hann getur. Darkseer er smá creep þannig að kemst í svona level 2-3, sko. Svo er bara fjarska að hetja hann eitthvað, þú veist, að lemja og drepa kúrjera, vera óþólandi. Já. Þú veist, þú verðst ekkert að gera það mikið Nei, ég veit. byrjun, þú veist svona bara, ef eitthvað er þá er þetta svona meira eins og carry, sko, hetja, þú veist þetta með. Já, þetta virkar líka í offlaneinu hjá þeim og þetta Já. Darkseer getur bara við staðið í lane, sett bara út þetta Ion Shard. Hann sígur bara speysu Já. upp, einmitt, Já. akkurat, sko. Crazy leik. Finnur hann að... Ó, ok. Stundum hugsa ég, hvar finna menn upp á þessum nikum, sko. Þetta er top of the pop, sko. Hundur á móti crazy leprechaun. Já! Inn með yngi hundur. Hann finnur stanni, lendir ekki í stann nr. 2, Nei. hann slóðar, stendur úr blokkinu, Youngpollu lemur Snorra bara. Nei! Sló með stick Þeir eru samt frekar baðalóð, þetta Já. er, hugsa þetta sé allt í lag. og það finna brumma hanna, bóttan, wow. Þetta er svolítið mikið munur, sko. Það er free farm á 10 og Ingimundur er að ströggla hans. Þið náðu samt að drepa D.A. Þeir náðu að drepa, það er rétt. Hvernig náðu að drepa 10? Það er fokkin vel gert. Snorri er náttúrulega að tekna. Hann er að teikna. Tekna mikið. Hvernig heldur þetta topplay myndi fara? Út að, veist, Dawnbreaker er þannig sem ég tanki, sérstaklega að færa nokkur levels. Ég held að Ingimundur og Crazy bara kaupa mikið af resources og reyna að hlaupa hann að sangi niður og ekki gefa hann mikið space. Já. Af því að, þú veist, bæði Q-ið og 12 er mjög sterkt hjá hann að Dawnbreaker, sérstaklega með hann með Grimstocks. Já, einmitt. Þannig ef eitthvað er þá er það bara að reyna að hlaupa í þá, sko. En náttúrulega líka að ná að púla leiðinni tilbaka og svona. Ok, byrja með látum, en... Já, menn er að secura farmið, púla hardcampið, þetta er flott, hardcampið opið. Þetta er alveg að virka vel fyrir að reyna það. Svo far er þetta mjög jafn. Ingimundur er alveg búinn að skríða aftur upp farmið, sko. Já. Það er alltaf að koma. Hvernig finnst þetta mitt matchup vera? Er þetta bara farmfest? Kunga móti Sniper? Já. Næ, Sniper eitthvað íta hann tilbaka? Já, já. Sarnarlega er svo gott, sko. Og sérstaklega ef hann bakkar bara þegar Kunga ætlar að lemja, dodga þetta EOE-dæmi, þá Það er er hann spurning alveg í hvort að, góðum málum. já, það er spurning hvort að Líbrón Helgi hafi verið að horfa á eitthvað próspila sem hétt Líbrón Dota, sko. Hann er frá Austur-Evrópu og hann hefði bara verið, já, hörðu, ég skal bara vera Líbrón Helgi. Heyrðu, finna hundinn, Já! Inksvelið, Átark Willow, Meira! Nei, með slow. nei, þetta er komið gott. Ó, hann er samt sem híló. Munaði litlu. Já, þeir eru, með Inksvel og Dawnbreaker, þetta er alveg, Mjög sterkt, sko. Já. Þetta er miklu sterkara í svona level 1 til 4. já. Mati finnur Hurrier. Mati að tanka. Spurning hvort hann dæði fyrir það? Nei, hann var með one. Hann tanka bara. Já. Tanka damage, base, hlæri bankan. Heyrðu, ná að drepa Youngpoll. En Þetta Yngvi- er bara trades all around. En já, Ingimundur dó líka. Já. Hundurinn tók hann. En er þetta ekki svona, þú veist, offline dreipin kemur síðan tilbaka með fullt HP, mana, carryina aðeins eitthvað, já, ég kemst upp með að farma aðeins meira og svo allir búm. Dreipin. já, ég er líka svolítið forvitin hvað Mati ætla að gera með hennar Rikki. Þú veist, hann er eiginlega ekki að farma neitt, sko. Hann er bara að lítast á XP. Er hann bara harass machine?
bara Ég að held nota að mannaði hann sé- sitt og Já, ég held að hann sé bara að nota hobby og manna sitt til þess að lemja það og komast, fá levels, þannig er ekki Já. það, undir levelaður þannig að sko. Svo í mid-gameinu færa hann svona timingi, hann fyrir að vera sterkar og kemst í ykkur item og getur verið óþólandi á mappinu og tekið svona athyglinna, verið space Já. maker, þá er þetta pick bara mjög fínt sko. En þetta er ekkert jafn gott á þetta því að þú var með dart og eitthvað, það var bara the golden stuff á Rikki sko. Hundur, fara inn já, Ingimundur, vel Þvílíkt double stun og þau bara njúka niður. þetta er Dota Vá. Cinema. Mati, tactical Deyja feed, undir tower. tactical feed hjá Mati. Bergur dey líka. Já, nú er þetta ekki tactical feed, nú er Já, þetta bara, og þetta var svona meira moment. nú er þetta bara feed. En það er alltaf læg. Menn verða að eiga feedin líka. Já, og líka bara taka sensa. Sensar vinna leikinn held ég. Já, þú bara, þeir vinna sem þóra sko. Besta vörnin er a great offense. En ég er að vona að Hrannar gefa honum minna tækifæri til að anda sko. Hann þarf, sniper mid-pick er svo gott ef að þú getur einhvern veginn gert lífið leitt fyrir hinn anstæðinginn sko. En Kunga er náttúrulega bara það tanki hitja en hún er kannski alveg sama sko. Hún bara Já, varmar í gegnum þetta einhvern veginn. Já, fljótur að drepa veifið og Já. svona. Þeir eru nokkuð neginn svona frekar even í middinu upp á networth. Brummi er hæstur, en þú veist, Brummi er alveg að fá bara frífarm út úr þessu leini, finnst mér sko. Já, nánast. Og svo er spurning sko, hvaða rotation er Sniper að fara að provæta? Vill hann ekki bara fá að sitja sínu leini og er frekar að þessi rotata á sig og supportarna gerir leiki fyrir hann sko. Jú, ég held einmitt. Mér finnst að vera miklu meira þannig hitja á middinu sko, hann vil bara sítja þetta lein og einhvern veginn vera sterkar og svo koma einhverju til hans, hann getur auðvitað komið með einhverjum rúns eða eitthvað þannig en... Já, ég held að hann, einmitt, eins og segi, bara vilja sitja mid, en ég held að hann mun mæta í teamfights, leið á að kemur. Annars er hann bara að reyna að fá hans mikið farm á hann getur. Já. Og hann er alveg að gera vel í því sko, hann er bara að taka kamp, svo fer hann á reyni og tegur kamp. Já, Matti áfram! Þeir eru að hlaupa áslang, silence, en þeir eru ekki alveg með damage til að... Matti er bloodthirsty sko, Já, hann er óakukkað þetta góð sko. Já, hann var aldrei að fara að hann var með 2 fyrir tippið með þessu líka. En allt í lagi, maður hefur nú alveg tekið leiki svona stundum á fjarka, maður er aðeins að reyna ómikið. En svo líka bara fín lína með suma fjarkahetjur, hvað þú getur góða mikið sko. já. Mögulega er Þeir sjá Yngva. ok, hann er í smá bobba. Mati er kominn top, Mati kominn kemur. rotation. Yngvi er tiltölulega low, Já, en þeir eru núna búin að splitta upp. Yngvi Sniper kemur líka. Já! Þetta var mjög gott kól hjá Hrannar að mæta hana á hárréttum tíma. Já! Vá, Þetta er þetta unity sem við erum Já. að tala um sko. þetta var alveg outplayed sko. Menn eru bara selfless, þeir eru bara, heyrðu, ég gerir bara það sem ég þarf að gera fyrir liðið mitt, mæta svona eitthvað sem ég kann ekki, ég þarf að læra þetta eitthvað. Þú ferð eitthvað bara í Viper 5 og eitthvað. Já, það er náttúrulega bara troll sko. En hann, þú veist, þetta er bara afskaplega flott að maður mæta og bara hjá Hrannar að vita hvað hann þarf að gera og Já. mæta í þessa, þeir þurfa að vinna þessa fæta sko. Já, það er einmitt eins og hann var að gera Hrannar, hann bara Já. mæta í einhverjum fight. Já. Hundur að spila sang, þetta er farlegt. Ringmaster komið level 6. Young Parlor, gera plays, þetta er farlegt. Dagar. Já, búinn að bakka. Hann lifir. Hvað bilda maður á svona ringmast? Er þetta júlskeftir eða eru menn bara að fara í vennulegu support-settum? Bara glimmer force og eitthvað? Já, ég held það er þannig. Mati að kúka! Rotation. Þetta Já! Vá. Ok, Þvílíkt rotation. þarna er hann búinn að borga sér tilbaka sko. Já. Spurningur. Lefðu! Nei. Ok. En hann er alveg tilbúinn að falla sverðið fyrir þetta gang sko. Já, algjörlega worth it sann. Já. Það er komið að hundurinn að fara að nota últið sitt.
næri. Ingi myndi bara alltaf tanki, sko. Hann drullar sig bara burtu, svo. Þetta að líta frekar vel. Hann hitti, ég sá ekki hvernig þetta átti að hitta. Þú sem góður að tegna. Það er mæting top síðan. Lóparinn heldur spawnar inn. Núna mæti Kunga, en þeir missa kannski bara. Nei! Það er að koma líka, þeir ná að drepa slang. Hundurinn frekar low. Þetta er Dota Cinema! Leifur Helgi er einn eftir þarna. Einhvað TP er að koma, en spurning hvort það sé nóg. Youngpollur er mættur. Hann fór í gegn með þetta TP. Og Leifur Helgi er dauður. Þetta er allt það er einhver að fara í eldhúsi og poppa popcorn, sko. Þetta er fokkin, núna langar mér í pop og kók, sko. Þvílík fighting. Flying, hluta til. Einmitt. Wow. Þetta er vanmetið líka. Menn verður að kunna tippa á réttum tímum. Mest emotional damage. En núna... Bara Yngvi committaði á ulti fyrir sinn Snorra. Það er alveg... Já, en þeir voru líka bara eitthvað, þú veist, hann lifði og þeir voru að stakka á hann, þú veist. Þetta er bara alveg perfect ulti, sko. Radiant's top tower is under attack. Hann fór í Halbert. Já, þetta ætti að vera standard praxis fyrir offlanerar sem spila núna. Bara ferð bara í Vanguard og svo ferð bara í þetta mjög easy, gott build-up, geggja móti TA. Og þú vilt ekki að vera smá tanki á hann að dagsir. Þú vilt geta farma kamp saman að einhver gæi sig ítaði burtu. Youngpollur er að fara að mæta þeim, þeir sjá hann. Það er silent. Þeir eru að kúka, sko. Hann er... Ok. Þetta er svo rugglandi, þetta Grimströgg dót, ég er alltaf að þetta. Hvernig heitir þetta? Þrjumir mættu samt. Oliver Helgi. Ok. Hann er alveg í baklinni. Þeir taka trade, held ég. Finnaberg. Það taka ekki trade! Hann er að hlaupa. Nei, hann deyr. Þetta er Vanguardinn! Finna hundinn. Þetta er að verða bara eitthvað. Dawnbreaker að mæta líka. Þetta er rosalegt. Þeir eru allir low í TTR. Þetta er stórslis! Þeir snúið sér algjörlega við. Þetta er stórslis! Hvað er í gangi? Flying sama að tippa eins og engið sem morgudagur, sko. Vá, segi ég bara. Þetta er mjög fallegt. Mati, hvað er að kúka eitthvað? Skátar út. Skáta þetta. Ef að Mati tekur hann slark í næsta leik, þá segi ég bara nóg komið, sko. En hann er mitt að gefa upplýsingar. Já, þetta er bara það sem þetta gengur út á. Gefa upplýsingar, vera svona nokkuð veginn góður í fætum, lifa af og þú veist. Svo er líka, þú veist, smókið er drullu gott. Þetta er eitthvað 70% miss eða eitthvað, eða 65 eða eitthvað. Það minnir. Þannig að þetta er actually mikið value í þessa hetju á réttum momentum, sko. Sérstaklega móti hetju sem þurfa að lemja, þú veist, eins og TA og Kunga upp að einhverju marki. Spotta TA. Já, það er náttúrulega bara eitt stað sem að Brummi getur að forma það. Bergur að forma það. Hann er að senda hann inn. En er þetta aðeins að mikið kannski? Þeir eru frekar djúf. Dawnbreaker er ekki með úrslið. Við erum ekki að sprengja að Brumma á þessu hitti, sko. Ég ætla að hlaupa inn. Já, þetta er... Hashtag overcooking í gangi á... Já. En svo oft hefur maður gert þetta. Erum við ekki að tekið carry-in? Svo mætir allt liðið bara... Þú séð að Dawnbreaker er að fara í armlet inn í Harpoon. Þetta er mjög solid item choice, þetta er. Já. Bæði að tanka sig upp og fá damage saman tíma. Það er alveg... Já, sko, ef að segjum það að hann komist í kannski mech pipe eða eitthvað inn í midgamei eftir svona 10 mínútur. Þeir eru ekkert að drepa Ingimund af það ölllega, sko. Hann verður það tanki, sko. Já. Það er bara einn gír á þessum Mati og það er bara 50 gír. Heyra. En þetta var... Gott dodge. En þetta var fyrsti turnin sem dó hana og 14. mínútu. Tier 1 mid. Til hvers að taka turna þegar þú getur bara fæta, sko. Sun King, Vanguard. Við erum konur aftur í Vanguard offlane með það, sko. Geggjað. Dota er eins og tíska. Þetta fer allt í hringi, sko.
Ætli Gaben spili Dota? Veistu það? Nei, ég veist það. Það var ekki ekki. Við erum bara að kjúa einhvern Crusader-leik og svo bara einhver gæi sem heitir Gaben og Gaben. Gaben, ef þú ert að hlusta, endilega senda okkur svar. Segir eitthvað rámt við Gaben og hann permabannaði, þú veist. Radiant's bottom tower is under attack. Mati, Fleipur. Hann bara undir táa. Hann eins og okkur geðsjúklingur, sko. En hann getur alltaf gert þetta. Hann að forsta mikið rotation, sko. Ok, flott úrt hjá Snorra, en... Þetta hashtag overcooking. Hann hendi Leprechaun undir rútuna. Það var einhver mjög... Það var frekar forst. En ef þú hugsaði samt út í það, hann forstaði sko 2 eða 3 TPs. Já. Þetta space. Flying getur farmað, Ingi að farma Snipe, þeir eru að farma á sama stað en það er allir góði. Þetta space. Hvað ætla Flying sem að bjóða okkur upp á? Ok. Hann ekki komið í kúið sitt, en... Gangpollur bara að deyja. Já, Sniper hann mjög vel. Flying ekki svona vitna, sko. Hann bara eitthvað whoop-de-doo. Hann rosalega tanki líka og sérðu það hann ennþá í 1500 HP. Hann með húdd, sko, hann með húdd og disarmið og... Já. Þetta arena, ef að þeir komast í midgame og fara að pressa þá þessi leikur í hætti hjá hana TTR, sko. Já. TTR þarf að komast inn á sínum hitjum, sko. Hingveif. Ég var ekkert að fíla þetta í byrjun, þetta hann pikki og yngjumindi, en núna svona í midgameinu það skilur mér þetta er bara svo tanki, þetta er mjög tanki og respectable damage. Já. Það getur gert helling, sko. Þetta er tilbúinn top. En svo eru svona offlane carry hetjur að verða meira meta, sér maður. Pikka bara 2 offlane hetjur og 1 mid-hetji sem skelar. Hlaupa bara yfir leikinn í midgame. Getur virkað. Virkað mjög vel, sko. Það er mjög solid strategi, já. Það er alltaf með 2 frontline hetjur. Já, það er mjög tanki. Nákvæmlega, sko. Og svo þú veist, já, menn er að pikka jafnvel sem Beastmaster carry og eitthvað svona. Pollur hérna lendir í þeim 3. Það er koma TP Frostlangarnar heitir við. Hann er bara bestaði niður. Þetta er bestu leikinu sem bort. One shot! One shot! Bara... Aldrei gaman. Tái númer 2. Nei, númer 3. Ok, þeir eru búin að taka alla til 1 turnana. Þeir eru ennþá með alla sína. Þeir eru að keyra, sko. Þetta er bara í 80. mínútu þeir eru búin að keyra á turna, sko. Þeir eru búin að opna mappið rosalega mikið allavega núna. Sóðalegt stratt, sitja skjöldin að mata og hann bara eitthvað farmar. Farmar fyrir offlinu. Já. Já. Þetta er líka mjög þægilegu leikur núna fyrir hennar Rikki. Og það allir turnarnir döðir. Það er allt búið að virka í þessu Rikki-piki sem átt að virka. Já, hann er búinn að standa sig mjög vel. Þó að það var eitthvað svona smá fít á einhverjum tímabili, þá er búið að vera nóg mikið press, og þú veist, ég segi ekki fít, þetta er kannski bara tactical fít. Þá er það mikið pressa sem er í gangi á mappinu, að korani hjá TTR er ekkert að ná að anda nóg mikið. Þú veist, það er allt að pressa og vision. Hundurinn er að poppa sko. Þeir sjá Mati. En ég meina, eigða öllum ultíum fyrir einn Rikki. Já, ok. Hvað? Mati hérna að skáta út, sér það, en þeir sjá hann líka. Brummi. Silence er komið niður. Já, þetta er eitt stykki Rikki döður. En þeir eru allir 5 hana saman bottom. Enn og aftur, eitt stykki Rikki döður, kritar ótrúlega mikið space. Já, einmitt, hann skátar þá alla út. Já. Við erum bara að labba inn og en þess vegna, sko, þess vegna held ég að ST er svona bullshit hit en sé slark núna. Af því að þú úttíðar og þú getur júlað þig, þú getur gert saman hlutin og Rikki gerir, nema að þú kemst meira frá, sko. Já. Já, það er eitthvað lífsmark í TTR, ég fíla þetta, menn verða að fara keyra í gang. Mér sýnist að þeir séu að grúpa sig saman svolítið meira núna. Stutt í pípu hjá Darkseer, þá er þessi fight mjög erfið, sko. Spotta hundinn, pingan út. Hundurinn, breytist örgli í varðhundinn ef þetta er fyrir í late game.
mér sýnist hann sleppa. Hann sleppur. Hvað item er Hrannar komið með á Sniper? Já, þetta er bara mjög standard. Ok. Mjög standard og mjög farmed Sniper. Wow. Fór bara strax í mjölni. Svo þú veist, má ekki gleyma. Ef að þeir eru ekkert fara að ná að koma í Sniper. Já, ok. Komið Harpu. Oh my god. Já, hann veit alveg hvað hann er að gera. Hann veit alveg hvað hann er að gera. Ég er hræddur við þetta að reyna út af því að þeir eru ekkert að komast í Sniper núna. Þú veist, allar hinnar hetjurnar eru svo sterkar. Þeir eru að fara að eyða öllum tíma að reyna að drepa einhvern flying ingimund, sko. Og Sniper fær bara að plaffa, sko. Já, mér finnst maður sjá því Matti, hann er bara að labba sko. Já, Arena er líka komið svolítið Þetta er samt ennþá smuga. 10 það bara komast í I gonna kill you farm, sko. Já, komið blink og herru Sprengja! Já, og þetta dæmis með Matti Dead to ground, law! Já. Dead to ground! Þarna! Nú er komið smá lífsmark. TTR stóð upp, löðrungaði að reyna og sagði nóg komið. Nú ætlum við bara að snúa við skipið, sko. Varðhundurinn fór í, já, hundur eða varðhundur. Hann fór í, já, er þetta ekki svolítið gott að máti hann Ingimund? Að fara í þetta itembuild. Já, bæði Ingva og annar. Já. Ok. Það er bara þetta. Komið stælinn. Ok. Þeir eru að, ok. hann nær últinn út. Flottur út í að flying. Hann er að íta linn. Hundur í bobba, hundur eru bara í no man's land. Hann náði að búi til space, hann bara ítti þegar við hitjum út, sko. Þeir náðu tower og þeir náðu að láta alla rotira. Það var allt í lagi. Ekki að versta í heimi, en ekki að mesta heldur. Þeir eru náttúrulega svolítið eftir þá. En ef þeir geta bara teygt úr leiknum og tekið réttu fætin á þeirra forsendum, þá eru þeir ennþá inn í leiknum, sko. Já, algjörlega. En þeir þurfa eitthvað svona wombo combo potential þar sem þeir ná að drepa snipers eða supportana. Ef þeir geta gert það og svo tekið bara fætana á móti hinum, því þeir skeila ekki jafn hart og, þú veist, TA og hugsanlega Sun King ef það fara item. Já, mögulega, en það er alltaf sens að Bergur næra að nota ultið á TA. Já. Og illusionið, veist, það gerir alveg damage. Já, klart. Og Matti er í ekki mál hann að Bergur er samt. Hann reyndi. Það er að gerast. Bergur, hann er frekar djúpt og hendar þetta að deyja. En hundurinn líka. Það er verið að overcooka þetta góð, sko. Já. Snorri situr út. Ok. Þetta er actually gott. Ok, spurning hvort þið ná einhverju meira. Nei, þeir hætta við. Ok, við sjáum hann að TA er alveg byrjuð að lemja, sko. Þessi Desolator er lúmskur. En Ingvi er farin af stað. En hann er bara stísaður í drast. Núna eru frekar low. Þeir lítur ekki vel út fyrir að reyna. Líka, hann er að lemja í bleikmiðli. En tek það tilbaka. Ingvi er líka. Sanna, þú ert í bobba. Passaðu þig. Matti er komin Matti, inn með þig, Matti! Sverð minn og skjöldur! Og þeir að lemja inn í stælinsinu. Nei! Wow! Ef þetta var ekki Dota Cinema, þá veit ég ekki hvað er Dota Cinema. Hvað er tímasetningin á popvélunni? Verður við komið hana fyrir næsta leik? Þetta er náttúrulega bara... Wow, þeir náðu algjörlega að snúa sig við. Finnst mér. Hvað er sjart á Rikki núna? Þetta er ekki svæfingapillan lengur. Það mér sýnist samt að TTR fengu meira út úr þessu. Já, þetta var svolítið svona dregin út fight, sko. Já. En samt, sko, 10 deyr, ég veit ekki hvort þetta sé... Þeir eru samt að mjakast inn í leikinn, það er alveg rétt að Já. Passa sig upp á TA aðala. Eins og er TA mesta hættan. Ef ég er TTR þá er ég bara að spila á ulti og Sun King og konga og bara fæta aftur. Bara ef þið geta pressa á það þannig að Sniper farmi ekki mikið meira, sko. Og að Brummi farmar og kannski joina fætana. Hann er komið bíki líka.
Þegar þeir eru actually með sterkari teamfight ulti á TTR finnst mér. Já, ég er sammála. Þeir þurfa bara að hitta bátnum og góðan Sand King ulti sko. Já. Eins og þess að í byrjun líka að TTR eru með svolítið mikið af svona control spellum. Og Líka Rina smá skillshot sko. Þeir þurfa að hitta bátunum og þeir þurfa að hitta... alveg smá, en á meðan að Rina, það er eiginlega svolítið bara mikið keisla og mikið damage. Já, og í rauninni fyrir utan flying þá eru þið low cooldowns líka. Þeir geta bara hlaupið og... Já. Ok. Vita af Yngva. Ingi, löftu! Spottan, Yngvi, lendir í öllum últíðum sko. Flesta slís. Hann er við BKB. Nei! Hann er að fara út. Hvílíkur maður. Fuel play, wow. BKB komið. Já. Þetta er 9 sekundar BKB, sant? Já. Það er alveg fúlt. Í einu höndinni er 9 sekundar BKB eða bara deyja. Já. Þeir taka fætinn á þig. Einmitt, veist, það er alveg fúlt að missa þessa 9 sekundur. Já. En það er samt skárra en En núna er spurning hvort að þeir vilja eitthvað taka eitthvað fæta. Þeir bara eiga að chilla held ég sko. Þeir eru búin að... En þeir eru líka búin að expenda náttúrulega Sand King ulti, þannig þeir eru kannski að hugsa það. Já, bara 4 últíðum. Já. Ég sjá hana Young Paul. Já. Dan silenceaður. Já! Velgur með Flying, sama veit. Slank er að deyja hérna frá Matti og Hrannari. Spurning hvort það sleppur. Nei. Úff! Blinki. Nú ætti Slunk að tippja Flying sko. Já, hann er komið blinkinn. Vá, ég er bara... harpúnið á hundinn. Hann er búinn með stannið. Já, þeir ætla ekki að keyra á þetta. Ok. Menn er að þreifa þetta út. Já. Það er alveg smart líka ekki að fara í svona meira á þetta. Þeir eru margir low mana. Bergur búinn með alla spilunum sína. Þannig að... Eða þú veist, hvað er það að fara að skila að fara bak við tower? Þeir verður hugsanlega wombo kombaðir og þeir vilja bara taka einhverja góða fæta fyrir utan. Þeir eru að hugsa að elta... Nei. Já, ég er að fíla þetta item build á Rikki. Sólakrest inn í Júls. Já. Bara vera óþolandi. Síðan þeir eru að fara að wombo kombaði, það er bara Júlaðir upp á lofti. Já. Hoppar í burtu. Þetta er svolítið það sem að einn spilari sem heitir 9 Class gerir sem að fólk veit kannski af með fjarki. Við erum bara eitthvað unconventional eins og morphling eða eins og slark fjarki og bara eitthvað að nota ulti hann bara til þess að vera óþolandi. Já. Mati er svona þannig spilari svolítið. Að vera óþolandi og bota, hlaupi burtu. Hann líka alltaf að spila einhverju hittu sem menn eru ekkert endilega vita hvernig að spila á móti. Nei, akkurat. Svo er allir kannski að eiga eitthvað ótrúlega mikið tíma í einhvern fjarka sem er bara eitthvað vill á þess að gera þetta. Já. Það er bara hans gameplan. Það er svona eina sem ég myndi vilja sjá frá Matti er að vera að varda. Já, akkurat. En mér sýnist þeir svona með 2 djúpa varda hana. Já. En ég veit ekki hvort það var Matti eða annar. Nei. En hann þarf líka um þetta. Ég held að hann sé alveg að gera vinnuna sína sko. Þetta er ekki fyrsta róti og hjá karlinu. Nei, alls ekki. Sjá hundinn, silenceaður, aftur silence, pullaði tilbaka, þvílíkt sveif frá Slang. Our savior. Sjá Matti, Dawnbreaker að fara að koma inn, Matti deyr samt, ekki nógu mikið heal frá Dawnbreaker er svolítið framalega. Hvað nú, hvað ætlar það að gera? Það er komið BKB á Tia, Brummi, en Hrannar að lemja bara. Brummi er að bakka? Snorri últ, en þeir eru að bakka, spurning, þeir vilja halda áfram, Tia deyr bara. Hallu fight! En Yngvi er mjög low, hver deyr, Lebrón Helgi, aftur, Yngvi deyr samt í staðinn. Yngvi myndi deyr. En þeir ná að drepa Tia, enn og aftur, í gegnum BKB líka. Varðhundurinn er að halda í towerinn. Wow. Ég segi það. Erum við vision? Slang, save, þarna. Þeir eru að íta á R-ina sko. Já. Vá. Þetta spilaði það svo vel. Og flying er ekki sem er búin að missa. Nei, Brummi náði ekki alveg að koma að staða snæpurinn. Þannig að hoppaði inn BKB og síðan bara dóan. Þú sér hvað þetta er gott ef að hinar hitjunum er sterkar og er að skapa rými fyrir það snæpir. Þú getur bara verið að pota og bakka og lemja og vilja rétt tækja þér. Þetta er erfitt að spila mótið svona snæpir. Þú verður að geta góða hann og sprengt hann. Já.
Eða allavega tekið fætin það sem að þú hefur fórsetun og hefur góðið, sko. Algjörlega. Og þeir eru ekkert endilega að farma það mikið, finnst mér, á Sanking og Kunga, sko. Þeir eru miklu meira svona að reakta bara núna og þú veist, og býða svolítið. Já, þeir eru svolítið aftalega í farm, en þeir eru samt mjög sterk að spella, þannig sé kannski ekkert endilega jafnar út, en það, þú veist, hefur áhrif líka. Nákvæmlega. Já, þannig bara... Stand your ground, Law. Hann sjálfur komið með BKB. Sniper með Pike, BKB og... Hann alltaf með Solarcast líka fyrir sniperinn, ef hann þarf. Já. Þannig að þetta er alveg... Þetta er alveg scary item build, sko. Já. AC næst á yngvað, það er meira attack speed og armor. Þetta er örugglega bara peak timing hjá það núna, sko. Já. Algjörlega. Fara bara í næsta turn, bara Objective Gaming. Já, ég held teamfight núna. Og þeir smóka rétt fyrir utan Vision. En þeir eru samt yfir megin við það sem Arena er. Þeir ná að skanna, en finna engan samt, þótt að þið séu allir hana. Já, og að reyna að skáta út Roshan. Já. Já, smók sem að hittir ekki, það gerist. Ætti ekki Arena bara að fara í Roshan? Þeir eru að hugsa... Ég held að þetta feika Roshan og fæta síðan og bara byrja á honum og svo bara fæta. Bíða eftir að sé... Mati skáta fyrir það. Þannig Mati er að tanka alla speluna. Nota bara eitt ult. Smá kók í gangi en hann sýndi alveg sínum hlutur Ingi myndi fyrir að farma því að hann veit að þessi bæti er svolítið búinn, sko. Já. Þeir vilja ekki fæta í TTR sem 4, sko. Nú er smá séns fyrir TTR jafnvel að pressa, sko. Eiga er annað smók, eða? En þeir taka bara táður, þeir sætti sig við að taka táðurinn bara. Hundurinn er að sniffa. Arena þurfa að passa sig, sko. Þeir eru með nokkra blinka í gangi. Ég held að þeir ætti ekki að vera einmitt. Ingimundur er enda með ult í, en... Já, þeir vilja ekki taka fight. Nei. Líka flott hjá TTR bara að taka turn og síðan bakka. Þeir eru mögulega að fara að skoða Roshan. Já, hvað? Þeir eru svona bæði liðin eru að safnast í kringum Roshan. Þeir eru mjög fínt vardana. Sér spotta snæpirinn fara inn í... Mjög sníki vard. Já, inn í pittið. Já, þeir spotta hann að vardinn og bara hlaupa út. Þeir vita að hinni vita. Ég held að Matti þurfi bara að fá júlið sitt áður hann fer að hoppa svona inn eins og Madman. Þá getur hann aðeins beita betur speluna, sko. Er að koma í júlinn? Það vantar kannski smá eitthvað. Nei, hann er ekki komið. Já, hann er ekki dáið, þá hefur hann örugglega komið. Já. En hann var alveg að gera vinnu svona þannig, hann bara... Flottur fight! Það er þess að drast. Finna LeBron Helga líka. Brummi er hann fyrir utan. Hann er ekki alveg að fara inn. Hann er að leita að sniper. LeBron Helgi! Brummi stendur bara á lever! Þetta var að bíða eftir þetta leikir. Eitt Sanking ulti sem að hittir allt. Bara... Við sáum líka bara Brumma vera að labba að sniper. Hann vildi ekki hoppa inn og reyna að vera, hann bara... Þetta er team vibe. Bílænaði á sniperin. Vá, þetta er team vibe. Vá, ok. Dömur að herra mínir, ekki afskrifa TTR. Hjólið á English. Já, svoleiðis! Og hvað er lengi að fatta þetta? Nei, ég skil ekki. Hjólið á English bar. Það sniði í hjólinu, það er hjól á þessum slag. Þetta er eitthvað sem að Arna Súrda myndi fatta á 0,5 sekundum broti. Herðu, nú bara... Þetta er free rose. Þetta er free rose. Ok. Þetta er winners rose. Já, núna eru búin að jafna leikinn. Ó nei, þetta er það sem ég hræðist, sko. Bara chain feed momentumið fyrir aðeins í hinn áttina og þá er allt í einu Sanking orðið bara monster.
Ok. Já, Kittir, núna eru við komin í leik. Wow! Rocket ship! Já. Wow, ok. Dire's bottom tower is under attack. Þetta ok. Mér finnst það bara að gera mjög vel að þessum tvöldóf. Hvað heitir þessi spillettur? Ringmaster. Hann er búinn að bjarga mjög... Escape Act. Búinn að bjarga bara mjög vel. Já, eins og vettum sko. Líka bara blinka inn og nota tvöldvaffið. Það er alveg tiltölulega slæmt. Já. Hann fer alltaf í blink á support. Já. Sko. En það meikar alveg sens ef þú getur verið undan og gert spilin á réttum tíma. Þá er það eiginlega meira game-winning heldur en að vera eitthvað svona passífi support-dæmi sem að skila sér ekki alltaf. Já, mun léttara líka að positiona sig. En þetta er alveg svona, já. Brumur er alveg komin hæsta nettorðið. Þetta er annað skiptið sem ná sjálft. Þeir eru bara að taka þessi, Tormi-trade. Já, allir komin í sjálft í liðinu þeirra. Það munar alveg, þessi litli hlutir, sko. Munar mikið, sko. Og skátast náttúrulega, hann er komið annan gem. Hann er Bobba. Hjólið á enska er alveg að snúast að fullu. Og gemmin droppa hérna bak við observerinn. En það er engin frí bjór fyrir hina, það er bara dauði. Þeir ná allan gemmin tilbaka. Já. En það er samt fínt að... Ég held að mid-game timing carry matchupi farið að vera svolítið erfitt fyrir Arena núna. Takk fyrir stöld. Wow. Hann er komin í blow you up damage, sko. Já. Við erum komin á hans stað á ekki lungu tíma líka, bara svona 5 mínútur það bara breytir sér leikur frá því að vera bara algjörlega... Já, hann er búinn að nýta allan tíman sem getur í að finna farm. Þú veist, ég líka náði hann sjálfur að drepa snæperinn og það var náttúrulega ótrúlega mikið gull í því. Það var stórt, sko. Já. Já, hann er með backbackaðan pækinn, þetta. Nú er þetta bara snýst að taka yfir mappið aftur og svona, þú veist. Nú er þetta bara hver getur farmað mest og hver tekur góðan stífætt. Náttúrulega ennþá með Aegisinn á TA. Já. Bergur er að spána núna, veist. Er eitthvað að fara að fæta? Ég held nefnilega ekki, sko. Nei. Ekki fyrir en Aegisinn er búinn. Tek undir með þér, sko. Þeir eru blinktaka líka, hann bara setur value á positioning á Ingimund. Já. Núna er spurning hvað... Hundurinn er komin í Shiva. Já. Spurning hvað TT er ákveð að gera, hvort þeir vilja bara pressa og halda að reyna inn í baseinu og fá bara meira map control eða hvort þeir vilja reyna að finna einhverja fæta til að ná Rax. Ég hugsaði að þeir reynir bara að gera sama og það gerir í síðast teamfight, að reyna að finna rétt að fætin og fram að því þá er þið svolítið að reyna að loka mappinu. Já. Eða allavega ekki gefa, þú veist, Rikki frýtt spil að vera Róma og gera það sem þeir vilja gera á að reyna, sko. Þeir eru að hlaupa í turna bara. Bara meira map control. Já. Fyrst þeir geta og hafa spesið í það. Nýta hann Aegis. Nákvæmlega. Það er líka komin á þennan tíma í leik sinns það sem er lítið af vördum í gangi. Nákvæmlega. Það er búin að nýta á alla. Þannig að þannig sé lítið vision fyrir bæði liðin. Það ætla að rýna líka með gemmin ennþá held ég. Þannig að mjög þægilegt fyrir það að divarda. Hvað er Brummi að fara næst? Það er Divine. Ó, Yngvi hoppar inn bara. BGB út. Það er bara... Býttu. Hvernig? Bassið, hann level 25. Ó nei.
Wow, þvílíkt timing. Dýlíkt, þetta er bara game changer sko. Þetta er rosalegt kill. Þetta er carryinn þeirra. Ég held að hann var að bara púla hann að, hvað sem þessi spilari heiti, BKB tepi út og allir glaðir og bara ég þetta vorum að farma og neina, bara, ég veist ekki að það geti gert þetta á tíu. Meldbass. Það sýnir mig hvað. Hvað var hérna hinn 25 talentinn sem er með reflection instances? Meldbass. Já, einmitt. Ég held að það sé frekar obvious sko. Þetta er svo 1 sekúnda er rosalega. Nú er það að fara að pressa sko. Já, carryinn döður. En þeir þurfa að laga lanes. Þeir eru með midlane'i. Geta þið kötta á hjá að reyna eitthvað. Þeir eru ekki svona að reyna. High ground defense er alveg mjög, það er alveg solid sko með hennan sniper. Það er samt smá checkmate þetta X inn í og hún bara eitthvað fer og lemur. Já, mjög erfitt að stoppa það. Það er óþolandi stöf sko. Þau bara sítja tunni niður með að Rummi er seigur í svona leik sko. Aldrei afskrifa hennan mann sko. Hjúlskepti er, ok. En það er sniper high ground. Já. Please ekki láta þetta vera einhver arkonleikur þar sem menn deyja fram og tilbaka. En það er eitthvað Dota Cinema sko. Það er Dota Cinema. Hver getur þróa mest er auðvitað archetype af Dota leikur. Það er Dota leikur sem við eigum skilið að spila sko. Ekkert eitthvað svona 20 mínúna kjaftaði. Það er mjög fyndið. Ok, slöngtar að fara klóstiði. Það er lag, ok. Ok, þetta er frekar jafn leikur. Ó, hann er fallegur. Skeggið. Hvaðan kemur þetta skrimsli frá? What a dum-dum. Já, en hérna TTR eru búin að ná að snúa sig við. Þeir eru bara komin í commanding sæti núna í leiknum sko. Þeir eru allavega búin að jafna það. Já. Ef ekki, þú veist, komið fram úr núna. Já, finnst mér sko. Þetta TIA. Network þeir bara komið mjög hátt sko. Einmitt, þessi teamfight bottom svolítið snýri leiknum við. Já, en win probability er nokkur veginn samt 50-50 ennþá. Já, algjörlega sko. Þetta getur farið í báðar áttir, sérstaklega með teamfight, en upp á, þú veist, mark control og potential kills og eitthvað svona. Þetta verður svolítið merki hversu þolinmóðir TTR eru í að pússa og ef þeir taka ekki slæma teamfighta. Þegar þeir geta alveg þróa þessum high ground fightum sko. Komið Aghanim sá ringmester. Þetta er frekar gott og svo hann að þegar það springur þá koma daggarar. Já. Ekki líka? Jú. Þeir eru smókaðir á þeirina. Þeir spotta slöng. Jules komið niður, silence er næst. Okkar að koma inn bara og þeir ná að bursta niður. Bergur rétt svo missir kúið, vacuumið. En hann er eitthvað alveg góður í þessu. Já, þetta er alveg pick-off. Ég held að þeir vilja bara fá whatever það sem er í búði. Þeir taka bara það sem þeir geta fengið sko. Já. Hvað er hundurinn að fara í núna? Fer hann í Axe og eitthvað svona þannig dæmi eða hvað er átt fyrir hann í? Já, en það ekki bara Axe. Ég held að það væri best sko. Meðan er Young Pearl komið fórstaf og grænu. Ok, Brummi er náttúrulega alveg vígarlega stór sko. Það er svona ásættilega hana 6 slottaðar. Kunga, BKB, Blade Mail. En Sniper, hver er staðan á hans item buildi? Já, hann er komið með hana Magic Criti. Já. Það er alveg mjög næst pick-up sko. Já, bara fínt auka DPS. Já, þeir eru þú veist alveg high armor á þessum hitum út af hana út af Shivas. Þannig að það meikar alveg sens fyrir hann að fara í hard crit að fara bara í Magic Criti sko. Ég verð að segja, þetta er bara svona, þessi leikir skipta miklu máli hvernig setup er í fightinu sko. Hver er að ná spelum og svona. Það er, ef eitthvað er það skiptir það mjög miklu máli. Ingimundur er... Já, hann er bara ekki hræddur. Hann er ekki hræddur. Fearless leader.
Er hann að fara í Satanic? Hann er með Q-a upp. Ég held að það sé ekkert óvittlust, sko. Hann þarf bara að lifa, hann gerir ógeðslega mikið damage í fætinum ef hann fær bara að lifa, sko. Hann er að fara í strengthblinkið. Já, það fyrst. Svo selur hann örugglega armlegt og fer annarkvort í eitthvað hybrid damage eða Satanic. Ég held að það var ekkert vitlaust. Fara í þennan Satanic, sko. Nú meðan Brummi... Já... Nú væri fínt að hafa eitthvað svona carry sérfræðing. Hvaða carry item eru... Rósan komin aftur. Ég sko. Rósan komin. Það rýna að vita að því núna. Ég er að finna einhvern fnyk af Dota sinnum að vera að gerjast hérna, sko. Það er kostir í einhvern geggjaðan teamfight, sko. Og popvélinn er komin í samband, var verið að segja mér. Og það er Coke hérna einhvers þar, eða Red Bull. Þannig núna er þetta bara að byrja, sko. TDR eru smókaðir. Bæði liðin eru svolítið að... Hvað er Matti? Hvað er Matti kongur? Hann er búinn að læra. Hann er reddur, sko. Hann er að fara í fasta líka. Já. Bæði liðin eru svolítið að leitast í Rósin. Já, það verður svolítið að berjast kringur Rós núna. Og þeir spotta Berg. Sko ef ég væri hana flying þá er samt spurning að hann fari bara í blink eða eitthvað svona við eitthvað skonar comeback combo dæmi hjá Arena líka getur verið mjög gott. Þú veist að blinka inn á vacuum á 3-4 gæja inn í ulti. Þú veist að meðan þeir eru með Sangking sem gerir samanhlutin þá þurfa þeir kannski að hugsa að sama í Arena gera eitthvað svoleiðis, sko. Hann er að fara í Shivas og Axe sem er alveg bara mjög solid pick-up. Já, það... Bæði liðin eru svona Ég blikkaði augun á Rósan búin að höfðu. Bíða og sjá hvað hitliðið ætlar að gera. Þetta er waiting game. Radiant are scanning. Núna smókaði hérna. Komið að þeim. Já, þetta var Radiant sem skannaði hérna. Strengthblinkið er komið í hús. Og þeir vita þessi hérna, það breyka smókin á Yngva. Spotta Brumma. Já. Vistjónir á þá. Nei! Snorri dauður, Yngvi líka og Mati. Triple kill. Sangking. What a hero. Þeir finna stannir, finna What a Berg. hero. Og hann er bara séðaður í drask. Ég sýnist ég bara að fara að ná í ruslafötuna og henda þessum leik í ruslafötuna og byrja næsta, sko. Herðu, hæ, buybacks. Komið Undur. Gott vacuum. Wow, þeirri maður. Snæpirinn er með últi. Fær nummer 2. Einhver gefa þessu gæja stöðu, einhvern. Yes, Rós. Hann blinkaði þetta. Oh my god. Það er búið að expenda buybacks. Já, þetta var 3 buybacks. Buybackaði Snæpir líka. Það voru Snæpir buybacki og hann, ég held sér 2. Oh my god. Þetta er... En þú sér það, blink á Sangking, taka rétt af fætinn og það er sem fættar eiginlega orðið of erfiðir, sko. Já, það sem gaf þeim enna fætt var bara þetta eina vard. Þannig að við ána slang við vissum gameið, sko. Brummi er farin að munda sveðjuna, sko, þessi leikur er bara... Ég held að segja einum teamfight frá því að vera orðin mjög erfiður. Já. Hvað eru við í win probability hérna? 60-40? Já, þetta er einn teamfight í. Menn voru að tala um að þetta er í seri og ég er farin að skilja. Þetta er einhvers konar Dota cinema í gangi. Já, Rós nummer 2 líka. Og Brummi getur gerð helling með hana Exi, sko. Já. Þú veist, þeir geta bara setið og lamið eða vilja, sko. Já. Það er alltaf með bannurinn líka. Já. Exi komið út. Hann er róluður. Það er Júl. Júl. Gott Júl. Það er næstu... ok. En það... Hann hefur ekki neinar áhyggjur af þessu, sko. Hann bara labbar þetta að sér.
Þeir eru mögulega að leita eftir allan tier 3. Spurning hvort þeir ná Rax. Þeir eru náttúrulega með Aegis sko. Já. Það þarf, ég held að þeir geta alveg fætað inn í baseið. Mati hoppar inn. En Banner er komin út. Kemur enska hjólið. Og Mati næstittur. Bergur líka. Svo mikið tjekkt að rétt svo þegar Yngvi hoppar inn en langt með seifið á hundinn. Hann lifir þetta af. Seif maður! Yngvi núna extraði tilbaka og Leifur Helgi bara sækir í hann. 2 dauðir aftur, ekki Ringmaster buyback. og Sangking eru bara að leika sig þessum leik, bara leika fill. Brömmi frekar low en hann er náttúrulega ennþá með Aegisinn sko. Einhver að fara að gefa slöng stöðuhækkun í þessu liði sko. Þetta er bara, ég veit ekki hvað er í gangi sko. Hvað er í gangi? En þeir eru að spila þetta svo vel. Þeir eru að spila þetta mjög vel sko. Já, blinkin alveg on point til Brumma. Blinka bara út. Mati buybackar núna og mér sýnist Titti er vera bakk, nei, bara exa tilbaka. Fá fullt HP nánast. Mati hoppar inn. Já. Okay. Þetta var eins mikið og svolítið skrítið. hann að Rikki Pikki var flott að þá er þetta orðið erfitt núna í leikgeiminu sko. Hrannar þarf að bíja til að lifa þetta af. Með bass hér. Þeir eiga einn fight inni held ég að reyna. En Brummi hoppa bara inn. Bassið. Og fulli með, Wow. Þetta var close. Það er bara næsta Rax. Hvort þeir ná ekki bara mega held ég. Megas. Ég held þeim náða mega sko. Það er svo langt í... Hver er komið linkið fyrir? Já. Það er LeBron Helgi. LeBron Helgi. Hann er rosalega farmaður líka. Hann er labbandi veggur sko. Já. Þetta er bara Berlínamúrin í Dotamind sko. Ingimundur! Yngvi hoppar inn á slangdi, Gemini komið niður, hundurinn er low, Bergur er búinn að nota ultið, hundurinn er núna Yngvi er í klandri sem Brummi er að lemja. Ingimundur er í smá poppa. Hann notar ultið en hann er fýraður, þeir íta tilbaka, LeBron er deyja, Brummi, Aegisinn er búinn að brotna, hann er ekki að blinka út, hann er silensaður, hann bara Yngvi deyr. Þeir náðu allavega 2 hliðum Já. Finna hann að Young Pollur en hann er að sleppa. Tæknilega sé er þetta alveg worth it sko. En þetta var fætin sem að reyna þurfti til þess að geta að lifa annar leik sko. Já, en núna er þetta rosalega töff út af allir tier 3 turnarnir döðir. Rax eru exposed. Og buybacks expended á nokkrum hitjum sko. Já. Ef eitthvað er þá bara TT er bara recoup, bara koma aftur, taka hana fight, ekki bíða eftir buybacks. Já, komið hex á Snorra. Ég myndi segja bara Axe á hann og bara Axa 10 og vera með hennan Axe. Algjörlega. Ég held að það sé næsta skref. Spurning hvort þið sjá Gemmin hana við Rax, eða hvort hann liggur hann ennþá. Þetta er að stefna í 60 mínútur. Já, hann sér hann. Og hann spottar vardana hana líka. Og eins og ég segi alltaf þegar leikur fyrir 60 mínútur þá er þetta bara hver með hraðari putta. Þá er þetta ekki leikur hitjunar, heldur bara hver með hraðari putta. Hann nota alla spellana og svona. Já. Heldur við fáum að sjá tier 5 neutral wins? Já, geit alveg gerst sko. Þetta getur fyrir að tvekja vegu. Annarkvort taka geggjaðan fært núna til TTR og bara að pússa, jafnvel klára. Eða þeir ná að stóla meira á að reyna og draga leikin aðeins út. En það eru fáir leiki sem að þú veist, er þetta törna þegar þú fær megas. Þú veist, það eru þetta hægt en það er mjög erfitt. Þú þarft sérstaklega sett upp af hetjuníka sem eru að kötta. Já. Bæði að kötta og líka þú veist bara einhvern veginn að farma mappið og geta komist út á mappið og allt það. Já, það er tilbaka sko. Ég held að það sé, veist, hægt að gera á allan að tvennskonar hátt. Að það er annarkvort að bara kampa í baseið
og vinna þá fæta Já, nákvæmlega. það hinn að koma að þér og þá getur þú svolítið svarað eða þá einmitt eins og þú segir að hafa einhver hittur til að katta veifinn og hafa þá meira pláss til að farma og hreyfa sig og svona Nákvæmlega. en þeir eru ekki ennþá komið megast en ég hugsa að það er mjög létt fyrir til að taka Raxana niður út að þeir eru með þannig sem lítið armor Þú sagðist ekki að þeir þurftu að drepa brummaða mitt bara tvisvar sko. Já. Þeir náðu því samt og það var enginn með honum þannig að þeir hafa alveg damage í það. Brummið mitt get ég líka nú. Þetta er eiginlega fætinn sko. Það er eitthvað að vera að teikna mappið. Laga babes, laga babes. Húsa út. Húsa út. Okay. Komið butterfly og sniper. Já, ég held... Já. Hrannar verður eiginlega bara vera í eftirlínni. Já, ég held að þetta sé bara til væn reipjuleikur og sniper sko. Já. Reyna að fela sig á lemjur. Ó, heyrðu. Ingimundur er út á mappinu og þeir bara að sjá það. Hann á ennþá BGB, hann ætlar að tippa út. Gott TB, gott TB. That's the man, Stevie right there. Já, hann er farin út. Vel gert. Mjög close samt, það var svolítið Hann bara spilaði línuna hann. smágrítið hana en það virkaði. Þannig að það er fínt. En alltaf með gemmin líka ennþá á Arena. Það er mjög þægilegt í svona... Já, í rauninni sko. En þetta meldbass er alveg svolítið að eyðileggja að þið geti gert eitthvað svona push sko ef að 10 kemst í það sko. Núna getur Yngvi ekki bara farmað út hvað sem er á mappinu. Nei. Hundur er að leita. Spottaberg, hann blinkar og Mögulega bad. Snorri er með últið. Yngvi er kominn með últið og hann er að fara á slang. Hundurinn er ennþá á lífi, Yngvi er mjög djúpur núna, búið með BGB-ið. Hann er góður úti. Er hann með lægstu líða? Nei, þeir finna Yngva. Það náðu hann ekki sko. Young Pollur er hann eftir líka komið lengist fyrr. Pollur kemst út. Hann sleppur sinnsminn. Úff, buyback notað. Hrannar BGB, hann er að lemja LeBron Helga. Mér sýnist að hann er að ná að drepa hann mögulega. Þetta er góð fight fyrir að reyna. Já, ok. Buyback að nota, en þetta var... 2 dauðir. Já. Ok, ég held að þetta myndi fara að vera, en... Þarna sástu, góið á Sangi í byrjun, það var ekki alveg nógu vel. Nei. Hann var að einblína mikið að ná í einn gæja sem þeir vilja að hann fara á. Og hann er ekki stönnan, og þá einhvern veginn verður þetta svolítið erfið fætt. Með að við það að hann gæti bara fundið eitthvað gott target og eins og hinn fættina hann þegar hann næra að jumpa 2-3 og drepa það jafnvel. Það sýnir hvað þetta er ennþá brotætt hjá TTR ef þeir ná ekki rétt að góin. Og líka, að fara á offlanein, það er ekkert alltaf best. Nei, það er í rauninni bara það sem að hitliði vill, sko, þetta með sniper bara, er góð þennan gæja sem kannski er ekkert endilega að fara að deyja alveg strax og ég fæ bara að lemja það og ég get bara, við getum ítt frá okkur, sko. Það er svo góðu séns fyrir sérstaklega að Berg og þannig sem tengi að ná að bara setja út spellana sína. Já, en hann reynda að nota ekkert ulti, en hann fóð bara inn og reynda að stönna og svo notaði hann ultin á Ingimundin, þannig að Ingimundi þurfti að nota buyback. Þannig það var eitthvað fyrir TTR. Það tala hvað hundurinn gerði? Já, sem hundurinn gerði, já. Þetta er nú meiri slugfest leikur. Já, þetta er að detta 2 myndir í 60, þetta er að detta í 60. Ok, þeir finna slöng. Já. What is happening? Hann er bara döður og nú leifni, sko. Það er að rétt í þessu leik. Ekki með buyback heldur, 2 mínútur. Það eru 2 hittir að típið tilbaka. Verja Raxinn. Brummi er að reyna að taka for free. Mögulega að fá frían Rax út af hann, eins og segja, hann getur tekið reynd. Hann getur tekið hann, sko. Hann er búinn að því. What? Hann búinn að taka einn. Mögulega eftir 10 sekundur. Og það er 1,5 mínúta í 60 mínútur í þessum leik. Og þannig að spóna hann. Já, skáta hann út. Já. Sjá gangpoll. Inn með Mata. Yngvi hoppar inn.
líkisvið. Þetta getur Og verið þeir eru allir dauðurinn Hrannar að lemja. Það er kominir allir að BGB að hundurinn næra últa. Yngvi er að deyja. En það er spurning hvað gerist. Bergur, hann er bara dauður. Brummin að lemja. Hann er að fara á snæpir næst. Hann með augun að honum. Tíbi er inn. Snorri dauður. Það er 2 bypass Það er all-in á Arena sko. Já. Þeir segja bara Þeir eru á leiðinni. Hrannar, spurning hvort hann næri að sleppa. Hrannar í vandræðum. Hann á BGB. Evade. Run away Hann með blink. Hann er ákveður að BGB-a. Hann er með Já, Hann er að slappa. Oh my god. Yngvi mætti líka nota út. Þeir finna Brumma. Þeir eru að snúa þessu við. Oh my god. Ég er að finna einhverja svaka cooking fílu af þessu leik sko. Það er verið að overcooka þennan leik. Það er í gangi. Hvernig náði Hrannar að lifa? Þetta er ótrúlegt. Þessi leikur er bara eins og hjartalínurinn. Má ég sjá línurreiti núna? Er það komið niður? Jésús. Oh my god. Ok, þeir eru samt allir með buyback á TTR. En spurning hvort þeir vilja gefa Já, þeir eru að gefa kannski eina hlið. buyback á Dark Willow. Slanky komin líka. Framvíli. Spottan hana með Dawnbreaker. Þú er ekki meira en eittur. Nei, það er líka Það er kannski rétt hugsun sko. Bara ekki vera greedy. Þeir eru með yfirhöndina eins og er. Þeir eru að taka réttu fæti, en ef við taka Rossan og taka réttu fæti aftur, þá er þetta Já. Þá er þetta að gera rétt, fyrir að vera eitthvað óviðkomitt eitthvað. Spurningur. Vill TTR eitthvað vera að kontesta hennar Rose? Það er náttúrulega allt hægt með Sanking og Kunga, en þeir eru bara ekkert að fá Sanking. Þeir fá Sanking kannski með sér í fæti, en þeir ná kannski að gera það. En ég veit ekki hvort þeir ná að hvort þeir vilji fara 4-5 sko. Þetta er bara að vera fljótir að þessu á Arena sko. Komið Agnems á Hvað er Snæpir? Snæpirinn þurfti að fara tilbaka og hann er samt með TB. Já. En já, Agnems komin á Grimstone. Þannig að Bergur lappar inn í 4 land. Ó nei. Hann er bara Dawnbreaker. Þannig að hílinn er ekki að seifa. Sérðu hvað Leprakon hann að Dóti er að kúka. Þetta gerir damage. Hundurinn dauðir á 0-1. Wow. Maður er á lífi. Sjáðu þetta Illusion. Hann er að fara að lemja ykkur. Þetta er alveg Illusion sko. Hann er að finna ykkur. Já. Tói Brumma. Nei. Ok. Næstræ. Sáum ekki hvað gerir mikið damage, svona hann var með hérna þessar fractions uppi. Og þeir ná ekki Rosen heldur. Og skilja hann eftir. Mjögulega ekki worth it. Þetta eru mistök, finnst mér. Þetta eru mistök að fæta ekki í kringan á Rosen. Sérstaklega bara Snæpir á all-inna held ég. Já. En þeir eru kannski bara hrættu við Sanking góið. Og eru búin að expenda PKPS líka á hana Ingimund og Flying sko. Já. Þeir eru undar ekki með neinn buybacks á Arena. Nei. Þetta er kannski ekki Það var kannski bara mjög fínt að Já. Það voru kannski ekki minnstur. Ok. Jæja. En samt, þú veist, TTR fá hana Refresher Shard, var það ekki annar Aghanim og náttúrulega Aegis og Cheese. Það er alveg svolítið mikið sko. Refresher á Kanga, það er svo leiðilegt. Það er þreytandi sko. Hann er samt ekki ennþá komið Aghanims á Kanguna. Hann er líka með fjólublá kúluna sko, hann er með ógeðslega lágt kúldown. Þetta er mega sjár hann að... Snæpir er góður! Þetta er megas. Komið samt 60 mínútur. Er það ekki tier 5? Það er tier 5. Menn eru alltaf þólið með þeir bara taka og svo chilla, taka... En svona að vinna menn leiki. Fallen Sky. Það er juicy item. Spurning hvað 10 fær. Það er komið eitthvað annað tier. Nei, það er bara Fallen Sky. Hvað er þetta item sem Bergur er með? Ég kannast ekki við það. Gelgard, þetta er mjög gott berja, þetta er mjög gott. Já, ok. Hann er náttúrulega hoppar inn og tankar líka. Já. Hann poppar þetta. Já, megas. Þetta verður svolítið erfitt fyrir Arena. Þetta er miklu meiri even leikur en ég held þegar þetta var svona komið í midgame sko. En þeir héldu þetta út bara á hann TTR sko. Þetta er... Á tuttunum. Já, þetta er svolítið mikið búin að vera fram og tilbaka. Já, þetta er alveg leikur sko. Alvöru leikur. Þetta er ekki eitthvað púli dæmi sko, þetta er ekki svona einhliða dæmi.
Ég vil bara fara að sjá Rapiers. Ég var að biðja Rapiers fyrir 20 mínútur síðan, sko. MKB, nei. Ekki vera svona safe. Við viljum bara Rapier. Við segjum bara live a little. En svo náttúrulega hindlinn að þú keftir Rapier og fýta Rapier við töpu. Þá má bara standa fastur á sínu sem karri og segja bara það þurfti bara Rapier. Brummi ætlar að nýta Eiki sinn 2 mínútur viðbót. Já, ég er alltaf að sjá meira og meira í þessari deild að þegar liðin eru komin svona frekar langt inn í leikinn. Já. Og bæði allavega eitt lið í beisunni sínu bara að kampa. Já. Og hinn með Aegis að þeir nýta hann oft bara til að farma og push with lanes. Já, þeir eru bara að reyna að kjæða mappi og einhvern veginn. Já, nýta plasti sem eru eiga sko. En það er líka spurning líka hversu nátt hann er undan sko. Ok, þeir bakka. Já. Slangt með últið. Svenska hjólið. Mati er fastur. Er einhvað follow-up? Mati fær 5 bjóra hana. Ok. Býr ykkur fight. Kom hittu allan einu últi en það er ekki langt kuldan á því. Nei. Hvaða item er Slunk núna með? Er hann komin eitthvað með? Já, hann er með Axe. Fallen Sky líka. Fallen Sky líka. 2 Fallen Skies á supportanum. Minotaur Horn, Sun King. Book of the Dead. Ok. Og Spiderlegs. Er það tier 5? Já, uppgreita. Ok. Þetta er Dota-breki, það er tíska. Upp og niður sko. Ég er ekki búinn að skoða nógu vel sko neutral damage. Mati skáta. Gætu þið góða brumma þeirra? Það er risky. Já, það er erfitt sko. Ok. Mati fyrr inn er eitthvað að harasta, nota Jules á annan. Ég held að hann deyr fyrir þetta bara. Hann overcookaði góðið hana sko. Þetta verður gott ef hann getur komist hana. Ok. Það var ekki the play, hann er döður í 2 mínútur. Ekki með buyback. Þeir voru tilbúinir fyrir þetta TTR. Þeir sáu þetta. Já, þetta var ekkert það gott play hjá Mati. Ég veist að hoppa inn ekkert með vissin á neinu nema að brumma. Ef þeir eru með einhvern message til þess að gera play og drepa ykkur fljótt þá kannski virkar þetta en það er mjög erfitt fyrir hann að gera þetta þegar liðið bara mætis. Og núna er Sniper samt. Sérðu hvað Sniper geta ennþá staði bara lama. Frá hann Helgi fyrir þetta. Og Snorri með, hann nær últinu út. Það er góða Sniper. Þeir eru allir low. Oh my. Bergur er frekar low. Yngvi er inn í mannstu Brummi bara lemja. Fullt HP með Aegis. Og þeir eru byrjað að lemja tier 4. Kanka super low. Aegisin er búinn núna. Ég ætla aldrei að fara að segja ekki pikka Sanging. Pikka Sanging í öllu leikju núna. Þvílíku teamfight. Það gerðist allt svo hratt sko, ég náði ekki Ég blinkaði augunum og hann þá bara var allir döði sko. Hvað gerðist sko? Það er ekki Tide TA lengur, það er Tide, nei það er TA Sanging. TA Sanging. Gefið turna, Ross, teamfight, allt sem það þarf. Mati hoppar aftur inn, þú veist. Mati hefur náttúrulega bara eitt play á þessu hitju, hann þarf að nýta spilin sem hann getur spilað sko. Buyback á Grimstroke. TA Illan er kominn. Brummi. Hann er með... Skýp. Hann getur verið boppa. Byrja að lemja. Hann er að lemja. Hann er dauður. Brummi er dauður á buyback samt, en þegar hann ná að íta þeim út, Mati... Sniper gerir damage. Þeir bakka. Ok, þetta var geðveikt pick. Þetta er gott pick-off. Þetta þýðir það að leikurinn er lengi sko. Menn er að... Þú sást samt sko í þessum fætum. Þetta er ekki búið sko. Þú sást í þessum fætum. Þeir gátu ekki góða Sniper og ergo Sniper fara að lemja alveg út í buska og einhvern veginn þeir komast upp með það svo mikið á arena sko. Já. Þetta er alveg erfitt highground á móti eitthvað eins og þú veist Darkseer Sniper sko. Ef að þeir ná að halda þeim. Þetta er nú alla highground lengur sko. Nei, highground og ekki highground. Við erum að tala sko, þú veist, allavega að taka fætana til þess að bjarga leiknum. En þú veist, networth lítið hjá TTR er ekkert rosalega mikið. Nei. Nú er þetta bara eins og ég segi, hver er með hraðari putta sko?
Já, en samt, þú veist, bara að þetta, ef þið ná Brumma í einhverju svona hex út silence dæmi og Hann var snæperinn náttúrulega svolítið í No Man's Land þannig. Matti hoppar inn, Dawnbreaker líka, Yngvi Matti að koma með Hildurinn mættur, LeBron Helgi með últið og notar rífrastinu, Yngvi, hann bara dauður. Hann dauður. Bergur notar BKB en líka Matti dauður. Matti dauður líka. Snæperinn er loksins að mæta, Bergur er solo, Brummi í bakið! Það er sóðalegur. Hann býður eftir þessu. Einhver að ná í svundu fyrir hann mann sko. Bergur er að reyna að ná TP. Það er buyback á Yngva og Snæper framar. Þetta er last stand. Þið voru með þetta sko. Já. Þetta var allavega góð tilraun sko. Þeir þurftu að gera eitthvað þannig. Þeir þurfu að nota Rikki að réttan hátt. Já. En bara Sun King gerir ómikið þessu fættamögnu. Snæper að lemja. BKB og Yngva X-Max. Þeir lemja Ragnar bara. Já. Og bakka. Lemja eins mikið þau geta. Hundurinn fer inn og þeir náðum báðum í veifinu hana framnar. Brumma lemja. Þeir eru allir dauðir. Þetta er team-vibe! Þetta er búið! God. Þetta er búið! Ég skil þetta ekki! Jæja. Wow. Aldrei að dáta Brumma maður. Nei. Þetta er rosalega spilari sko. Ég kom með staðfestingu að popbílun er tilbúinn, það er komin pop, þannig að þvílíku fyrsta leikurinn. Já, þetta er bara fyrsti leikurinn sko, það er númer 2 eftir. Wow. Hvað fannst þið standa svona upp og hvað var mér varst mest klöts var slöng oft sko, í þessum... Já, sérstaklega í early og mid. MVP, ég veit það ekki. Kannski Sun King bara, eða Brummi reynda að gerði helling í þessum fættum sko. Ég veist að segja. Mér fannst allir vera að spila mjög vel. Þetta var mjög góð sería sko. Og ég er alveg frekar hissa líka að þetta var mjög jaft. Mjög fram og tilbaka, yfirleitt. Og þessi Rikki líka. Þetta var alveg, hann náði að spila vel á vissum tímum. Já. Þetta pick skilaði sér alveg. Þeir gerðu mjög mikið svona early mid, en svo einhvern veginn náðu bara að halda þessu. Sun King kemst í aðeins fleiri item og þeir einhvern veginn ná bara 1-2 tímfættum sem að flippa þessum leik algjörlega. Já. Og svo bara heldur í það lítið einhvern veginn á TTR og slepptu við ekki. Já. Þannig að maður sá líka að TTR vissu alveg hvernig átt að spila þennan leik og sérstaklega Teamfast líka. Brummi stóð bara í baklinni á meðan alltaf var að gerast bara til að finna Snæper, fara á hann og drepa hann. Það voru nokkru fættar með það sem maður gæti bara staðið onni og lamið hann og þú veist einhvern veginn. Og þetta Dawnbreaker ult er mjög fínt en það var kannski ekki alveg nóg. Yfir heildina litið þá var þetta fínt pick en þeir bara fallast flug í svona mid-gameinu. Að þá einhvern veginn gera hann ekki alveg nægilega mikið damage á móti þessu TA og þú veist teamfight ulti hann er hjá Sun King og Kunga er einhvern veginn of þú veist, einhvern tank á mikið og líka supportarnir voru að gera það mikið á TTR. Bara Slunk og Dark Willow, þú veist, þeir voru að skapa hrikalega mikið glundur og voru að seifa réttum tímum, sko. Þetta blinkdækið var eiginlega bara mjög gott, sko. Þú vilt meina að það var Slunk sé MVP? Já, ég myndi segja að þetta er mjög samt milli hans Sun King og hann og kannski Brumma. Þetta er svona toss-up í rauninni, sko. Já. Fyrir mér, sko. Ég er eiginlega sammála. Og þeir tveir eiga svona saman MVP-ið. En þetta var bara leikur númer 1. Já. Ég segi að við fyrir bara í smá pásu og síðan sjáumst í leik númer 2. Ég ætla bara að ná í poppið mitt og kók, þetta verður geggjuserían og bara ekki fara neitt. Tekur næstu við, þetta er smá. Wait, is he switching lanes?
Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Karma may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already lost. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Já, verið velkomin tilbaka Velkomin. eftir hann stórkostlega leik. Leikur 1. Já, við erum bara ennþá að jafna okkur eftir hann. En þetta var fallegur Dota-leikur. Já, þetta var alveg allt sem maður biður í einu Dota-leik, sko. Já. En nú Dota-leikurinn einhvern veginn og það er spurning hvað gerist, hvað menn munu leggja upp í draftinu. Við fengum líka smá svona innsýn inn í draftið hjá Arena. Já. Að þetta Rikki pick, hann átti að fara í Shardin. Og það var counter á hann á Slang, á Ringmaster, já. En það kom bara allt of seint. Þannig þeir náðu ekki að gera timingið sitt svolítið. En það ekki svolítið líka þeir fengu aldrei Tormentor og hann er ekki hetið sem farmar eitthvað vel. Þannig að þetta er bara kom alltaf hægt, sko. Já, TT náði báðum Tormentorunum. Já. Og alltaf Rósana líka, þannig að þetta var smá miss, en svo svolítið bara, þetta oft bara, sérstaklega þegar menn að play it safe, þá bara teamfighter king og þeir sem að leggja upp úr kannski meira teamfight hitum oft, ef þeir bara taka réttu fightana, þó þið komist online kannski aðeins seinna, þá í late game þá þið bara að fara að vinna þessa leiki oft, sko. Já. Finnst mér, sko. Það er líka stundum, ef maður tekur svona teamfight line-up, að það stundum aðeins léttara að framkvæma heldur. Já, nákvæmlega, sko. Akkurat. Sem oft þægilega og spila stundum inn í teamfights. En ég með fleiri svona tölfræðitölur. Svo að ég tók niður averageið kill deaths og assist hjá öllum playerunum. Svo að safe lanerinn hjá LeBron Helgi og Yngvi, þeir eru svona smá svipaðir. Yngvi með meira kills í average, með 11,8 og meðan LeBron Helgi með 8. Okay. Það smá vinnur hérna. Death, Yngvi með færri death average, LeBron Helgi með 5 og Yngvi með 3,7. Tekur meira séns að. En síðan LeBron Helgi, hann með fleiri assists. Hann með 14,1 og meðan Yngvi með 13. Svona aðeins. Já. Og síðan finnst mér áhugaður með mid, sem Brummi, sem var LeBron Helgi. LeBron Helgi og það Brummi sem að, Já, LeBron Helgi var mid núna. Já, var það? Já, þannig var þetta. Sorry. Og síðan Brummi. Já. Þannig þetta var rótering í síðasta leik með við stöður. Já. Ég tók sér LeBron Helgi á móti Yngva, en það ætti eiginlega að vera öfugt. Það ætti að vera Brummi á móti Yngva. Já, sorry. Allt er góð. En já, fyrir bara yfir það. Brummi, average kills 11,1 á meðan Hrannar með 8,7. Ok, það er stórmunur hérna. Það er stórmunur, sko. Síðan Death, báður með 4,7. Og síðan Assist, þeir eru með einni með 14,2 og hinni með 4,4. Þannig að þeir eru mjög svipaðir. Já, þetta er alveg frekar svipað. Ég verð að viðurkenna að eina sem ég langar að sjá bara Death hjá Mati og sjá hverju tölfræðin þar. En hann er með 9. Hann er með 9, en á móti hinn fjarkan. Young Pollur, hann með 8,6. Ok. Ekkert stórmunur. Það er ekki stórmunur. En það fyndið að fjarkan eru með langhæstu average death tölunar. Það finnst mér samt vera. Þeir taka sénsana yfirleitt. Já. Ef þetta svona fjarkar sem spila eins og fjarki taka gríti og reyna að fæta, góa inn. Ég veit. Gott að mata, hann er ekki að tegja það mikið, hann er bara að reyna. Og síðan eru 5 minnum með svipaðar og þristan líka. Maður sér bara með þessa average tölfræðin að þetta eru mjög jöfn lið. Já, blaðið einmitt, með tölfræðina þá sýnist mér þetta bara að vera mjög jöfn. Og í þessum leik var, þeir voru að gefa og það var ekkert svona, það var ekki slátrinu í þessum leikjum, sko. Þeir bara héldu leikinn og svo góðu tímfættar og fram og tilbaka, sko. Yes. Eigum við ekki bara að hlaupa í næsta leik? Ég held það, sko. Ég er mjög spenntur að sjá hvort þeir gefa til dæmis Ringmasters eða jafnvel Sun King. Mér finnst þetta vera mjög góðar hetjur sem gerði mjög mikið. Sér sömu bann bara, Klokk, Shaman. Akkur er svona hrættu við Shaman? Hver er góður Shaman hjá hann? Er það ekki... Er það hann... Svo ég með þetta, það er Young Pollur. Það er Pollurinn? Já. Spurning hvort banna Medusa aftur. Já.
Það er bara ekkert. Ef eitthvað endur taka hvað við erum að pæla með bönnin, Ég held að þetta verði bara sömu pigg, sömu bönn, sko. það er spurning. Ég Það er held spurning hvort þið vilja hleypa ringmasterinn í gegn. Ég myndi annarkvæmt banna Kunku eða ringmaster og síðan díla við Sun King í draftinu. Já. Já, spurning hvort þið, veist, hvað hetju sem ég sá í seinasta leik vilja ekki keppa móti núna, eða hvort þeir telja sig bara að þetta var Já, allt í lagi, skilju, og vilja... já það er eins og ég held. Þeir banna Kunka og þeir ætla að díla við eitthvað af hinum pickunum með bara picks. Sem ég held í mjög sniðið. Þú getur ekki verið að gefa þeim sömu pickin. Þetta var hann var að gera usla til dæmis á Kunku. Já, þeir eru bannað Kunka núna. Já, Líbjörn Helgi og hann Já, þetta er bara no-brainer, sko. Ekki gefa slönga þess að hetjum. Hvað sagði, 50% pick rate á... Nei, 44% pick rate... Að bara þeir pickan þegar þeir geta. Þeir pickan þegar geta. Þetta er bara, hann er örugglega bara spammað og bara, pikka þetta fyrir mig. Já. Lifestealer. Hann er ennþá góður, ekki? Axi nerfaði hann aðeins, en hann er ennþá mjög solid. Lifestealer. Já. Ég er bara að pæla í þessu banni alltaf. Hann hefur alltaf verið solid, er það ekki bara brumma bann? Jú, alltaf ekki. Nú er spurning hvort þeir pikki bara eitthvað svipa, sko. Ok, Þetta er Mati. Það er sniður, já. Það kannski setur aðeins upp á móti, já, ég þekki ekki alveg þessi lið nógu vel af hvað hann er að sjá svona fram í tíman með EA-pikki. Ég veit sko að Mati spilar EA mjög mikið. Hann er spamur, já. Og líka bara EA lokar, eða útilokar aðrar hitjur. Já, hann lokar hans fyrir ákveðin picks. Já, ég held að þeir myndi ekki taka purge til dæmis núna, TDR. Nei, akkurat. Kannski er það bara spurninga með það, þeir eru að reyna að loka fyrir einhver hugsanlega picks sem þeir geti tekið, sko. Ok. Já, TDR eru banna, já. Nú er Mati allavega ekki hlaupandum eins og hann er meira bara backliner. Já, ekki lengur á Rikki. Já. Það er spurning hvað komplementar eða bara passa mjög vel sem offlaner með AA hjá Flying sama. Já. Sniper, banna Ember og Sniper, já. Þeir eru hrætt við hann og Oracle. Ég sé það, sko. Ég vil ekki hleypa hann í gegn, sko. Já. Það er líka á mitt Hrannar, hann er búinn að banna Ember og Sniper. Já. Það eru svona tvær stórir hittir sem hann spilar. Já, það verður að banna Ember hjá mér, sko. En það sem er opið líka er Earthshaker. Shaker opinn. Vesprag opinn. Og Earthspirit. Já, Earthspirit. Það eru tvær hittir sem hann er búinn að spila allan mjög mikið undanfarið. Einmitt. Hann er algjör svona Earthshaker fanatic. Já, hann er algjör, ég mætti honum á þessu heiti og það er mjög erfitt að mæta honum á þessu heiti, sko. Ég er bara að bíða eftir pikkunum, sko. Já, mjög svipið bann. Já, það er 10 bannu. Já, þeir vilja ekki að fara á móti Rifkin. Ok, þetta var að líta skemmtilega út hjá rafíþróttafélag Arena, sko. Já. Mér finnst þetta líklegast vera offlane. Já, ég held að þetta sé bara offlane komið þarna, sko. Já. Það er mögulega hægt að flexa þetta en ég finnst það líklegt, sko. Ég veit ekki hvort að menn vilja díla við slöng per se með draftinu, en það er svona, það þarf bara einhverja hittir sem bara sprengja hann upp, sko. Já. Þannig hann fá ekki að vera að bjarga svona endalaust. Það getur líka verið með Wraith King að ef þið fara safe lane, að taka þá í staðin bara einhvern svona active mid. Já. Dæmis Puck eða Ember væri gott pick, það er náttúrulega banna. Puck getur verið fínt. Já. En það er líklegast að þetta sé offline. Ég held það líka. En maður veit aldrei. Menn að taka sig svona tíma. Já, ok. TDR er ekkert að finna pjóli. Þeir eru bara... Spila bara það sem virkar. Þeir eru bara, þetta virkaði, höldum þessu pikkum svo Sun King. Svo pikkaði bara eitthvað aðra hittum Kunka. Það var alveg dött. Spurning hvað ég gera. Ok. Wow, ok. Terrorblade offline.
eða Kari. Ég held að Þetta er gott flex. Já, ég held að þetta sé Ég held að þetta sé sko. bara, já, Ég hef ekki séð Terrorblade offline. Er það eitthvað þing? Já. það er búið að vera að meta það í eitthvað tíma sko. Ó, Bara Terrorblade offline, að því að spelni hjá honum, ég man ekkert hvað þetta er. Refraction. Refraction er svo Já. gott, allir spelnir, kemur Shaker á móti. Já, það er bara fínt á móti Terrorblade. Náttúrulega bítilega lúsir. Já, sko, hann er með gott timing með þessum spelum og hann hefur ekkert verið nerfað lengi og síðan ef hann getur farið í einhver team items og síðan bara í midgameinu til late þá er hann farin að gera damage, sko. Þannig að hann hefur verið spilaði sem svona tempo offlaner, svipaðar eins og Wraith King, pushar og farmar. Ok. En ég held að þeir eru sér að fara að pikka hann sem carry, sko. Já, en það er möguleiki að þetta sé offline þá. Já, ég meina það geti ykkur flex, ég veit svo sem ekki hvort að hundurinn sé eitthvað svona. Þetta er alveg sérstök típa offline sem er að spila svona carry offline hetjur sem vilja bara sitja lane og ég verð greedy, ég fæ að farma. Ef ég fæ ekki farmið mitt þá er ég svolítið smá useless. Já. Þú veist eins og Wraith King, eins og Alchemist jafnvel, eitthvað þessum meði, sko. Ég veit. Hoodwing pikkuðu og Shaker. Þetta er gott teamfight. Já, ég er að Þetta er mjög gott teamfight hjá þetta félag Arena, sko. er svolítið önnur átt sem ég er að fara í núna. Já. Ég er líka að fíla Hrannar á Shaker, sko. Hann getur gert mjög mikið með þessa hetju, en það er spurning hvað pikk verður mótur mitt, sko, því það er mjög margt opið. Ég segði ekki að pikka á mótið, þeir þurfa að banna fyrir mittið sitt, sko. Eitthvað eins og... Já, mögulega. Slardar. Þetta er Terrorblade carry, Slardar offline eða mitt. Ég held að þetta sé Slardar carry, sko. Heldur það? Já, Brummi er búinn að spila hann alveg eitthvað. Það geti verið að kúka þetta draft, sko. Hann geti líka farið í Slardar mitt, það getur verið. Já, hann getur spilað í rauninni alla 3 stöðu, sko. Þannig sé, sko. Slardar carry er nefnilega ekkert það bad, sko. Nei, það er ekkert alls slæmt, sko. Mjög sterkt, sko. Já, hann verður mjög sterkur í midgame. Þessi hetja með Sangi Yasa, BKB, Axe, Blink og síðan, þú veist, einhver... Harpoon. Já, Harpoon. Hann er ógeðslega tank í midgameinu. Já. Þetta er hann alltaf með AA, sko, sem stoppar allt regen. Hann er líka með mesta silly build í heiminu, þú getur farið í hana í Mask of Madness og getið hana Moonshard og verið með Moonshard og þú lifir bara eins og tætari, sko. Við banna Gyro. Það held ég bara mjög gott bann, sko. Já. Hann hefði getað eiginlega fullkomna draftið þeirra svolítið. Já, Hann clearar Illusions Terrorblade, gerir mjög mikið damage á móti til Ringmaster Darkwill, Pop, BKB. Nature's Prophet er ennþá í bóði reyndar. Prophet geti verið mjög sniðugt hérna, sko. Það gæti þá verið að sé svolítið squishy line-up. Slardar reyndar er góður á móti Prophet, banna tight. Já. Þeir halda að offið sé ennþá opið, sko. Já. Ég held að þeir sé að miðað við að Slardar sé Mitt eða carry. mitt á móti, ég held að hann sé mitt á móti Earthshaker og Terrorblade sé carryinn og þeir eru að pikka offið, sko. Það meika meira sens hjá TTR, ég held að þeir sé ekkert eitthvað finna upp hjólið þannig eða fylgjast með einhverju meta-hreyfingum, sko. Já, akkurat. Setja bara hundinn á eitthvað svona, eitthvað góða vernilega offline hetju, láta hann gera sitt. Já. TTR hafa að pikka Magnus stundum líka. Please, gef mér Magnus, maður. Fyrir líka hetja. Ég er reynda svolítið hissa að það er enginn búinn að pikka Jakiro. Jakin hefur bara verið glemdur. Ég held að þeir sé bara með að þetta er oft svona sum lið velju ákveðnar hetjur. En reynd Jakiro hefur verið pikkuð svolítið af öðrum sem af þessu liðið, það ekki? Hann hefur pikkað svolítið hjá Arena, það með skil. Já. Jú. Það er númer 2. Númer 2 á listanum. Já. Þeir bönnuðu Sanking. Þeir voru skítrætti við hann Sanking, sko. Ég held að það sé líka bara fínt út af hundurinn spila Sanking. Já. Nei, bara þú veist, Tide og Sanking hefði getað bara disruptað líka allt dótið, þú veist, Blinkarinn og Ravage eða hann að Sanking Epi. Já. Það gerir helling, sko. Banna Dró. Ég verður með að hugsa Dró líka, sko. Já. Vilja einhvern ranged carry. Þú veist, annarkvort Prophet þá eða Dró, en þetta er gott bann, er ég að segja. Hvað annað reyns getur þetta ekki? Kannski bara hann Skeleton Boy? Hvernig er það? Hann hvað heitir það? Klinks. Klinks, já. Ég kom með mín eigin nafnahetju, en já, hann Klinks getur verið,
Það er kannski á mikið, en einhver svona, Já, mjög já, getur alveg gert mikið damage. Samt kannski ekki alveg carry nema hann vilja bara fara bílæn á supportuna hérna ég er annars held ég að gera ekki neitt fyrir leikjum. Þetta mjög fínt pick, Underlord, hann zoomar svolítið upp fætana fyrir þá. Mikið að fara í aura items líka. Ursa kannski gott maður, hann er mjög góður á móti Underlord á hann á lane'i. Hann getur verið fínn á móti, já, Terrorblade samt er með fínt carry matchup á hann. Ég geti séð... 5 seconds remaining. Já, þeir annarkvort taka einhverja eins carry eða einhverja svona melee hitchi sem getur keyrt áfram. Já. Þú ert ekki að leyfa Underlord bara sitja á lane'inu og denæja þig í dressl og bara farma. Þú verður að pressa á þessa hitju hans. Enn og aftur fyrst með TTR verður búin að summara upp aðeins svona meira stördi line-up upp á late game að gera. Kannski er ég að rugla, en mér finnst Wraith King, hann kemst alveg online í mid-gameinu, hann svona ekki alveg nógu sterkur late. Shaker er fínn í mid. Og með út með Terrorblade slarda þau geta verið ógeðslega sterkir late fyrst mér. Já. Líka svona góða hiti til að finna eitthvað sérstaklega slardar. Já, þú veist þú líka við Underlord kemst í Axe í einhver tíma, þú veist þá getið þið með ótrúlega global pressure, slardar getur að leita með supportunum, Underlord kemur. Wraith King carry. Já. Flying. Wow, ok. Veistu, þetta er alveg sniðugt. Þetta er gott cooking, sko. Það er náttúrulega að tegja mig í pop-pókan og kókið og nú bara byrja að leika, sko. Ok, já, ég hætti ekki vonað þessu, það myndi taka... Þetta er gott flex, sko. Já. Það sér ekki alltaf svona gott flex einhvern veginn í lokin. Ég held að þið ætlaði bara að peka Wraith King offlane, en hann greinlega getur gert nóg mikið damage á, og hann fílar líka greinlega þessar yngjumyndu, þessar svona hybrid, eða þú veist, Wraith King er kannski ekki hybrid carry hetja, en hann er svona flexible, sko. Já. Upp á draftið að gera, hver finnst að vera með yfirhundina í? Mér finnst TTR, mér finnst að vera alveg smá svona svipað eins og fyrirleikurinn að TTR eru að drafta svolítið sterkt inn í mid og late, og íþróttafélag Arena er svolítið, það þarf að ganga upp ákveðni tímfattar hjá þeim, þá geta það pressa early. Já, mér finnst Arena með betra draftið. Ég er að fíla þetta Phoenix pick. Phoenix og EI geta alveg gert fullt að dótið hérna með Shaker, þannig að þú veist, ég er ekkert... Þetta er meira 50-50, finnst mér, heldur en draftið í fyrirleiknum. Ok. Já, ég er að fíla Arena, þetta er skemmtilegt. Earth Shaker. Þvílíkur nerd. Joke. Kjúlagnapi. Þú kynna? Jæja, dömur og herrar, fyrir það sem voru að tjóna í núna þá var þetta brummi á Terrorblade, slöng aftur á Ringmaster. Á Underlord er það hundurinn, Young Purtler er sitjandi á Dark Willow og síðan er það Libron Helgi á mitt að slardar. Já. Þetta er fallegt. Síðan erum við með Crazy Leprechaun á Hoodwink, Yngvi Wraith King carry, síðan erum við með Hrannar á Earthshaker, Flying á Phoenix og Mati á sínum AA. Það er aftur það sem liðin er að fara að mæta. Þetta er meira leveli. Wow, þryggja manna stun hérna en þeir að labba inn í Underlord, Snorri bara daur. Underlord kúið bara, þetta á kalla sko. Hrannar er núna í klandri. Löftu! Glókvinn þetta er að koma frá Mati. Spurning hvort það sé nóg. Stun frá, Ok. Hrannar lifir allan á Mati. Mati er að spila Rikki aftur, hann er eitthvað easy Rikki í þessum leik sko. Labbar inn í Bramble. Já, er spurning. Menn er að koma sér í stöður, koma sér í leinin. Og þetta er even trade á Bounty Runes, en það er first blood hjá TTR. Lava Chicken, hvað? Já, það er það ekki Phoenix? Jú.
menn eru með skens og læti sko. En núna er maður hrættur sko, út að TTR eru búin að fá 2 kill þannig í byrjun. Já, það er spurning. Eins og segir að TTR eru kannski meira að spila upp á mid og late, þannig að ef þeir fá góðan early game, það verður kannski mjög það verður hættilega sko. Ég held að þeir sé líka svolítið liði sem er að stíla upp á það að þeir taki bara réttu play-in þegar þeir eru tilbúinir. Og vilja að fara í jafnvel aðeins meiri svona teamfight late hitjur og komast bara upp með það sko. Góður að meta upp á hvað er gott fight og svona. Já, nákvæmlega. Líka sást í fyrirleiknum, þú veist. Þeir voru aldrei að gera svona órökrétt plays þegar það var verið að vinna það sko. Og pressa það. Brummi var alltaf bara að farmar þegar einhvern veginn delaya, fela sig baka törna þó að það sé verið að pressa það. Já. En já, ég er mjög spenntur fyrir þessu. Já. Phoenix offlane. Það er spurning hvort við getum sett hann að kjúlan í opnin og sé hvað gerist sko. En Axe er drullu gott item á hann Phoenix, Core Phoenix bæði við. Er það ennþá það sem getur tekið annan inn í eggið? Já, og það eru 15 högg sko. Já. Þeir eru ekki með neina hetju sem lemmi eitthvað svakalega hratt nema kannski, þú veist, Brummi lemur eitthvað. Þeir eru með 2 feitar core hetju sko. Já. Slartar þá að fara í moonshot eða hvað þannig. Dark Willow getur mögulega, hún lemur svolítið hratt en þegar hún er komið að Axe sko. Já. En jú, hún er alveg með hraðara base attack þannig sem sann sko 15 högg á nokkrum sekundum og ef hann hittir tvöfaldaferðinu það er bara ekki að fara að gera sko. Nei, mitt. Ef hann nær góðu ekki líka það er rosalega erfitt út af þeir eru með örsykir til að stanna í drasl, reið til að lemja í drasl og það er mjög erfitt að taka þetta egg ef hann nær fínni staðsetningu. Akkurát sko. Vá, ok. Ég sýnist að Hrannar sé að þetta er óþolandi að vera á móti þess á mitt sko. Já, bara óþolandi að vera á móti Hrannar. Ég segi svona. Segðu. Maðurinn er góður sko. Já. Slarta myndi líka alveg út af fyrir sig alveg mjög gott þanniglega matchup sko. Já, það er alls ekki slæmt sko. Mati er að labba inn í báðar hitjunar. Mati er að cosplaya Rikki á röngri hitju. Ok. Það er smá overcooking í gangi. Hrannar. Spurning hvað, nei. Rétt svo mistir af honum, var ekki alveg með... Já, það sé alveg sáttu með bara að gera damage á hann og farma sko. Slartar er ekkert að eiga mjög þægilegan leik sko. Nei, mitt, hann búið með bottle charges. Það eru samt jafnir á farmi þannig en sérðu þetta er óþolandi damage, hann er með þess að miða á hann sko. Já, hann kann á þetta. Hann kann þetta. Já, þetta verður kannski svolítið röff á mitt. Fyrst hann er komið svona smá yfirhund, þannig að... Leprechaun á Hoodwing. Geðveikt púl. Púl, value. Hann nær stanni á Youngpol. Hann er samt með hann að Dark dæmið. Tílit bank. Spurning hvort, já það er með annað stönn eftir smá, þarna er það. Hvort þessi með damage í það. Stönn eftir smá frá eða hvað? Eitt átt og, já, nice. Hvað fastnet er Ingimundur með? Er hann með hana poison? Hann er með poison eða ekki? Hann er með 12 off. Já, það er carry hann að það. Það er ógeðslega gott. Það er lúmst damage sko. Já, sérstaklega þú nærð háu auto-attack damage, physical damage að þá gera það stakkar það meira? Já. Annars er þetta bara frekar rólegt. Já, ég verð samt að segja að offlane hjá Arena er svolítið skulum ekki orða brothætt en það er svolítið erfitt að því að Brummi er að fá smá frífarm eins og síðasta leik og Flying er þannig hetja að hann þarf eiginlega að fá að sitja og farma. Já. Slöng er bara að gera helling
í þessu að treyta svo mikið og að pirra þá. Þannig að ég held að TTR sé ef eitthvað að fá aðeins meira út úr þessu heldur en í early heldur en í fyrirleiknum sko. Skiptir enga máli! Hafa mér stórt stikk hérna. Bjargaði honum alveg. Þetta var eitthvað Harry Potter cosplay í gangi sko. Bara stikkið út og Wingardium Leviosa. Herðu, maður sjá. Hvað Matti að gera? Báðir supportarnir að koma í rúnin. Matti að reyna rotation. Ertu að sjá þetta? Ég held sé ekkert... Já, ég held að þetta sé bara mjög gott sko. Já, þeir drápa hann bara. Vá. Þeir eru bara að tryggja fyrir Hrannar sko. Hrannar að hlaupa af heistaður, brjálaður. Þeir eru að koma í Young Poll. Finnur Slunk líka. Hann er með ekki það mikið mana, en hann er með heist sko. Hann er með heisti. Hann getur tekið smá trade og lappið bestu. Okay. Ég hugsa hann hefði alveg geta... Það var kannski hrættur að það væri þá einhver annar að koma, ég veit ekki alveg sko. Vilt ekki taka sjansinn. Núna er hann komin tilbaka með fullt mana á HP. Sæll. Stunnið, hann með annar stun. En þetta er það sem Slardar gerir svo vel, hann treytar svo vel þegar hann er með svona, þú veist, HP eða nokkuð bass á þig og svona. Flying er low, en wow! Þeir eru snúislu við bara. Crazy Leprechaun með crazy rotation. Þetta var alveg fínt kill. Þetta var mjög gott sko. Ná carry. Mjög þægilegt líka, þá fær Phoenixinn smá pláss til að næla sér í XP og farm. Eða bara fara í næsta rotation líka. Það sem kannski að gerast í þessum leik samt núna hundurinn að farma svolítið vel sko. Hann 38 og 11. Þetta var nokkuð með einn það sem ég var að hugsa. Ef hann fær bara deny eins og hann er að gera, trade og farma. En flying ætlar eitthvað að fara að gera þegar það er eitthvað eins að... Þeir sína rotationi. Young Pollur er í klandri líka. Young Pollur er döður sko. Ég held að. Eða hvað? Stunni. Wow, þetta var close. Já. Þetta var í smá gríf ef einhver myndi stanna núna og ekki ná kill. Já, sammálaður. Eftir Hrannar! Svo má ekki gleyma því að hann current patch var kallað Slarda patchin, eða Waterworld patchin. Þetta er patchin þar sem að Slardar er sterkast. Wow, þú hefur rétt. Hann elskar að vera í vatninu og það er vatn út allt. Þú hefur svo rétt fyrir. Þannig að þú veist, TTR bara... Eru ekki bara búin að vinna? Þeir eru búin að vinna! Nei, ok, þeir eru ekki búin að vinna, en þetta er alveg að lítið vel út. Svo eruð með gæja sem heiti Young Pollur. Akkur lituðu ekki hann spila Slardar? Það er drúgslega Young Pollur og Slardar stunnar með Axe og er bara einhverju Polli og allir glaðir. Satt með Underlöndin og farma svona mikið, ég held að þetta sé bara hetjan sem er að gera þetta. Já, en þú veist að díla við Underlönd offlina því ég spilaði þetta alveg nokkuð. Þú þarft að vera með hetjur sem að pressa hann vel og gefa hann ekki tækifæri þess að sitja bara lane og því að hann er ógeðslega góður til næja. Ef hann setur bara í eð og þú veist, er alltaf með hátt base damage. Já. Ákveðið jaft líka. Já, þetta er alveg fyrir jaft sko. Brummi fyrir bara að farma, hann er bara komin í skógin. Hann er alveg að fara að farma hans í fljótt líka í þessum leik sko. Já. Mjögulega, sérstaklega hann fór í Falcon Blade, veist, fyrir þetta mana regen og mana pool. Já. Það er mjög þægilegt. Mjög gott pick-off. Já, og hann vill, veist, nota illusions eins mikið og hann getur. Nákvæmlega. Ég er bara að bíða eftir Blinkdagger Shaker og verði eitthvað svona Dota Cinema moment. Einhver að taka ógeðslega mikið damage þannig. Ég er ekki að eiga... Ok, þeir eru að snúa þessu við. Já. Slunk með flott E. Hittar hann ekki aftur samt. Hann er ekki með ulti. Þannig að það er svolítið að passa sig. Hundur er bara með hringin, hann getur bara staðið svo leinu. Og verður þetta vanga bláðs. Það eru 3 á honum. Getur Snorri... hann hittir ekki netið. Og hann náði að pikka upp ulti. Wow. Já, ég sá það.
Vá, hvað þetta var klás. Já. Og þeir eru að fara að snúa sig við. Það er að koma TP. Það er satt meira en að segja það að drepa Underlord, sko. Já, ok, þeir ná. Nó! Aðeins og sett með Aðeins að setna. 2 hlaffi. En þeir þurftu að expenda svolítið mikið rotations, en þetta var alveg þess virði fannst mér, sko. Já, þú veist, það er mjög fínt að fá svona picks, sérstaklega þegar þú ert að fara inn í midgameið. Lane stateið er búið. Nákvæmlega. Fólk er farið að rotera og varta á svona. Já. Þannig að þessi kills eru mjög þægilegir. Það skipta alveg máli, sko. Já. Þetta er alveg kill sem þú þarft, sko. Early XP og gull til að ná í fyrsta itemin. Þannig að þetta var alveg solid. Já. Sér líka, sko, nú er Flying alveg búinn að rjúka upp, sko. Hvað segir þú? Nú er Flying alveg búinn að rjúka upp í network líka, sko. Já. Hann er að fara að klára hann að hvað sem að Vessel. Já, Vessel, já, nákvæmlega. Fyrir hann hvernig ekki það? Er það fyrir Slardar og Underlord? Já, það er bara mjög cozy. Þetta er líka bara svona items þú ferðir alltaf í. Þú ferðir alltaf bara yfir í Vessel, inn í Shivas, inn í þriðja itemi sem ég veit ekki hvort sé Axe Refresher eða eitthvað svoleiðis. Já. Þetta er bara meira damage over time. Já, damage over time og svo ertu bara að gera þig það tanki í þessum fætum að þú getur brenta þegar þú veist náttúrulega hetjaðinn missir HP. Aftur geðveik rotations lang með Þeir eru að gera helling Eggið er komið út. Það er spila maður. Þetta er alveg crisp rotation. Já, hann er í klandri hana. Potlurinn getur ekki farið að fela sig í potlinn, sko. Hann er bara döður, sko. Hann er döður. Vá, þeir eru duglegir að rotera. Með gott reaction. Ég held að þetta sé mjög rétt hjá þeim, því Ingimundur getur fæta mjög örlega, mjög sterkur, að meðan Brummi þarf að farma bara. Heyrðu, slag. Ég held að sé bara döður líka. Svo mikið damage over time á Phoenix og náttúrulega 12 fyrir frá Ingrid. Dota sama hvað, þetta er Flying sama. Þetta er að ganga vel hjá Arena. Þetta er mjög gott early game. Þetta er að... Rannar er kominn bringtakar. Vá, Hann er kominn með hann á 12. Slardar líka reyndar. Já. Þetta er alveg identical svona... Geta þið tekið stakkar? Nei. Þeir vita af þeim allan. Þeir eru að senda inn hvert Brumma? Nei. Og þeir eru með fínan vart hana inn í kampinu. Þeir vita að þeir séu hana... Wow! Helgi blinkar inn. Jó, ekkaðu! Dauðir og slang. Ólebrón Helgi, en Brummi er mættur með öll sín cooldowns. Bergur, hann lifir þetta af með wand. Hrannar er núna snúast við Brummi er í klandri núna. Og hittir ekki stannið. Og ekki heldur. Yngvi! Stalemate. Þeir eru allir stand svo low, sko. Bergur. Mér leiðist að endurtaka mig, en þetta er Dota Cinema! Hvað er í gangi í þessu leik? Þeir eru að spila þetta vel, maður. Þvílíkt leigir á svelum. Slardar hitti 3, síðan Echo og Eyeblast. Þetta er bara... En er Flying að koma sér í smá svona karmik ójafnvægi með að tippa? Þetta virkaði... Hann þið hefðu yfirhundina í byrjun fyrsta leiks. Við sjáum hvað þetta er. Já, þetta er að ganga betur hjá þeim en í fyrirleiknum. Heyrðu, Matti og Sæll. Hann er að koma Eyeblast. Já. Flying er djúb. Hann poppar ekkinu. Já. Og stun, slang. Stun! Þeir eru svo... ekki... Þetta er svo flott X, sko. Þetta er eitthvað fínt, en er þetta ómikið? Hjólið er komið inn, Yngvi er low, hann er ekki með ulti. Hjólið á enska er að gera sitt. Getur Bergur björgað, já. Hann næri að slóa attack-speedi. Þetta var flott. Hann lifir þetta af, já. En þetta var spurningum kannski að þetta var að beita hina gæðina aðeins svo mikið inn. Já, kannski svolítið force. Já. Og það allir voru að respawna aftur og eitthvað. Brummi kom mattanastuði. Hann er á fínum tíma, sko. Já. Kann að farma. Hann er alltaf búinn að vera að farma meðan þeir eru að rotata og Ingimundur er svo sem að vera að rotera inn í hans lane sem kemur honum til góða en hann er ekki að einbeita sér að farma í þessum tífættir sem er búin að gangi meðan Brummi er að farma. Já. Þannig að
Mér finnst Brummi nýta mjög vel farmið. Hann skila sér gerir mjög það. mikið það sem hann er að gera og liðið hann sér svolítið að spila kringu það. Þetta er svona smá for protect one, sko. Martin að setja últið, en spurning hvort það sé nóg. Ég held að... Finnst Já. Já. Nice. Mati gerði vel. Treyta allavega. Það er Rati. Ok. Þetta er mjög fínt. Hann er bara full on damage. Full on damage og þeir eru hann að strengt hetju sem vilja lemja. Þetta er þetta Hrannar mættur hann líka. Gott. Logan inni og hann er breykaður. You ain't going nowhere, son. Bye bye Underlord. Þetta er geðugur vart inn í þrýningnum. Hvað er hann að fara inn næst? Sanjin. TT í bottle. Já. Radiant's top tower. Nei, ég sé á Kaja á Hrannar. Radiant's structures are fortified. Ok. Yasuo Kai er alveg standard á mid-shaker. Þú getur gert spelunum Já, eins og fljótara og já, þetta er það sem að Sumail gerði frægt. Þú ert með Radiant's top tower. miklu fleiri spella yfir langa tíma. Já, einmitt. Alla bara í mannar í dagsinu Kaja og svona. Þeir ná turninum og þeir eru að hoppa á Yngva. Hann er samt með últið, ekki komið niður og ekkert slant. Slöngi bara dauður á núleifni. Verður að segja, þeir eru að gera þetta mjög vel á shaker og... Hundurinn er slóaður drasl og var stannað að egginu og þeir ná að klára hann líka. LeBron Helgi þarna uppi, Yngvi og Martin. Það er búið að krydda hann að kjúklingu hendur hún í opnin, sko. Þetta er að ganga, sko. Þeir eru að vinna alla teamfæta. Það er komið rosalega pressa á TTR. Já. Dire's bottom tower. Nú er bara góð spurning. Verður Radiant's top tower. þetta sama veisla á fyrirleikurum var, sko. Þetta er mjög svona svipað eins og fyrirleikurum var. Þeir keyrðu í byrjun og svo einhvern veginn mættu nógu miklu mótstöðu á röngu tíma. En mér líst samt alveg mjög vel á line-upu hjá Arena í þessum leik. Þeir eru með mjög gott setup. Þeir eru með, ef eitthvað er miklu betra teamfight setup. Já, mér líst betur á pressuna hjá Arena núna. Já. Ef að Mati næri ykkur góð yfirblast inn í shaker ulti og sem notaði ekki eða þú veist á undan eða eftir. Þetta er alveg mjög gott, sko. En hvað, Slöng? Ekki byrjar að kjúa blinkinn, en... Fyrir glæðið næst. Svo er líka allavega vartan á hana topp. Já, þeir hína. Nú bara vartaði drasl. Já. Þeir eru smókaður hennar bort. Þeir vilja hennan Brumma. Já, ég sjá hann í hellingum. Kannski minna að spotta LeBron Helga, en þeir finna ekki Brumma. Hann er hana niður í jungluna að farma. Er hann að fara í BKB blink? Já, það er ekki bara. Standard cookie cutter. Virkar alltaf. Bara mjög þægilegt líka og þarf ekki að pæla í hvað spellar er að nota þér á þig. Bara hlupið inn með BGB. Þetta er svona Honda Civic útgáðan af Slardar item build. Mjög standard, sturdy. Virkar. Bállur, spotta hann. Ok. Hann er samt... Þeir eru með svo mikið damage í gegnum þetta... dæmi. Hvernig þetta er bara... LeBron Helgi. Mati beitar eins og einhvers í morgun. My god. Þetta er geggjaði fætar, maður. Þetta úst. Þeir eru bara að drepa alla. Þeir geta ekki gert neitt. TTR. Brummið með þessa súpil og ásamt últið, en þeir eru bara að stunna nógu mikið. Ok, nær últinu. Ok. Eru við með damage í það? Stunnið. Brummi er að gera við, hann er að halda fyrir liðið sitt. Hrannar deyr. Hann er að kempa fyrir liðið sitt. Brummi! Hvað? Brummi minn! Halló! What? Hann endar á því að deyja, en hann nær. Ok, þetta er... 7 kill streak ended. Svo mikið þrá. Það er að býða aðeins, þessi kjúklingur eru ekki orðin tilbúin alveg ennþá. Það er aðeins að halda hann með opninu lengur, sko. Þau voru ég veit ekki hvort þetta var overextend, en veist. Var þetta ekki svona sem gerist í fyrirleiknum líka? Þeir tóku moment þar sem þeir voru að overcooka. En þeir notu allar speluna sína, svo var Brummi að koma inn og hann átti ulti. Það var kannski erfitt að þú getur ekki
Þú getur ekki fæta inn í þessa hetju fyrir hann er búinn að expenda ultíinn sinn og þú veist af einhverju support itemum. Þannig að hann er alltaf að fara að ná þessu nema þú getur sprengt hann í einhverjum ultíum, sko. Já. Eða stanna hann á lengi. Já, eða einmitt, stanna hann á lengi, sko. Radiant's bottom tower is under attack. Það er alveg fínt peningur fyrir Brumma hana. Já, Flying gaf alveg smá tilbaka hana. Já. Ég er að fíla þetta BKB pick-up líka. Og slarðar. Nei, á hann á Brumma. Já, er hann að fara í BKB? Já. Já, wow. Ég held að hann sé bara greina að leiðin til að stoppa þetta early game dæmi er ég fyrir bara í BKB og ég ekki lami þess að supporta á Kora, sko. Líka gott á móti Flying. Ég held að hann getur poppað BKB og haldið þá áfram að lemja. Já. Tuttugu og ein mínúta inn í leikinn og Brummi komið montastæl BKB. Já. Maður kann að farma. Það er svolítið spooky, sko. Maður hefur lært það, ef maður spila carry, þá verður maður að kunna farma. Svo maður ekki að spila carry. Finna hann alveg brón Helga. Finn pick-off. Þetta er middin þeirra. Slattarinn. Þannig að þetta er svolítið dýrt ef þeir ná að finna... Þannig að gera vel hana. Já, ef þeir ná að finna hann. Ok, TP. Það eru rotation í gangi, en ég held að þeir vilja ekkert vera að fæta í þetta. Nei, ég er sammálaður. Og það er svo mikið svona push potential hjá TDR samt. Terrorblade með Illusions og náttúrulega Underlord er njúkar veifið og nú leitni, sko. Það gerir það, sko. Og þeir eru á leiðinni topp. Ok. Fýtt var til spottan. Það er út í gangi. Stönnið er næst. Slangulebrón Helgi mæta. Hittir Brumma en það er lítið follow-up. Hann er farin mjög djúpt. Ok, þetta er... Bergrún núna kominn. Hann á eggið. Yngvi líka. Hann á últið. Ekki lengur samt. Ingi myndi bara vildi drepa Slang, sko. Þetta var eitthvað personal í gangi hann. Hundurinn, hann bara... Þeim er að hegnast fyrir þetta góð. Hann er bara dauður. Þeim er að hegnast fyrir þetta góð, held ég. Yngvi er super low. Ekki komið niður, en er það nóg... Nei, það er ekki nóg til að bjarga Yngvi. Ég held að sé búið að vera að brenna hann á kjúklinga. Hann er að vera... Hörru, hvað er í gangi? Nei, Brummi fyrir inn. Án að BKB. Er þú vanta? Ég er að fara að kolla hann að kjúkling, sko. Hann er orðinn eitthvað brendur, sko. Þetta var á mikið bara. Ingi myndi vildi killa support og þeir voru counter í nissið. Þetta er bara alveg illilega, sko. Þetta er annað skiptið í röð, það sem þeir gerir þetta. Fara svolítið svona tildilega djúft, búum við alla spella og... Já, ég veit ekki með þetta. Þeir eru mögulega bara kannski smá brendur í að Brummi farma svona efficiently og gerir svo vel og þeir telja sig þurfa að gera meira en þeir þurfa, held ég. Já, taka bara svona nokkurn veginn bara fína fæta og síðan pússa, þá eru þeir svona aðeins að chasea. Þetta var bara overchase, held ég. Og þeir mæta mjög vel á hana TTR, finnst mér. Þú heldur þá að reyna þér svolítið hrættið við hennan Brumma? Nei, sko, ég veit það ekkert persónulega, en ég held bara, eins og ég er að greina hana fight, þá bara finnst mér að vera svolítið, þeir vilja bara alveg tróða hana leik bara niður og ná að drepa og ná svona næsta, en þeir bara eru... Þeir eru samt alveg með hittunar í það, þannig sé ég, en... Kannski langast stutt að var þetta bara bad fight, kannski það maður ekki segja mér það, en já. Kannski vantaði vision eða whatever, já, þetta var ekki málið allavega. Svolítið þró. Vá, það segir að Arena er 61%. Það er 39. Já, maður finnur það samt alveg í þessu leik að Arena eru frekar sterkir eins og við er. Já, þeir eru það. Ef þeir landa spennunum vel, þá eru þeir... En að sama skapi þá er Brummi komið itemið til þess að deyja ekki einhvern veginn í góinu og hann getur lamið. Já, en hann er samt ekki komin á þennan stað þar sem hann getur bara
solo-karriera leikinn. Nei, en hann er búinn að fara rétt item svona til þess að díla við góið þeirra allavega núna. Já. Þetta BKB pick-up var mjög fínt sko. Svo er hann bara með Manta, svo fer hann í Pike, svo fer hann í eitthvað damage örgulega. Já, og svo Yngvir fór í Radiance, alltaf ekki Bergur líka á Phoenix. Jú, hann er komið það. Það er komið 2 Radiance. Þetta er slow cooking. Það er kannski ekkert alls langt, sko. Nei. Þeir eru aldrei saman nema í hann er komið blink á Slöng. Þetta er 1v1 fight á milli Slöng og Mati. Mati er bestið, hann... Já! 1v1 á milli fjargara. Ég elska þetta. Það er svolítið við Psycho-playa. Spurning hvað Arena vilja gera. Ég held að þeir viti líka að þeir eru svolítið með yfirhendina, með pressuna. Pipe er komið að undarlósa. Já, það er alls ekki nóg, held ég. Nei, mögulega ekki. Snorri að hlaupa inn. Rétt missir af hundunum. Það típiðar út bara. Þeir voru ekki alveg nógu fljótur að ná þeim. Þeir eru bara að gera svipa eins og síðast þegar. Þeir eru bara farma safe, bíða þetta tækifærinu, svo taka það fight. Já. Þeir eru samt að leita að fight, Arena. Hundurinn er mjögulega... Já. Ekki slamma á hann, bara go for it. Það er út en hann er döður. Break, já. Expanda bara eitthvað. Þetta er fínt. Já, bara taka killin sem við geta, sko. Hann fór í Kais, hans ekki. Nei, hvað er ég að segja? Hann fór í, hvað heitir þetta? Þetta er Yasakaya, nú er ég að bylla. Þú bylla bara. Það er rólu, þetta, it hurt. Þannig að Yasakaya, ég held að Kaya Sans var í. Það er kannski hægt að velja milli. Eða Ranna veit bara eitthvað sem við vitum ekki. Já, hann alltaf kann á þessi hetju, sko. Hann hefur spilað hana meira en einu sinni. Kannski Yasakaya bara meira damage. Möguleg. Og Sandro Kaya fyrir... Meira sustain sem hann átt að spila. Meira tanki. Já. Shivas. Flying. Það er svolítið passífir á Arena, finnst mér. Þið fyndu hana kill mitt, en... Já, það er spáð að draga stólinn. Já, þeir eru ekki að pusha, þeir eru svolítið bara mikið saman og eru snúið sér í hringi. Það er bara sama að gera síðasta fætt. Link og hann rétt svo nær að stunna á LeBron Helga. Hann poppar bíkið minni, Mati er low. Nú er Pipið að gera sitt. Hann er dauður, ok. Yngvi er kominn inn og Bergur líka þarna. Young Potlur er dauður. Ok. Mati og Slöng eru líka dauðir. Ok. Þetta er Underlord 12 var fyrir svo oppressive sko. Já. Er þetta ekki bara rós fyrir það? Ég held það. Please. Þeir eiga ennþá ekki held ég. Það er nokkuð. Jú. Ok, þetta var samt 2 fyrir 1 fyrir Arena sko. Já. Á, komið gleypni á Hoodwink. Það er ekki alltaf sem Hoodwink fjarki, þú veist, geta gert það. Nei, mér finnst bara að vera 2 leiðir að þessu Hoodwink fjarkaði mitt. Hvað er gleypnir, eitthvað röss eða farið eitthvað meira svona support-oriented stuff. Já, ég líka meina að, þú veist, ef liðið sjálft á ekki það góðan leik, þá hefur maður ekkert endilega efni og tíma í að fara í gleypni. Nice try, wow. Hálfum með tímasetninga á... I'm a showman, the rest of you are the circus. Þessi lína, ég ætla að geima þetta sko. Það er nice try, en HSO... Nú vil ég sjá þeir pusha bara, ná objectives. Komið Desolator á Wraith King líka. Deso er alveg staðalbúnaður á Wraith King. Já. Fast Deso. Á Rikki, sagði hann? Nei, á Wraith King. Bara ennþá fastir í... King. Ja, þetta er svona, hann er mjög góð með Deso. Finna Brumma, Blasta er að koma, hittir ekki. Ok, nice try. Ok. Wow.
Mikið damage. Það bara náðu honum líka. Já. Hann var smá röngu staður, röngu tíma og þeir bara rotitaðar. Já. Það var líka bara einn. Það var enginn með honum. Þeir eiga ekki, geta þið pressa? Eða geta þið tekið tormentur? Eitthvað sem þið hafa aldrei tekið... Nei, TT eru búin að taka hann. Já, ok. Það er ekki spresturinn að kikka inn, ok. En hvað geta þið þá gert með þetta kill? Geta þið eitthvað pressað það? Já, þeir eru með Aegisinn. Það er bara að fara í næsta dörr sem sýnist þeir eru að gera. Radiant's bottom tower is under attack. Ég meina líka TT vilja ekki vera að fæta án Terrorblade. Nei, það er örugglega rétt hjá það, sko. Slang. Kom í blikinn. Já, hann var búinn að vera blikki í smá stund, sko. Og LeBron Helgi að kötta við hana. Veitum það ekki. Gott að kötta við. Dire's top tower is under attack. Þeir ná ekki dörninum. Og hann er bara að fara í topp í staðinn. Hann er að lemja eins og braukur. Wow. Þetta er svo mikið physical damage á honum, sko. Sérstaklega með hann Desolator, mínus armor. Þetta var damage, sko. Þetta var... Þess að ég segi, Deso er staðbúna, þú verður að hafa þetta með þessu eitthvað, sko. Já. Sko, ég veit ekki með þetta slarda pikk núna. Mér finnst eins og hann sé aðeins búinn að missa tímasæringuna. Já, það hefur ekki komið eins mikið pressa úr þessu slardrapikki og TT hefði kannski vildu, já. Og það er ekki að segja að það gangi ekki, sko, hann poppa pick up ég. Já, ok. Finna hrannar. Hann lætur mig geta orðin öfugt honum mig. Nær pikki. Ok. Ringapöllu deyr í staðinn líka. Já. Kingvi er að fara, hann er boom í BKB-in á núna þarf hann að hlaupa, sko. Run, boy, run. Það veitu, Ingimundur er komið hann að itemi sem að gera meira damage en hann tekur meira damage. Finna Snorra hann að Slang endar því að deyja. Brummið er að elta. Bergur á hann ekki. Já, starta! Hann næri ekki. Þeir ná að drepa Berg. Það er buyback á Hrannar og Snorra. Það þarf að fara að snúa sig við. Ingimundur er að whoopa á, sko. Já. Fylgt damage. Ennþá með Aegisinn líka. Bara lifir í gegnum þetta. Aegis, Wraith King, 3 líf. Þetta var samt 4 kills. Á TTR. Já. Þess að... Já, samanlagt, já, ég fættir nú. Já, ég held að það sé næst bara að pressa dörnana. Það er bara ekki spurning. Þeir eru alveg með tíma til að gera það, sko. Mínúta eftir Aegis, þið geta mögulega bara pókað hægrandi ef við vilja. Við geta reynda, sko. Já. Þeir eru fálið 2 turn úr þessu. Já, mjög fínt. Radiant's bottom tower has fallen. Þeir eru allavega komið varta hana inn í allavega mitt. Það eru með smá vision. En núna eiga þeir bara mappið. Alveg bara 100%, sko. En núna er Ingimundur alveg stór, sko. Hann er alveg... Já, en... Já, það er komið aðeins. Þeir eru að fara að hlaupa á... Hann á ekkið, en... Nei, er hann að gera þið? Já, ok, það er bara lestinni komin. Átti kannski ekki alveg von á því að... Þetta er kannski leiðin fyrir að komast aftur inn á leikinn, eða svona... Já, nota bara Underlord. Nota Underlord, sko. Já. Underlord og slarda setja bara upp fyrir Bröma. Já, þetta er alveg mjög smart play. Já, global presence á Axe og Underlord gerir það verkum að þú kemst aldrei út þegar það verður að góða þér, sko. Er hann komið með Axe? Hann er komið með Axe, sko. Já, ok. Þannig hann bara mætir gegnum voltíðin sinn. Já. Og það kemur tvöfaldvaff. Í kringum pottið. Já, pitt í gegnum. Þú veist alltaf komið með einn og svo er hann með Atos og bara Atosauð inn aftur og... Þetta er mjög gott, sko. Þegar þú ferði þetta bild þá ertu með meira global presence á Underlord, sko. Já.
Líka bara stærðin á pittinu. Mjög, þú getur farið talentir sem gerir það stærri. Já. Stækkar það ekki líka með Aghanim's? Það er ég... Mér minnir að það... Jú, það er reytir stærri, það er stekkun. Það er svo gott líka. Og þú þarft ekki endilega að nota það í gegnum mappið, þú getur líka bara að nota það í teamfight. Já, akkurat. Já, akkurat, maður hefur gert það sko. Bara nota ultiðin til þess að lokka niður backline til dæmis. Já. Þú ferður bara ekki í gegnum portalið, þú ert bara að gera þess að fokka í þeim og ná einhverju killi og einhver getur svarað sko. Búa til þessi pits líka, stoppa af. En það þarf líka að passa sig út að það er minimum range á portalið. Já. Þú getur ekki setta bara alveg í hleina á það. Það er smá range sem þú þarft að setja. Radiant are scanning. Ingimundur fór í Orchid. Það er bara mjög fínt sko. Ég held það líka sko. Og refreshir á hrannar koma. Já. TD er samt að meira networth yfir höfuð. Já. Þetta breytir litlu þá er það svolítið fyndið að sjá. Þeir eru bara alltaf farmandi sko. Já, er það ekki bara Brummið sem er að hífa þetta upp? Allan leikin eru að reyna búin að leita og þeir eru svolítið bara sitjandi og farmandi á TD nema þeir taka miklu meira reaksjónir bara tippi sko. Já. Brummið já, þeir eru svona nálægt hvort öðrum. Og Brummið og Ingimund. Já. Networth. Já, TD eru líka bara að nýta allan tímann sem þau geta til að finna farm. Já. Og mögulega einhver picks ef þeir geta. Akkurat. Núna er smá downtime, syns mér. Hvað heldur þú að TD þurfa að gera til að snúa þessum leik við? Þeir spila meira bara á endurlót. Þeir spila á pick-off og Brummið kemst meira damage. Og damage til þess að sprengja jafnvel eins og hann meira burst? Flying, já, meira burst. Ok. Og ef þið taka slæma tímfætti það bara kæta þér út. Ég held að það sé alveg máli sko. Þeir eru með ótrúlega mikið global go á Underlord ef að þeir bara mæta á kannski 2-3 öðrum gæjum. Það er ekki svona mæta allt liðið sko. Já. Ég held að eina sem er að passa er bara að vera með vision. Já, og eigi plasti getur líka verið hræðilega erfitt fyrir það sko. Já. Ég er mjög jafn leikur sko. Ekkert vision á TD. Nefnum bara hann alveg efst uppi. Sér ekki mikið með þessu. Lengst hann uppi í vatninu. Já, og þarna líka hann. Já. Ok, með einhvað vision. Ok, hann getur hennan turn upp. Það er bara... Hann er bara að lemja. Þú vilt ekki mæta þessum niður í bæ sko. Allir að tipja bottom hana. Ok. Sko, ég held að ég geta ekki unnið push áróðurinn frá TTR sko. Nei. Brummið náttúrulega getur alltaf gett bara illús og hlaupa niður leið sko. Þannig að þeir þurfa allan að vera duglegir að pusha út sjálfir. Eins og þeir eru búin að gera sko. Þessi leikur er dett í eitthvað svona mid-game lull áður en að það verður eitthvað svakaleg tímfættar. Svona calm before the storm dæmi í gangi sko. Já, algjörlega. Hvort liðið er bara, þú veist, mjög ánægt með bara einhvern veginn að taka space á mappinu og farma og eitthvað. Þú veist, Hranna vil komast í hana, hann vil komast í refresher. Svo ef að hann kjúklingur fer í refresher axe eða eitthvað. Þeir eru byrjað á rós. Ok. Þeir skönnuðu á hann að þeir vita að þeir séu hann í... Ok, vel gert. Bara tefja eins mikið við geta. Þeir þóra ekkert að klára þetta sko. Nei, þeir hlaupa bara út. Líka bara ef þeir stakka þessum leik, það er mjög erfitt. Þeir hlaupi bara inn, hann er ekki... Hann er bara, let's go! Kannski aðeins það mikið let's go? Já, þetta voru kannski smá mistök, en... Hann hélt kannski að það væri bara að fara eitthvað fight. Blast missing marks. Oh my! Wow! Það er mögulega Íbleit frá Matti, já. En það er ekki nóg, einhvern veginn. Það spittar. Mér fannst þetta Þetta var ekki slow cooking, þetta var brent steak.
Þetta var mjög, Þeir taka Rossan. já, mjög questionable að einhver skulle bara labba hana inn ekki vision halda því hans Shake já. En þetta oft máli með svona setup hitjur eins og Shaker, eins og Eigi, eins og kjúklingurinn eins og hann Ingimundur ekki. En ef þið ná ekki að hitta spelunum og gera ekkert með speluna, þá þessar hitjur, Slardar, hann og Underlord og allar hitjarnar sprumma, þeir geta staðið í þessum fætum og fæta með. Já, líka þú ert að labba inn í Underlord sem með Aghanims. Já. Pittið orðið ógeðslega stór. Það var mjög stórt sko. Og þú getur valla sloppið nema sem BGB að fórstaf. Já. En þetta var vel gert hjá Mati, en þetta var bara of seint, of lítið. Já. Núna TJ Eigi komin blast, upp á high ground. dodgeað. Oh my. Oh my, oh my. Mati hana. Það Rax? Þetta Rax. Ég hef ekki tvö. Oh my, hvað Ég ætla að segja þetta buyback eða? Nei, bara hrannar. 1 buyback. Ég veit ekki hvort að TJ greinir það. Jú, þeir þetta árum. Hrannar núna í spána og Yngvi eftir smá. Sérðu hvað sé hringur stór? Þetta bara Já, allt snappið sko. Já. Tier-þurnin svo low bara eftir resolution sko. Já, veistu hvað gerist? Yngvi labbaði upp. Þetta hill inn í endur. Heyrðu, reyndar. Hann finnur slang. Okay. Hann vildi gera þetta, en það bara gerist ekki að því að Underlord var alveg í réttri stöðu. Nei, hann labbaði upp í stað fyrir að blinka. Já. Það ekki? Jú. Radiant are scanning. Hann vildi kannski geima blinki fyrir að blinka út aftur Já, eða eitthvað. já, eins og ég segi, þetta var En svo var Flying eitthvað að reyna að gera eitthvað í backlínunni og Slarda drap hann bara, þetta var eitthvað disaster. Heyrðu, finna Underlord. Okay. Þetta hins vegar alveg slow cooking mód sko. Hann í drast. Ok, einhver fer í gegnum portalið. Finnur Brumma, en Ok. LeBron Helgi að mæta Ingimundur líka. kom með Bloodthorn fyrir supportana. Já, það bara hvert sem sem að lemja út að hann alltaf gerir auka damage eftir því hversu mikið hann tekur á meðan það er rullu gott build. Já. Hann alltaf allt á móti silence targetinu krittið Ekki blinki líka alveg lúmst gott, það gefur hann mikið attack speed, gott mobility og svona. Ekki blinki. Kominn jammin. Yes. Forstaff eitthvað bara mjög fínt pick-off. Já, og líka þetta sniður tími til að fara í jam, þú aðeins yfir höndina, ekki sér búin að lækka núna eftir þessi. Hvernig liðu 43 mínútur á þessar leik, eða við liðum bara þess að... Já, oh my god. Við liðum bara þess að það er rétt, svo ættum við bara 20 mínútur. Já, mér finnst leikurinn bara nýbyrjaði, sko. Já. Já, það er komin upp í 43 ár. Sæl. Þetta er sería, sko. Enda vera ber, menn fá ekkert að halda áfram og detta út ef þið tapar núna, þannig að þetta vilja menn vinna, sko. Já. Taka kannski minni áhættur. Já, bara vera alveg safe. Já, alltaf ef við tapa þessu þá eru bara tóknir úr deildinni. Já, nákvæmlega. Missa skotið upp á 3. sæti. Við minnum á Oat King og Elko. Geggjubrönd. LeBron Helgi wow. Hann fellur. Slarda bara massaðar en Red Kings. Eigi blest fyrir hann að gegn eggið komið niður. BGB frá hannar. Brummi að gera það. Hann að reyna að stenna Yngvi. Hann dauður. Hann með Divine. Divine Divine dat! LeBron Helgi super low. Slanger að reyna að bjarga honum. En það því ekki. Ok, þetta var bara kiptið Divine yfir í droppaði Divine. Og þið sjá reypirinn líka. Mér sýnist Brummi að bíla hana að honum og Matti. Nei! Náðu með kurri, Matti! Fljótur! Þið vilja killið fyrst. Drepa. Þessi kjúklingur búið að taka hann á ofninum og setja á borðið og vera að skera í hann, sko.
Hvað var ég maður tók ég þarf að kemja reypi? Ekki heldur. Hver er það, Ingimundur? Hver að fóra bara alla leiðin þanga, sko? Mér finnst Arena eru búin að spila þetta late game frekar illa. Finnst mér. Já, sko, þeir mistu bara flugið. Þeir voru geggja flug og svo fóruður, held ég. En það var þessi fight þar sem að Ingimundur lappa ekki, sko, síðast þeir lappaði inn, heldur þeir að fara að elda slöng og þeir tipuðu allir inn. Það, svolítið, þeim fallaðist aðeins flugið þar og svo þetta BKB pick-up hjá Brumma var alveg mjög gott. Það var sniðut. Eittis búinn, en hann með Rapier og það engin... Metamorphosis á cooldowni samt 20 sekundur í það. Geta það gert eitthvað? Þeir eiga heilt leginn eftir og líka, en það kannski... Jú, þeir eru alltaf safe. Þeir eru mjög safe og flottir og vilja gera þetta rétt. Þetta Rapier en segja nú til, þú ert með Terrorblade sem með ulti í BKB og svo ertu með saving spells. Það er mjög erfitt að drepa hann og hann kemur alltaf inn í svona þegar búið að gera ákveðna spella og svona. Já. Ég held að þeir eru ekkert með auðvitað leið til þess að drepa hann. Þeir þurfa vel að bara meira að hugsa hvernig við getum sprengt hann. Já, rétt. Já, það verður svolítið snúið. Hann ekkert að gefa það mikið færa á sig Brummi, sko. Nei, mitt. Já, það verður svolítið snúið að fá hann að ripið tilbaka. Já. Og hann komið með sjálftir líka. Hann að one-shota, sko. Já. Hann bara rétt, hann nerrar á eitthvað supporta á þetta, sko. Hann með hann að terror-waveið. Já. Sem mjög... Já, það skeila, já. Akkurat. Mjög fínt svona defensive spell. Herru, já, við verðum að fá eitthvað cooking núna. Roasting. Núna eiga TTR leik. BKB og flying. Okay. Hvað vilja TTR gera með hennar Rapier? Í eftir næsta rós. Já, þeir gera það, en ég vil alltaf bara þeir keri inn, sko, en hvað veit ég. Þeir eru alltaf pottitt bara að fara að bíða eftir ykkur Rossan eða eitthvað. Já, akkurat, taka Tormi, varda í kringu Rossan, setja upp teamfight, vona að reyna gera ykkur mistök, refsa þeim og vinna leikinn. Hundurinn, Young Paddlers. Matti! Nei. Það er svo sett. Hann sá ekki framtíðina hana. Well done, everyone. Oh my god. Slöngir. Þetta er... Slöngir. Núna er þetta orðið spennandi líka. En það humble player slönga ekki tippa flying tilbaka. Hann gera það kannski þegar leikurinn. Já, við spáum í spilinn. Spottar hann. Ulti komið í... Hjólið. Hann er low. Hann er... Eitthvað healing reyna. Já. Lebron Helgin er ekki að blinka á... Þetta er erfið fight. Já. Þeir vilja ekki fæta. Þeir vilja alveg ekki fæta, sko. Heyrðu, hvernig skoppaði hann svona? Var hann fossað niður eða hvað? Hann er með hana Ogre dæmið. Ok, slartar með Sangi Yassa og Axe BKB er mjög vekur hræðslu, sko. Hann er mjög stór, sko. Það er samt alltaf séns að það kemur eitthvað stórt ekko-slam. Já, en eru þeir að gefa þeim wombo combo, sko? TTR er ekki liðið til þess að gefa þeim wombo combo, sko. Nei, þeir eru duglegir að... Þeir eru alltaf bara einhvern veginn svona safe. Annar Divine Rapier. Ok. Hann bara disassemblar... Ingimundur er alveg sama. Hann er að go in for the juggler. Hann veit hvað þarf að gera og hann er bara að taka 2. Ég misti fyrsta, ég missi ekki nummer 2. Já, þetta er... Það er DT available. Það er ekki langt taka. Ég held að sé það enginn, en þetta er síðustu Rax, þannig að bottom. Ok. Veitu, hann er með spell? Já. Nei, ok, hann skiptiði núna. Wow. Ég held að hann væri bara í einhverju, hann var búinn að fara einu hring of mikið. Já, ég held að hann vissi eitthvað sem við vissum ekki. Já, Þú veist, þeir tvöfalt var þeim með... Ég fór að hugsa bara eitthvað. Þá koma svona að hugsa eitthvað. Hvað er í gangi? Og spottaði DD. DD. DD eru ekkert nema safe and predictable, sko. Bíðum eftir Rossan. Tökum góðan teamfight. Pikkum gæja út og klárum leik.
Þeir spotta var að kaupa Rapier sko. Nei, þeir eru allir mættir. Don't do this! Fyrsta lífið búið. Og hlaupa allir burtu frá Eyjablastu. Þriggja manna Eyjablast. Gera eitthvað aðeins ekki betur. Ekki komið niður, Brummir þannig í baklínuna. Brummir að leggja. Yngvi. Nei! Stauður. Rapierinn! Matti! Það í gangi, þeir eru einhvað að reyna að Það courier. Gera einhver plays. TTR eru tiltölulega samt á móti Hrannar með Echo Slam og Refresher, Brummir, super low. Hann low. Slunk með saveið. Það eru 3 döðir hjá TTR. Hann notar últið á vinsinn á Slunk til að lifa plastið. Þeir eru allir mættir aftur. Wow, bæbakki frá Þetta eru 2 Rapiers á Wraith King. Nú þetta fyrst orðið slow cooking aftur. Oh my god, þetta Ég búið að henda öðrum kjúklingin í ofnin sko. Hvað í gangi? Ég skil ekki þessi fucking afsakið þann orðbræði. Ég skil ekki hvað í gangi í þessum bætum. Þeir náðu einhvern veginn að snúi þessu við. Wow. Það var bara allt of mikið af resources farið á Ég held að Ingimundur hafi bara verið, þetta var master bait. Ég ætla að gefa mér Rapier, láta það líða þess að þið séu bara alveg með þetta. Og svo bara verðum við með annan alltaf dangla fyrir framann andlitaðum og svo bara tökum við geggjan teamfight. Bara 2 Echo Slam. Þetta var bara double Echo Slam. Það var eins gott að þeir overcooki sig ekki og fari ykkur að vitleysu. Yngvi hann að 1 og það er að eiga buybacks. Ég veit ekki hvað er í gangi lengur. Þessi liður er svona match made in heaven og eitt lið er að róla yfir sig og hitt lið er gett rólegt og kjarkilind. Þeir eru að reyna frá hægra. Það er að buybacka í þetta. Það er spurning. Þeir eru kliff. Hvað er damage til hann núna hjá Wraith King? Næstu í Hann er að lemja hart. Þetta er Jón Stóri level sko. Buyback frá Wow! Underlord er mættur, LeBron Helgi líka. Ekki overcook ykkur drengir. Ok. Þetta er með flott Eyjablast. Gott disengage. Hitturinn finnur Brummir að koma inn, ég veit ekki alveg 3 sekundur í Brumma að þeir verða að bakka. Ég sver, ef þið deyja hérna það segir nóg sko. Þá er bara, þú veist. Ok, mér sýnist þeir Það er búin að kúka yfir sig sko. Já, Rósan er upp í sann. Ó, nei. Ég er að fara að tæga! Ekki stakka fyrir Shaker. Stakka fyrir Matta en ekki stakka fyrir Shaker. Ó, þeir smóka. Þetta er genius play. Þetta er að þetta Þetta að því LeBron Helgi hoppar á Hrannar. Hann er búinn með BKB. Yngvi hoppar á móti og er að slátra honum. Hann bjargar honum, nei! Slunk ekki. Já, hann passið við á Yngvi. Hann er núna að finna næsta target. Underlord döður. Matti með flott Eyjablast til að loka niðri. Brummir, hann er í klandri. Wraith King er að koma. Allir að slá inn fast. Næsta target. Dammit! Hann er bara næst drepa hetju eftir hetju. Youngpollur, hann er næstur. Þetta var one shot. Slunk. Hann er stennar. Hvað er ég að horfa á? LeBron Helgi, þetta er ekkert... Nei, overcooking. Nei, Yngvi, please, Baka út. Nei, Yngvi. Hlaupið út. Ekki meira, ég get ekki meira. Please. Ok, þeir eru að taka blaðsíðu á bókinni hjá TTR og aðeins að ekki prjóna yfir sig. Calculated. Þetta er mjög... Ok, en það er samt... Spooky. Þetta er spooky, sko. Þó að Brummi sé ekki með Rapier, hann fór í blink, sérðu. Hann bara jumpar inn í backline kannski, eða... Veit ekki alveg hvað blinki... Á terrorblöðin? Já, ég sá hann að blink á tipi. Það er ekki rétt skiljað með. Já, það er að courier bara, já. Leprechaun er djúpur. Veitu, hver tók Rósan? Þetta er á Ingimund. Hrannar tók Aegis-inn. Ok. Oh my god. Það er ekkert meira skeri en að vera support spilari og þú ert með enemy carry með 2 Vine Rapiers á eftir þér. Wraith King sem var bara bonkari í einu hitti.
finna hann. Ég verð að viðurkenna Flying Sama, þessi kjúklingur var brendur, hann hendur í ruslu og hendur nýjum inn og nú erum við bara komin á þann stað að hann er aftur að kúka þessum kjúkling. Þetta er fallegt, maður. Þetta er sería. Hvað er að frétta? Underlord er ekkert bæbak eftir hjá þeim. Radiant's bottom tower. Ingi með dur, tekið raksinn. Já, Arena ætla bara að fara í Rax. Hvort þeir fara bara í tier 4? Ég hugsa að þeir gæti alveg eins gert það. Ég held að þeir geti það, sko. Já. Radiant's bottom barracks. Brummi þarf að velja fætinn mjög vel til þess að díla við það, sko. Wow! Boing! Hvað þessu bótt? Þetta var masturbating moment hjá Ingimundi að droppa einn reipir og koma svo dangla öðru reipir fyrir fram að það. Já, þetta var bara planað all along, sko. Brummi! Segðu mér þetta sé ekki sannleikurinn! Eyjablast er að stoppa Ingi! Nei! Nei, ég er ekki okkur! Já! Nice try, wow! Þvílíkur fight! Hvað er í gangi sem leikjum? Ég geti þetta ekki. Þvílíkur fight, maður. What the fuck? Afskil áttaði. Þetta var rosalega. Ég bara veit ekki hvað er að gerast. Maður er bara orðlaus eftir þetta. Þetta er alveg... Ég var að veikina, þetta er einn af mest svona back and forth leikjum crazy sem ég sé bara í kraftulega deildri, sko. Besti leikur deildarinnar og það geti alveg eins verið. Það geti alveg eins verið, þetta var einn af betri, allavega top 3, sko. Wow. Já, MVP. Er það spurning að... Ég held að Ingimundur skilja það. Algjörlega. Hinni voru allir solid, það voru allir að spila mjög vel, gerðu sína hluti. Já. En þetta momenta sem hann var með reipi, við finnst mikið svona að hann var bara að kaupa reipi, svo datt hann á dekki, svo keypti hann annan reipi. Já, distastemplaði reipi. Það var svona carry flex moment, bara eitthvað, ég annarkvært töpu þessu leik, bara núna, eða við vinnum hann. Og ef þú ert carry, þá þarftu að geta gert svona hluti. Kannski var þetta planið all along, skilju, kaupir einn Divine og deyr með hann. Já. Sem kaupir hann annan og beita þá alla í að... Já, akkurat. Að tunnelvisina hann. Ég er hérna með reipið þið vinnir leikinu, takk hann. Og svo bara einhvern veginn. Já, akkurat. Svo bara Shaker var með... Hann var komið refresher og það gerði ótrúlega mikið sem fætt hana. Já, það gerði helling. Já, leið og hann fekk refresherinn á Earthshaker að það svolítið svona solidify svolítið svona line-upi hjá þeim fannst mér. Nákvæmlega, sko. Þetta var fínt pick-up og mér fannst það líka bara spila vel. Setti, Ghost Turn og fór alltaf á réttu targetin, mér fannst þarna líka að vera að standa sig mjög vel. Hrannar Stósi bara, hann er alltaf svolítið á þessu hitti og hann beið líka með setni, hann refressaði og beið með últín og notaði alveg hárréttum tíma. Já. Þannig þeir voru allir og líka þú veist, Flying Sama, mjög solid á kjúklingnum, Matti var að cosplaya Rikki og þú veist, já, þetta bara var mjög solid hjá þeim, sko. Já. Þeir áttu algjörlega skilið hennar sigur fannst mér. Já. Draftið hjá þeim var betra fannst mér núna. Já. Og líka bara item buildin og bara hvernig þeir spiluðu saman, var alltaf að mæta saman, fín pick. Þeir svona mistu aðeins lítið þarna. Mistu flögi aðeins en þeir voru alltaf að berjast, sko. Já, þeir náðu að snúa sig við. Já. Þetta var mjög solid leikur hjá Arena og við fáum leik 3. Pældi því, þetta gæti ekki verið meira jáft. En þeir sögðu þetta væri sería, þannig að ég bjóst við að það mundi eitthvað gerast í þessum leikum. Já. Leikur nr. 1 mjög góður, leikur nr. 2 allt og góður og ég veit ekki hvað nr. 3 er, kannski verða bara vitleysa. Það er enn betri bara. Já, ég held að við þurfum að taka smá pásu, bara fyrir okkar andlega heilsu. En ég segi bara, sjáumst eftir smá stund. Gjörðu það. Wait, is he switching lanes?
Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. And he's off. Wallop looking composed. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tiltproof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Já, verið velkomin eftir bara enn betri leik. Það enda því að Arena náðu taka síðasta leikinn, þannig að við fáum Game 3. Þetta rættist úr þessu seríu. Þetta bara að fara í alvöru going the distance og þetta ekkert kjaftaði, sko. Þetta eru líka bara báðir í leikinni bara, hinn var 60 eitthvað og þessi var að slefa í 60 ef ég maður rétt. Þetta alveg mjög langi leiki, mikið bara þetta. Mjög langi, þetta bara, ég man ekki eftir að hafa séð jafnari leik. Nei. Það þarf að skrifa þetta í sögubækunar. Já, þetta allavega mjög spennandi liðið sem að kemst áfram og mætir Venus Bodyfuel, eða ekki? Já, þetta verður, þetta engin aukvísar. Nei. Já, við búin að skella okkur í draft. Sömu bönnin í byrjun. Nú Oracle færður aðeins upp listan, en þetta eitthvað, menn eitthvað hræddi við Shaman og Clock, sko. Já, náttúrulega Slunk Clock, sko. Slunk Clock alveg eitthvað. Hann uppi með beginner á voislu? Sem Clock maður? Já. Ég að dista marga núna með að segja þetta sem ekkert... Þeir eru allir topp 1 í mínum augum. Já. Lifestyle líka. Já, þetta bara sömu bönnin, sko. Þeir eru bara... við höfum ekkert meira að segja þetta, sko. Nei, en það eru við svolítið orðlausir eftir leiknum 2. En þú veist, ég veit samt meina, if it ain't broke, don't fix, sko. Það virðist við að virka. Algjörlega. Og þetta líka þriðaskipti núna, þar sem TTR eru Radiant. Já. Og Arena Dire. Og mér sýnist að TTR tóku first pick aftur. Já. Það þriðaskipti. Þeir eru búin að sitja á þessu first pick. Bara sama format allan tíman. Kuka, mér finnst að vera rétt greining. Banna hann var... Já, þetta bara... Menn eru bara fastir og svo bara hann að ringja leikja meistarinn hann að... Maður ætti eiginlega hættur að vera fyrsta með þetta. Síðan taka það Darkwill og næst líka. Ég get bara að fara í poppvélun og náði í poppið, þú bara horfir á sömu pikkin, sko. En nei, ég held að vera nú einhver tilbreyting sem, sko. Ég veit að Arena, þeir eru ekkert mikið að spila alltaf sama hlutin aftur. Nei, þeir eru alveg stórt hero pool. Þeir eru með fínt hero pool og svona, þú veist, og maður þekki Mati rétt, þá hann bara fljótur að biðja eitthvað nýtt, sko. Já. En Slunk var ekkert að eiga þar lélegan leik í síðasta leik, sko. Hann var að beinta vel og... Já. Algjörlega, stóð sig bara jafnvel og í fyrsta leiknum. Það bara, draftið var ekki eins gott. Nei, akkurát, sko. Já. Alltaf með flott ult líka, hann kann að ulta. Hann á þessum ringmaster, næri alltaf að koma að spelunum út, sko. Já. Færið Disruptor. Disruptor alveg einhver leið til þess að díla við ringmaster, mögulega. Ég svolítið svona Disruptor fan, sko. Þetta 5, það ekki? Jú. Þetta Leprechaun. Nei, maður Mati að kóka eitthvað líka. Leprechaun, já. Disruptor fjarki ekki slow cook, það brent steak. En jú, menn ekki bara að fara að taka eitthvað cozy, Disruptor og... Jú, þetta líka bara solid support þetta, og hefur alltaf verið... Mér líður sem ég sé að horfa á Deja Vu bara, það sama, það bara Ember, Sniper. Þú fáir sama bann hjá Arena. Þetta samt alveg solid bann, sko, það sem að gera. Þetta algjör... Þetta hitjur sem hitliði að spila og spila vel. Já, nákvæmlega. Ætlum við fáum patch í síðasta? Það veit það ekki. Mögulega, sko. Mögulega, það pikki ekki eigi. Já, líka bara ef þið sjá að þið geta að spila patch. Já. Þá, ef að skapast rými fyrir það. Banna 10. Sniðugt. 10 var að gera mjög mikið. Brömmi var að skapa glundur á þessu hetju. Og hann var ekkert síðri á heldur hann... Terrorblade. Það vantaði bara hæslu munnin, sko. Hann gamer. Já. En það voru einhverju fuglar að hvísla mér að Ingimundur hafi verið eitthvað þreyttur í síðasta leik og bara nellt niður reipiðtakan í sífellu. Öskrandi, nú ætla ég að hann taka þá. Ég veit ekki alveg hvort hann gerir það í þessum leik líka, sko. En líka út af þetta 3 leikja sería. Já. Og ég held að þið voru að spila hann á miðvikudaginn.
ef ég hef rétt fyrir mér. Já. Og klukkan var alveg orðið 12 þarna, eða halv 1 byrjuði þennan leik, þannig að fólk komið þreytið mannskapur. Já, er kannski svolítið þreytt í þessi síðasta leik, en það allan að sást ekki í seinasta leiknum að fólk var orðið þreytt, en þetta náttúrulega svona nætuvægt að Dota svolítið það alltaf annað sko. Það svolítið hömlulaust og það bara hvað að spila hitta réttan tíma sko. Já, fá mann að Tiny og Lids. Lids og Tiny, ég að fíla þetta. Ég farin að fíla þetta TTR draft bara núna mjög vel sko. Já. Tiny, sterkur lane með Lids bak við sig. Já, Lidsin líka bara, sko. Hann mjög sterkur í þessi patchi. Ég held að breytt skjöldunum þar sem það fór úr því að gefa bonus armor yfir í bara straight up damage reduction. Já, en hann var nerfað þetta one shot bullshit þegar núna Sjardinas, hann með svona nokkuð skipta á sig, svo bara dettur hann niður. Þú getur ekki verið að chaina ulti, þú veist, eins og góða lidspilari, þeir fóru bara í blinkdagir, voru bara hopp-in og wombo combo. Já. Þannig að það var það sem var að gera hann alveg bestið og líka skjöldurinn á þetta. En hann ennþá sterk hitja sko. Já. Núna kemur Íslandsdrekinn. Mest pikka hitjan í deildinni. Sómi og skjöldur Íslands komin í byrni að þegar það þörfaði og það skiptir máli að þá vúppaður út drekan sko. Veldig betur. Skrifaði hjá mér að í þessari deild búinn að pikka Jakiro 27 sinnum og næsta hitja undir Jakiro, næstmesta hann búinn að pikka 15 sinnum sem Titans eða eitthvað. Þannig að það alveg stór og mikil munur hann á milli. Það sýnir bara að Íslendingar með eitthvað blæti fyrir sko Jakiro og þetta frost og eldur. Við erum náttúrulega eldfjallega, þetta eldur og íselement og menn eru bara ekkert að komast fram í þessu sko. Pikka þetta bara. Við erum svona Profit mitt. Sérstakt samband með Jakiro. Já. Já, en núna komið allt aðra hitjur í leikinn. Alltaf slangan þá með Ringmaster, en Death Prophet gott á móti Tiny sko. Og já, það. Já, sko, ef hún átlasta bustið að þá hún kittið hennar fínt upp á þú veist og hún vill hvað heitir, já, Siphonan og Silence gott og hann og líka með langt silence já, átlasta bustið og þá hætti ég vinni teamfighterna sko. En þetta mitt? Þetta offlane? Já, ég held að Hrannar taki ekki? Death Prophetin mitt eða maður veit aldrei með Mati sko. Nei. Hvað aldrei Mati takið Death Prophet? Já, maður hefur síðan support Death Prophet sko. Gamli góði Sandking Ég hræðist hennar hundasanging sko. Hann var að kúka í þessum fyrsta sko. Þá vanda mitt alveg bara hann vanda mitt sko. Já. Nefn að Tiny verið mitt Þeir reyndar ekkert duglegri að second picka carry eða nokkuð, eða hvað? Þetta sé Tiny carry, þetta allt meta carry hittir sem bara að picka líka. TA, Tiny... Já, þetta getur verið... Þetta annarkvort carry eða mid Tiny. Mér finnst líklega að sé mid og það vandi carry fyrir Brumma. Já. Ok, já. Eins og segja, þetta smá öðruvísi draft. Það það sko. Aðeins að breyta til. Tiny gerir samt svo mikið damage og ef hann kemst í Disruptor og Jakiro þú veist, með Sandking búinn að poppa ulti og svona, þú veist, þetta alveg svakalega mikið burst. Já, mikið burst og hann líka... Hann átlastar alveg Wraith King í fightum. Já, hann er mjög tanky í late game. Já. Og... Já, það er svo sem gott synergy á milli Sandking og Tiny líka. Þeir báður svona að geta blinkað hérna og stennað og sett upp fyrir... Það var eitthvað smá flying sama óttið hana, þeir bönnuðu kjúklingin. Já, ég stend að sagða þess að gati. Þetta vantilega offlane hjá Arena og mid hjá TTR. Væntanlega. Banna Morph, eða Earthshaker áttir þá. Gæti alveg verið, en ég fíla eitthvað svona, eitthvað meira sem að blastar í þessum fætum með DP. Eða þú veist, Shaker hoppar inn, vill gera eitthvað, svo vil hann bakka út. Hann vil spila Earth Spirit líka.
Já, Spirit, jafnveg slardar eitthvað svona hetju sem að geta verið hans lengur í fætunum. En Spirit er actually bara fín hugmynd, sko. Já. Sem bara Nature's Prophet sem í boði líka. Já, en þá varstu samt svolítið squishy. Já. Þú vilt ekki vera með á squishy hetjur á móti Sunking Góinu og Tiny Góinu, sko. Veistu, ef ég... Já, samt þeir eru með Wraith-King og Death Prophet og með góða supporta til að bakka þau upp. Þannig að þeir gætu svo sem tekið smá áhættu og farið í sem í squishy hetju. Já, en þú séð sko, þeir vilja spila fættina þeir með Death Prophet, hún er að poppa, hún er kannski að jóla sér tanka fullt og síðan sendar eitthvað tilbaka, ná eitthvað pick-off í þessum fætum. Þarf bara eitthvað mitt-hetju sem er að lasta með eða, já þú veist, mér Spirit alveg ekki vera óslæm hugmynd, eitthvað sem er einhverju tanki, getur góða inn, getur smá kæta. Já, líka bara Initiator. Banna Terrorblade síðan. Terrorblade og Morphling, já. Snuðt. Já. En svo er þetta náttúrulega bara spurning gæti verið bara offlane pickið hjá Arena og hann er DP á Hrannari. Gæti það ekki það getur alveg sverið sko. Og nú ekki að tala það? Jú. Að þetta sé mitt Death Prophet, það vantar offlanein. Hóra, já, Phoenix er bannaður. Bergur hefur þá spilað Bristol og Nightstalker líka. Ég er að fíla Nightstalker eitthvað. Það er gott á móti Sunking, gott á móti Tiny. Bristol er alltaf lagi. Gyron kemur hann. Gyro. Voxes fáið að sjá Gyroinn. Já, Teddy er bannað Phoenix og síðan Drow. Það er svona offlane og carry, þannig að þeir eru ekki alveg vissir Nightstalker getur verið fínt sko, hann farma bara með facetið það sem að er nóttin í byrjun og kemst inn í mid-gameið með BKB, Harpoon og eitthvað. Sterkur með Wraith-King. Já, mögulega. Eða Slardar, eða Mars, mögulega. Ég hugsa að Mars væri... Mars er smá squishy, eiginlega kannski líka Teddy er með góða hits á mótunum. Já, það er svoleiðis, þetta er Wraith-King offlane. Já. Við fáum einhverja veislu. Já, ok. Þeir eru svolítið í þessu beiti. Ég held að þetta sé allt í lagi sann. Það sér nú ekki Void oft. Það fara í facetið hana, nýja facetið, time, ekki hana venjulega hit sko. Það sem spýtar upp inni og hægir á ofinum. Já. Já, það getur verið. Gæti verið sko. Við sjáum það ekki alveg hérna fyrir Old King, en það er alltaf. Við elskum Old King. Old King er gott, ég smaka þetta stöf. Upp á draftið að gera. Já. Hvað segir þú núna? Ég held að Arena sé aðeins að overkóka sig og TDR er með meira stable lið, sérstaklega með gyrocopter. Ég er sammála. Ég er líka hræddur við hennar Hundasanking, hann er mjög stabíll og gerir rétt af hluti. Já. En þú veist, ég veit ekki, Ingimundur er unpredictable player sko, þetta getur alveg verið. Já, ég hugsa að ég er svolítið hræddur við Tiny fyrir Arena. Já. Ég held að hann getur verið svolítið mikið mál. Crash landing á Tiny, hann gerir alveg örgulega mikið damage sko. Já. Sjáum við hennar litsinn. En maður veit aldrei. 233, 150. Respekt. Já. En eins og ég segi, við liðin eru mjög jöfn, þannig að maður veit aldrei. Nei, nákvæmlega sko. Nei, hinleikinu voru, þú veist, fyrsti og annar voru mjög einmitt jafnir sko. Já. Allan leikin í gegnilega í rauninu líka sko. Þetta var svona alveg bara coin toss á tímabili sko. Einmitt. Þú veist, ég veit ekki hvaða leið mun vinna núna. Þú veist, það er kannski líklega að setja þér út frá draftinu. Já. En með það við síðustu tóleiki, þú veist, maður hefur ekki hugmynd. Þetta er Matti á. Hann er á disrupt og hann er unhinged. Hvað gerir hann disrupt og fjarki? Er það eitthvað damage eða? Þetta er náttúrulega... Hann er eitthvað í einhverju dungeon að kúka einhverja súpu bara. Já, en samt, þú veist, disruptor með Wraith-King, það er ekkert alls slæmt. Sko, kannski er það bara að hann kemst í item miklu fljótar og gerir hlutina sem það þarf að gera á miklu fljótari tíma. Já, maður veit ekki, sko. En þú veist... Já. En þú veist, Jakiro Disruptor, þetta er svona... Báðar hittir eru 5, sko. Já.
Sum liði spila reyndar út á það, þeir eru bara með 2 5-ur, báðir supporta einhvern veginn. Það getur virkað, en þú ert svolítið... Þá ertu mjög passífur, sko. Þú ert mjög passífur og lið það sem þú ert virkilega með chat, fjarka, þá stundur líður eins og þú sett svona outcarriðaður, sko. Sjáum hvernig Hranna gerir þetta á DP. Mér finnst þessi hiti verið mjög mikið hit and miss. Hún þarf mikla hjálp og það þarf að spila í kringum hana. En þegar það er gert á réttum tíma, það finnst mér það mjög góð hiti, sko. Já. Slunk er eitthvað aðeins að íta tilbaka. Menn segja oft sko að tippin eru ekki lengur nóg mikið BM, að skrifa er the real BM. Þannig að í rauninni þá er þetta bara 1-0 fyrir Slunk núna, sko. Þetta er ekki Dota nema því að Matti kemur með high level performance. Ég vil sjá meira svona. Er ekki 3. skipti sem hann gefur first blood? En hann er ekki að gera þetta að gannisinu sá þetta. Hann er að beita. Já. Hann er að sá fræjum í huga óvinnarins. Nú halda þetta sér auðvelt. Smá svona mental warfare. Já, og Matti bara, þú veist, hann sópar upp, sko. Hvernig flying akkur hann svona nú alltaf? Já, hann hefur bara mist tápið. Já, þetta er ekki skemmtilegt offlane fyrir Arena, sko. Nei. Gyro er líka svo góð hitja, sko. Stabil, fín hitja, sko. Já, ég held að þetta verður mjög töff offline. Þið þarf eitthvað... Ef ég er offline núna þá er ég eitthvað, oh my god, þetta er oppressive. Ég er í low-hápi, Fjarki mig var að deyja og hann er low-hápi núna, hvað er ég að gera? En þú þarf bara að bíða leina þess að þér, ekki deyja, reyna að farma. Já, bara fá levels og tankaði upp, kaupa nóður regen. Púla krypið tilbaka. Nákvæmlega, þessi maður veit. Hann er ekki búinn að gera þetta fiskit. Og að reyna að beita. Þetta var 10 af 10 hana, sko. What a performance. Já. Crashlanding var nerfa aðeins. Tiny, þetta var ótrúlega gott þegar Crashlanding var ekki nerfað og itemið hann sem var nerfað núna líka það sem að hvað heitir þetta aftur? Það er item sem að þú gerir eitthvað spell og þá kemur svona auka damage. Nú er ég alveg búinn að gleyma hvað það heitir en þú fórst alltaf í það Tiny með Crashlanding. Já, Phylactery. Já, og varst alltaf bara one-shot að supporta og jafnvel midda bara þú veist niður í 60% ábíðu. Já, já. Maxa Q-ið á törlað Já, því að mitt-buildið er aðeins öðru sem þetta carry-buildið. Carry-buildið þá viltu bara fara í double tap shard, silent, Invis, Sangyasa, spila bara upp á koma inn í fæta, bursted gæja og svona, þú veist. Þannig að Tiny mid, þetta ekki bara að fara í blink og, þú veist, BKB eitthvað. Jú, það er alveg rétt, sko. Smá mismunandi playstíl. Hrannar, sterkur. Það er minnst búið að gerast núna, sko. Bara Matti smá low. Já. Þetta er bara eitt kill komið á þessum 3 mínútum. Þetta er mjög relaxing gameplay. Við erum aðeins að tjúna okkur niður eftir leikum 2. Fyrir það sem mistaði á honum, þá var þetta bara top 3 Dota Cinema í kraftfjöludeldinni. Og leikur 1 er svona svolítið slakandi og getur við jafnvel talað aðeins niður og mjög góð slökun, sko. Mér finnst þessi hetja að vera svolítið mikið spammer hetja, þessi hann DP. Þetta er hetja sem þú getur unnið leiki bara solo. Og já, ef þú fær nóg farm. Ef þú fær nóg farm og það spila aðeins í kringu þig og þú tekur alltaf rétt að fæta með ulti, að þá er mjög erfitt að díla við þessu hetju, sko. En það er bara að menn gera alltaf mistök og vera sprengtir eða eitthvað þannig, eða taka runga fætarna, sko. Jafnvel rangt item build, sko. Crazy Leprechaun. Já, það er samt, veist, ég sé ekki hvernig Arena
eiga eftir að eiga góðan leik. Smáflegin sko, en Ég held að Arena þurfa að komast í leit, en vandamálið er að leit komið hjá TTR líka sko. Já. Kannski þeir með eitthvað gameplan. Ég trúi. En ég veit samt meina að Arena er ofta að kúkka mjög vel á offlane pikkunum sínum á meðan TTR er meira svona basic. En það er líka allt í lagi. Þú mátt alveg vera basic á offlane og gera alla hína vinnu, þá er það bara mjög fínt. Þessi skjöldur og broken sko. Típi frá Mati, Ingvar, Supiló, þeir finna boll. Stórsti. Ok, þeir finna allan að return kill sko. Mati, sýndu hverju það ert. Hann er bara með wand. Hans disruptor. Hann er Harry Potter enjoyer sko. Hérðu, það er Brummi. Brummi er eiginlega samt með mesta líti sem hann hefur verið í þessum 3 leikjum. Já, já. Og 15. næ, þetta er ekkert grín sko. Nei, þetta er alveg frífann. Þetta er oppressive gameplay fyrir offline hjá Arena sko. Já, ég held að hann verður vandamál frekar hratt fyrir Arena, þessi gyro. Já. Sérstaklega með hitjuna sem eru með í kring, veist, Tiny og Stanking. Herðu, finna pollin eða hvað? Já. Já. Eftir finna Sekiroinn í staðinn. Þannig að það er... Já, ok. Þetta er bara trades all around og... Já. TT á Death Prophet, hann kom ulti. Kom með 6, vekkar góðan tíma. Er ekki svolítið erfitt að ganga sem Death Prophet? Jú, þú spila bara meira á góðu ultinu sko. Já. En þó ég segi það, þá er ég ekkert eitthvað besti DP-spilar, bara ég held að þetta sé hetja sem að vill bara svolítið sitja farma, jafnvel kroppa í midturnum og síðan bara góa ultinu sinu sko. Því þú ert ekki með neitt til þess að halda nema þú sért með eitthvað gæja sem getur spila með þig sko. Já. En í tilviki Arena þá eru þeir náttúrulega með eitthvað, þeir eru með stun, þeir eru með Jakiro og líka hann Matti á Disruptor. Radiant structures are fortified. Brummi er bara komin bara á flug sko. Hann er 60 læstir næstu að reyna að finna Brumma er glimpsið. Hann er að dobla Ingimund sko. Hvað er follow-upið? Það er bara... Ég held að hann sé sáttu með... Já, ég held að... Nei, þetta bara harass. Ok, þetta var smá worth samt. Hann hittir Matti samt. Hann hitt hann einu sinni. Pollurinn er kominn. Ekki komið últi samt á leits. Ok. Hvað er Wombo Combo eða svona eitthvað? Það er Litz inn í Sanking ulti eða ekki? En sjáðu munin á Gyro og Void. Já, ég sagði hann sko, hann er bara að dobla næstu. Já. Oh my. Horfðu síðan á offlane sko. Með Sanking sem er... Já. Þetta er ekki tæni samt. Nei. Það er ekki alveg með nóg mikið dæmis í að reyna að típa út. Ég veit ekki með þetta, ég held að það sé óþarf með þetta ulti hérna. Menn nota þess að spila til þess að nota held ég líka, það er fínt. Innvis á Death Prophet, svolítið, hann er ekki minnir manna. Einhvern veginn er að koma upp í kolluna mér að þessi leikur bara veltur öllu á hvernig Matti gengur í svona leik. Þetta er allt á herðum hans. Ef hann á góðan leik, þá er þetta easy slow cooking, en annars er þetta erfitt. Það þarf að komast í blink axe eða eitthvað. Þeir eru einhvað að reyna að fara Matti, en það er mæting hjá Arena. Mæting? Erum við vision? Já. Þeir eru tanki maður. Hann er að labba dansi. Ok, hann kemur það. Sko, það var alveg það sem ég sagði. Matti, hann bakkaði, hann er að gera, þetta er allt á herðum hans. Náðu að beita þetta vel. Hann beitaði þetta alveg sko.
Flying, hvað er Flying komið? Faceless er þetta í gamla góða farmböldi. Já, hann er að fara í Blade Mill, það er bara, þú veist, hann er eiga tildulega erfið að leika, hann þarf að fara í Blade Mill, geta fæta og svo fer hann kannski bara í armlet eða eitthvað annað, sko. Ég held að hann get ekki farið í rati, það er búmið ratið timing sitt. Já, ég saman alltaf sem að farið það núna. Eftir því núna, sko. Og byrju, er Ancient-kampið þarna? Já, heyrðu, velkomin í nýjasta Dota. Já, djúðlega það þægilegt fyrir, einmitt, Karja Eins og Gyro og Medusa og eitthvað. Þetta er mjög gott fyrir Gyro, sko. Brummir eiga svo góða leik, sko. En hann má ekki glemma því, ef enginn betur kemst í leit, að hann getur bara krónað hann. Er hann með... Já, við glemdum að tjekka því. Tjekka facetti hann, hvaða facett hann er með? Já, hann fór í venjulega. Hann er með venjulega, já. Það líka, hefði ekki mega sens að fara í hitt, af því að þú vilt bara pikka Gyro út, drepa hann. Svo líka það sem góðir hann krónuspil að gera, þú veist, þeir fara eiginlega alltaf refresher í mid og late. Þetta er svo gott að vera með tvöfald. Já. Þetta var ekki tippast því þá veit ég ekki hvað, sko. Bara lefa að heyri í últíðinu og bara ég var enn. Leiðir eftir sangi. Já, ég held að Arena þurfa að taka þetta í mid eða late. Þeir eru með þannig leið ekki, sko. Það vantar svolítið upp á damageið í stærlið. Þeir eru ekki með alveg rétti spellana til að keppa á móti Tiny og Gyro og Sand-King, sko. Það er alveg... Væri rætt. Svo er líka, ég hugsa, sko, ok, góið er mögulega ekki Wraith King. Þeir eru bara að spila upp á Mati, að hann sendi tilbaka, sko. Af því að hvað er góður, þú veist, Chrono vil fara inn á second go. Þeir finna einhverjum. Það er mæting, hann á Chrono og er búið með últist. Defensive Chrono. Þeir eru að lemja hundina. Hrannar er að... Bergur deyr bara. Brummi tippir út. Þeir ná Brumma, vá! Og það er tipp! Og hundir, Hrannar er ekki að grínast, það var tactical tips. Þetta var góð mæting. Þetta var fæti sem Arena þurfti, sko. Já, þetta var geggjað. Og líka bara ná Brumma, það er mjög stórt. En svo er Dota-seríu svo andlegt oft, sko. Þú getur unni kannski fyrsta leikinn, svo taparu hinum og svo fara allt inn í hitliði bara eitthvað momentum shift á þig og bara eitthvað ok, við ætlum bara að vinna næsta, þú veist. Þetta er svo mikið bara hvernig þú... Já, Dota is a game of inches, sko. Það er mikilvægt hvernig þú nálgast þessa leiki. Já, mentality þarf að vera gott. Mentality þarf að vera gott. En eins og við nefndi áðan að klukkan er frekar margt þegar það er að spila hún leik. Þannig að fólk gæti verið svolítið... Í rauninni er þetta bara hvaða lið er með betra nætuváttalið. Hver eru búin að æfa sig meira nætuváttalið, sko. Og ég held að Mati sé svona unhinged nætuváttarplayer. Ég held að þetta hvíli alltaf að herða mann, sko. Hann er að fara að rósta þennan leik, sko. Þú er svona Mati fan? Ég er alveg Mati fan, sko. Mér finnst hann vera komið með skemmtileg pikk og með nýja vinkla inn á fjarkan sem að var mest dominatera einu manni, sko, sem að hefur gert auðvitað mjög marga góða hluti og sló kúka marga leiki, sko. Við spilum með honum, ekki? Já, hann var hann var að coacha okkur allavega í hann síðustu deild. Já, litlu deildinni, en svo mann ég það ekki. Ég held að ég hef setið út í hinu kraftverðinni. Já, ég held að ég spilaði með honum í... Já. Nice. Slöng er bara... Þetta var slöng moment. Já, hann er með góð últ. Já. Nei, ég spilaði með Matti, ég held að það verið kraftverðinni 2. Já. Og hann er mjög góður fjarki. Þú veist, kann svona alls konar skrýtna hlutir og skrýtna hetjur sem fjarka. Það er líka bara rokslega skemmtilegur og klár, sko. Já, algjör snilda player og góð insights, en eins og margir voru að segja að sumir playerar eru svolítið svona 50-50 típur. Þeir geta rústa leikjum eða þeir... Slöng! Næra bjargunum, spilur hvort það næra að lappa út. Nei, hann er ekki að lappa þetta. Rétt svo að ná Brumma, Þú veist ekki að fara að lappa þetta eða svona, sko.
Butler, hluptu. Glims. Rannar. Mati! Mati! Og þeir vilja Tiny. Oh my god, þeir eru alveg. Já! Sætta sig við Lich í staðinn. Þeir taka Lich bara. Já. Snack for the road, sko. Víbrun Helgi Leifur, veistu, hann að tætt í blinki, bráðum. Þetta voru bara 2 kills, sant? Já, en þú veist, þeir voru, ég veit ekki, þeir voru að taka fætandi turn og þeir mæta, þú veist, þetta er búið að vera svona svipað fætar alltaf, þú veist, menn að góa undir einhvern turn, reyna að taka pick-off kannski og menn eru bara alltaf að geima tippið á þessu leveli og eru tilbúinir að bíða og communicationi er mjög fínt líka. Hvað er fyrsta item hjá Disruptum að sjá? Það er ekki bara Frosthav eða Manabúr. Þetta er mikilvægsta sem við þurfum að gera núna í leiknum, að skoða hvaða item Mati er. Þetta er en Shard á Jakiro er mjög gott eða ekki? Jú, hann fær að nota báða liquid spellarna sína. Já. Ég held að og það er líka mjög gott early út að Shardin, það var breytt Shardin að fara að getur keypt hann úr 20 mínútum í 15 mínútur. Sangi kom með pípu early, það er mjög fín. Já, hann er búinn að sitja topp líka. Hann er bara búinn að sitja fram að. Já, búinn að mæti í einhverja fæta en síðan bara búinn að sitja topp. Ég held að Blinkdagger, Axe, Aetherlens á Disruptor sé bara mest í þessum leik. Við erum bara unhinged að senda það tilbaka. Brummi er að fara dætt í Axe. Brummi er svo fór. Það er svo farið á 16. mínútur komið crit á Axe. Hvis leiðan hún fær Axe þá er hann eftir að snowballa enn meira, sko. Bara það sem þessu hitja gerir, þú veist, þú fær líka crit undir Axe í mjög fínum leikjum en þá bara er timingið þitt ennþá betra. Já, það hjálpar að farma. Farma-grittið, sko. Já, baby-grittið. Svo bara, þú veist, ferði í BKB, Sadanik, klána grittið þitt kannski inn í... Hérna er örugglega fínt fyrir hann að fara bara í hann Butterfly, kannski. Já, eða Pike, komast í burtu frá það maður. Já, ég held að hann klári krittið og síðan einmitt fyrir hann bara í... Já, starterkitti er náttúrulega BKB kritt og Satanikati. Já. Já, Mati er með 366 gull og er að fara í support consumables. Þetta er mjög mikilvægt. Þetta gæti unnið leikið fyrir það. Bæði liðin eru smókt og eru bottom. Já. Og núna, það er eitthvað Dota sinnum að ég sé fyrir mig eitthvað. Þeir eiga Chrono. Það er eitthvað að koma, sko. Smókin. Herðu, geggjað var. Hann breykaður. Finna Yngva. Ekki breyngjan! Þið náðu besta niður. Þvílíkt burst. Og flott Jakiro úr. Geggjað Jakiro úr. Og Bergur hann að reyna að lemja í miðju Disruptor ulti. En hann nær ekki, hann var Hrannar að gera eitthvað. Hvar er Hrannar? Hann er þarna kominn í miðjum fæt. Ó nei. Bergur, hann er dauður. Hann er að gera ógeðslega mikið damage. Já. Hrannar líka. Það var það sem ég hélt. Senda tilbaka Mati! Já! Sigur! Nei! Nei! Þetta var nálægt í. Líka Brummi náði að standa hann á lemja bara. Já. Þetta var gott ward placement. Allt eftir það fór þetta rakleitt í klósetti. Já, bara að ná að finna hérna Yngva og besta niður. Bergur hefði átt að fara inn fyrst. Að vera á undan og leiða. Chunking pípan, hann lappar þetta bara af sér damage og síðan kemur bara Brummi inn með langt damage á undan öllum í leiknum. Hann er eiginlega bara svona halvum carry á undan, sko. Það er með sóðalegt timing núna, sko. Og meðan Ingimundur er, jú, hann er með mjölni, en þú veist, hann er langt eftir, sko. Það er svo mikinn farm til að matcha þetta og... Þeir þurfa eiginlega bara, þú veist, bara komast í mid to late, sko. Að spila með þeim, þeir eru ekki búin að taka turna samt á TTR, það mikið, náttúrulega að reyna. Þeir eru búin að taka botun og top, en ekki mid. Ok. Pollurinn í yfirnu. Hvernig finnur Pollur þennan vart? Þetta er styrla, sko. Þetta er bara support knowledge over time.
Hann hefur eitthvað skynjað, hann sást í innvisinu og þá bara fyrir hann að varða. Glimmer og Lich og... Já, supportanir hjá TDR eru þeir eru meira ríkari, já, þeir eru ríkari náttúrulega núna, meira konvensjónal líka í hvernig þeir eru builda itemi sín. Já, alltaf ekki. Já. Ég er að hallast á að þetta sé meira overcooking að reyna draft heldur en í hinum leikinum. En hvað veit ég, Mati kannski bara með þetta. Sko. Þeir ákveða að smóka án þess að vera með... Ef að Mati fer í first item blinkdagger þá er Emma believer. Spottaslang. Já, geggjaður hjá Leprechaun. Og hann ok, finna pick, en þú veist, þetta 5-mann. Já, 5-mann takkaði gangi. Já, það er mjög fínt fyrir TDR að... Hann að detti shard með Glimmer og Lich, þetta er alveg mjög fínt timing að 20, sko. Og ég sjá, er Disruptor að fara í blinkdagger eða að fara í Glimmer? Nei! Ok, nú var ég ekki believer. Blinkdagger er það sem við þurfum, sko. Nei, ég er ósaman, sko. Þetta er rétt hjá hann. Þetta er rétt hjá hann, ég er á að kúka þetta sjálfur. En tvöfaldur, mér finnst samt, sko, mér finnst ógeðslega mikið munur á góðum Disruptor og slæmum, einhvern veginn, þeir virðast alltaf finna rétt á mómentum sem senda eitthvað tilbaka. Þú veist, einhvern veginn í þessum fæti sem þú þarft. Af því annars er ég ekkert það mikið fan af þessari hitju, sko. Disruptor? Já, ég hef verið laumulega Disruptor hater, sko. En mér finnst það bara stundum ekki alltaf gangur. En kannski er það bara, þú veist, þetta er svona að gera timings-based hvernig þú spila teamfightana, kannski. Hvernig þú notar ultín og hvernig þú notar hana búrið og hvernig þú sendir það tilbaka og allt það. Núna er smá downtime. Já, mér finnst alveg svo TDR eru með yfirhöndina og geta tekið betri teamfights. Þetta er scary item builder sanging, sko. Hann er að detta í double auras með blink. Það er engin leið fyrir Arena að fara í gegnum þetta tank. Timing, veist mér, sko. Nei, það er allan þeir hoppa á hannar, kostar hann inn í liðið og þeir ná að busta hann niður. Jakiro nær ekki að bjarga Já, Mati! Og finna hundinn. En hann er orðin frekar tanki í Ég myndi veit, hann er bara að bakka, sko. Já, ok. Hann er bara, ég er fann að farma. Ok. Já, Tiny er bara komin inn, ég tók eins og ekki eftir. Já, hann kom í baklínum. Já, þeir eru að fara á berg næst. Það er engin leið fyrir Yngvi myndi að fara upp tótu við Brumma, sko. Yngvi mæti núna, það er eiginlega svolítið seint á enda Chrono. Það bæbak hjá Jakiro, hann notar loksins Chrono. Jakiro er komin, slang. En hann endar úr því að deyja samt. Nei, það virkar ekki svona, basta bara. Ok, þetta var frekar gott fyrir Arena. Yngvi myndi gerði vel þarna, sko, hann kom bara en blæst fyrir liðið sitt, sko. Ég bara var að horfa á teamfætti og síðan allt í hann mæti Tiny hann að bak við allt liðið undir tower og maður bara svona, ok. En það sem að vann þeim teamfættin var það að Matti sendi tilbaka á hárréttum tíma. Já. Og það einhvern veginn bara sónist gerði það að allt liðið bara eitthvað, já, ok, við getum þetta. Heldur hann sé að telja sekundunar? Hann er að telja sekundunar og hann er að karja liðið sitt bara núna. Þetta er allt á hans herðum, sko, þessu leikur. Hvað er flying? Ég er að fara í, hann er að pikka upp rati. Þetta getur alveg verið fínt, sko. Þetta er alveg svona aðeins leit rati, en þeir eru ekkert kannilega á tíma, sko. Já, en kannski fann að tempóið var að auka, þú veist, að hann hefur tíma. Já. Að þeir eru ekki eins svona weak. Nei, en þú veist, ef þú vilt fara í pípu og hann, hvað sem hitt heitir á hann Sangking, þá viltu vera að pressa og taka góða tímfætta með Auras. En það er ekki alveg að ganga jafn vel og þeir ætluðust til núna. Þetta var ekki það góðu tímfætt fyrir það á TDR. Eins og maður hefði aldrei. Þeir drápu GP og svo hefði maður haldið bara að þeir geta einhvern veginn haldið áfram að taka góðan fætt. En veistu hvað, hann er bara detti BKB með Sangi Essa. Já, hann er núna að haldast
í netverði við Gyro sko. Hann fekk mikið úr þessum síðast tíma. Þeir eru bara að fara að gera sama hluti núna á Twitter. Og hoppar Jakiro og Hrannar, þeir eru í kvantri. Þetta var gott góð. Hann er að reyna að hlaupa út. Ég held að hann sé lappar inn í slangkostið, Mati döður líka. Ok, þeir fundu hann á 3 hitjur. Oh my, þetta var geggjað. Þetta var... En líka line-upið þegar þeir eru bara svona 2-3 hitjur á arena er alveg svolítið pappír á móti. Já, arena þurfa að spila... Þeir þurfa að klömpa upp saman og nota speluna og leigja það vel sko. Einmitt. Hvað er Brummi komið með núna? Er hann komið með BKB líka? Já, ok, hann er stór. 25, hann er dettur örugglega í Satanica á 28. mínútu, hann er alveg... En ef við sjáum Feist, það er Voidin. Voidin komið með BKB næstu. Hann er að fara að detta í BKB-in og fór í stansun í Asha. Já, það bara getur hann fæta meira og er sterkari, hann þarf að mótið Tiny og Sanki. Já. Þannig að springur hann bara. En já, þú sást að það gerðist vel í þessum síðasta fight þegar Ingimundur drap Brumma. Það var búið að nota alla spellana í fightnum, hann kom alveg inn í lokin og tekið bara svona 1v1. Hann þarf svolítið það. Já, hann mætti aðeins þarna í fightin. Já. Hann vill ekkert vera góðaður, það var það sem að hann ekki vel hefði síðan sko. Ég held líka það sem að leita að veist, gott Chrono með Jakiro ult og síðan stenna eftir á, en það er svolítið erfitt núna fyrst Ringmaster ég glimti að það væri gott líka, þú veist, hann hendur bara... Það er svolítið erfitt út af Ringmaster og Gyro líka komið með BKB. Segðu mér að Slunk sé að fara í blink aftur. Er hann ekki komið með hann bara? Oh my. Matti, gerðu þessu Slunk, hvað er í blinktaka fyrst? Bara... Sló kúka þetta. Hann er komið í BKB. Hann bara kaupir alltaf blinktakar. Sama hitjan, sama bild og hann er örugglega að skemmta sér konungslega sko. Já, ég held að. Á hitjuna sem hann vill. Svo er náttúrulega með menn sem elskar bara hitjuna sína og veita hvaða bild virkar og þarf ekkert að breyta formúlunni ef hann er góð sko. Já, mér sýnist að bæði liðin er svolítið bara að farma. Þetta er svolítið að þetta er í svipa tempo eins og var í hinnuleikjunum. Kemur smá lull í midgame núna, allir að farma og býða þess fá items. Já, reyna að fá næstu items. Fá næstu items, taka góðan fight síðan eftir það. Eða rós, já. Ok, þið smóka. Helgi ætlar að leita. Hann er ekki langt frá þessu Satanica. Spurning hvort þið fyrir að Matti er að fara að tanka. Hann vissi! Hann var að tanka þetta! Þetta er high value tank á gangi sko. Þetta er svo sem fínt sko, það núna veit að reyna hvar þeir eru og hvað er mögulega að fara að gera næst, þú veist. Já. Bergur er að fara að lenda í öllu hliðinu. Þetta er smá hættulegt, en Brummi er... Það lendi hjólinu, Yngvi er loksins kominn, spurning hvað hann ákveður að króna það. Brummi er hérna í hægrandinu og er að lemja alla. Kemur í vandræðum, nei. Bergur er low, hann er eiginlega að deyja. Yngvi ákveður að... Slunk er að bjarga! Já. Hann ákveður að nota króna á hundinn. Það er enginn að deyja, það eru allir súpertanki. Helgi fer inn en það deyr. Hundur! En hann er að setja upp follow fyrir aðra og þeir ná að klína upp. Þetta er ekki varðundu, þetta er attack dog! Wow. Og þeir eru að fara að finna Matti aftur. Matti, bakkaðu. Sko, Slunk bjargaði og eyðilaði allan BKB, góð tæmi hjá Ingimundi. Og svo eru þið bara ekki með damage eftir það. Og já, þeir voru rosalega splittaði líka. Já. Það sem þið hefur átt að gera er bara að fara á Brumma. Þú ert með Wraith King og Yngva sem geta lamið, þú ert með Bass og Crit. Og líka Slunk var svolítið langt frá, þannig að þeir hefði kannski getað krónu og drepið hann áður en hann er bjargaður. Og síðan var hann var eiginlega bara einn hann uppi að reyna að berjast á móti Brumma. Já, hann var bara að reyna að gera eitthvað rými af því að hann sá Wraith King var með ultíinn poppaðan og hann þurfti að go inn og eitthvað. Já, og hann er komið Satanica á Gyro.
Já, þetta var bara timingi, þetta var bara fætinn til þess að gefa hann timingi sem hann er með, að núna er ekki hægt að taka hann, núna er ekki hægt að poppa hann, sko. Nei. Núna bara... Eina sem dettur í hug ef Voidin fær nógu mikinn farm, að hann getur bara krónað og... Ef þetta fyrir late, þá er Chrono getur 1v5 þannig, sko. Já, ef þetta fyrir í svona frekar late game, þá á að rýna alveg ágætan séns í... En þeir eiga bara miklu öðuldra gói í þessum mid to late fætu núna á TTR. Þeir eru með Sanking sem er með Oras, blinkar á réttum tíma og Tiny er að bursta. Já, 4 hits með blink, TTR. Það er eitthvað blinkblæti, þetta er kannski bara að fara að kalla þessi Team Blink eða eitthvað hérna frá, sko. Ég meina, þetta er bara góðar hitsu sem nýta sér blink, sko. Já, hárrétt. Tiny og Sanking það er bara blink í item-bildinu þeirra. Og það má ekki gleyma því að, þú veist, Slunk er ekkert eitthvað að leika sér að kaupa blink, hann er bara að kaupa blink og nota til þess að taka góið og eyðileggja og alveg eyðileggja gameplanið sem að... God. Þeir nota 2 ult á Lich-in. Já. Síðan kemur Slunk og bjargar hann hvort sem þetta var... Já. Disrupt á fjarki. Mögulega overcooking TTR eru bara að pressa. Ég held að þið bara push út lanes og reyna að bara taka high groundi núna. Ég held að núna sé, veist, Arena eru að fara að verða sterkir, skilur, hann að bara nýta tækifæri núna. Fyrir TTR að pusha, sko. Hann ætlar í... Hvað er hann að fara í næst? Hann er að fara í nullifær. Já, nullifær, hann er góð. Nulli til þess að taka Oras af þeim eða hvað er... Já, til þess að setja Nullifier á gæjan sem var lemjað þannig að sé ekki að hægt að... Já, það er dispellable. Ok, þetta er smart. Þetta er smart eitthvað, sko. Það er rauninni must, sko. Hann verður, annars er hann ekki að gera neitt annars þessu fættur, sko. Nei, ég vissi ekki að Escape Act væri dispellable, sko. En líka það sem gerir þetta svo sniðugt til Slung, hann er að fela sig eitthvað út í raskati. Hinn gæðin er góðar þegar þú getur ekki góðan að Slung. Síðan blinkar hann inn og er að Escape Acta. Þannig það er alltaf að fara að virka þetta save. Pollur! Þannig sjáum við líka hjá Lich svona eftir þetta shardin. Já, það virkar á einn gæja en það virkar ekki eitthvað svona þú veist. Þú getur ekki verið að solo killa carry á 17. mínútu, þú varst að fá sjardi og ulti að það er bara endalaust bánsast. Já, við sáum hann að leiða á bánsar á en hann spæjar að þá missir það líf. Já, það var pointið með þeim. Þetta var alveg mjög svona eðlilegt nerf held ég, sko. Hann var aðeins svo mikið pikkar og aðeins sterkur. Er hérna Sanking komið mistchansið á Hurricane eða er það 25 talentið? Ég manna ekki. Ég veit ekki, ég spila hann ekki nóg mikið. Og það er svo sterkt að móti Arena. Þá er það eiginlega bara Death Prophet sem gerir eitthvað damage. En síðan eftir með Sanking sem er með pipe líka. Nákvæmlega. Þannig að þetta er alveg rétt item build sem þannig sé bæði liðinir að fara í. Þeir eru alveg búin að greina hvað þeir þurfa að fara í, sko. Já. Ég held bara að TTR sé aðeins svo mikið undan í svona leik, sko. Já. Það þarf ansi mikið að gerast þessum fætum til þess að leikur sér turnable, sko. Eitthvað reyna að hafa Þeir eru yfirleitt ekki playerin sem er að gefa ómikið færi á sér með mistök, finnst mér, sko. Þeir eru samt núna búin að taka... Já, hann á Aegis, hvað er ég að bylla maður? BGB og Aegis. Lakar á bara og hann er með Satanic fyrir eitthvað. Já. Hann er í 0 hættu, sko. Poppar BGB á að svo bara komin í 100% HP. Satanic til þess að heala sig bara slagur. Það er alltaf til... Þeir eru bara að gera þetta hárrétt. Já, sjáðu TTR, þau bara langt aftur. Nákvæmlega, svo fyrst Sanking inn og inn. Þetta er bara masterful Dota í gangi núna, sko. Hrannar, þeir eru mjög rólegir og gera réttu hlutur. Það er líka Yngvi hoppar inn og krónar en hittir ekki Brumma. Og Brummi poppar Satanic, hann á ennþá Aegis. Brummi! Það er allir að bæbacka hjá Arena, Hrannar deyr aftur eftir bæbacka. Rampage! Oh my god. Hann er bara einu númer og stór í þessum leikan Brummi, sko. Já, hann komst að stað bara mjög rætt, sko. Hann fekk alveg frífarm í þessum leik, sko.
Sjá þennan sixpence her. Hvílíkt og annað eins. Ég elska Fyrir að tippa hennar mann. Já. Það einhver að reyna að bæbakka og reyna að bjarga þessu leik, en ég held að þetta sé done and dusted, sko. Já, ég held að það sé fyrir eitthvað búið, sko. Já. Þetta er búið. Og Slunk loksins kemur með tippið tilbaka á Ingimund. Geggju séri, ég get ekki verið meira samanlást. Brummi 2016 mót, ég er samanlást. Wow. Ég er smá skjálfandi eftir leik nr. 2 en þá býja með titils. Þessi er bara meira svona eins og, bara svona, hann var one-sided en leikur nr. 2 var bara hrikalegur, sko. Já, ég held að maður á eftir að hugsa leik 2 í langan tíma. Já, en Brummi fekk mikið free farm, offlaneið eiginlega bara eftir þetta first blood var og þegar þið mistu HP þá hafðu þið ekki timing til þess að gera neitt. Ég vil skrifa þetta á draftið. Þetta var draftið. Að draftið var ekki nógu gott eins og í leik 1 og 2. Nei. Mér fannst alveg svo að vantaði smá damage og synergy ekki það besta. Í rauninni leið og pípa var komin að þá var helmingurinn af damageinu hjá Arena svolítið farið. Já. Og þeir fóru í early pípu og sann, sko. Já. MVP? MVP, ég held að það sé ekki hann hægt en Brummi í þessum leik, en í seríuna þá held ég án jokes bara Slunk, sko. Hann fekk sína hetju, fekk blinkdagari sinn, beið í skugganum, var að bjarga, en það getur líka verið að Brummi sé bara, þeir tveir í rauninni, í mínum huga. Já, erfitt að toppa það. Það er erfitt að toppa það. En já, því miður þá þetta rafíþróttafélag Arena úr þessari deild. Já, það er leitt að sjá á þeim. Þeir spiluðu bara mjög vel. Þessi leikum með 2 spiluðu og þeir líka bara... Við komumst alveg langt. Við vorum að pressa á í fyrstu 2 leikinu bara vel, sko. Þetta er alveg sterkt lið. Já. Ég held, fyrir næstu deild þá bara vinna í draftinu. En já, eins og ég segi, bara spiluðu mjög vel og spiluðu saman. Já. Og já, því miður. Það er bara til hamingju með TTR, með sigurinn. Þetta er svona stundum. Og þeir fara áfram og keppa við Venus Spotifjúl upp á að komast í það er lower bracket finals og síðan eftir það er finals, þannig að þetta eru mjög skemmtilegar í vændum og held ég bara verið skemmtilega serjur næstu leikjum, sko. Verður keppt upp á 3. sæti, hvernig virkar það? Já, svo sem tapar, það verður að segja að það sem tapar lower bracket finals, hann mætir Þeir fyrir í 3. sæti, já. Já. Okay. Það er hefðbundið, held ég, sko. Ok. Já. Já, við séum hann að Venus, já, þeir fara niður í lower bracket. Okay. Já. Ok, og síðan... Þegar hérna rafíþróttafélag Arena eru hann að taka smá lower bracket já, þeir hefðu getað haldið áfram, en það er TTR í rauninni sem að keyra sig í gang. Það var mjög close. Já. Besta maður. Mjög close. Já, þá er næst bara Venus á móti TTR. Já. Það er næsta sería og síðan eftir það eru finals. Var komið tímasetning á það líka? Næsta laugardag. Já. Í Arena. Allir mæta. Allir mæta. Svakaleg sería. Já, það verður live líka, eða ekki? Jú. Eins og alltaf. Alright, þá vil ég bara þakka fyrir mig og líka Steina, já, takk fyrir að joina mig og þetta var bara frábær sería, já, bara. Þakka áhörundum og náttúrulega production tíminu sem er hana inni hvert sunnudag. Þakka fyrir mig og til að mikið DDR og við sjáum seinna. Wait, is he switching lanes?
Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Karma may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tiltproof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.